pulu. ʻAlu hake ai ʻa ʻApifoʻou ki he tafaʻaki fakatonga ko ia ʻa e malaʻe, ʻi he tafaʻaki fakatokelau ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu fakatoloa ki he tafaʻaki fakatonga. Hū atu e timi ko ia ʻa Toloa ki loto, taki atu ia ʻe he kapiteni, Sione Maʻu. ʻI he konga fakaʻosi e fainolo ko ia ʻa e Grade 1. Talu hake ai ʻa Toloa pea mo ʻApifoʻou, mālōlō mai ko e konga ʻuluaki, 1-2 ʻa ʻApifoʻou ki he 0 ʻa Toloa. Taimi tatau pē kuo fakatokangaʻi atu ʻa e ʻApiako Māʻolunga ko Tonga. Nau nofoʻi mai ʻa e tuliki malaʻe fakahahake, fakatokelau hahake, tafaʻaki ko eni ko ia ki he falekoloa ʻi Poko. Ko e hili foki eni ʻoku fetaulaki ai ʻa Toloa mo Tonga Hai ʻi he fainolo ʻa e Grade 2. Ka ke tolopu atu ʻa e fesi ko ia ʻa Toloa. Hapoʻi mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou, leleʻi mai. ʻA e ifi e fakamaau. Ngalingali ne teʻeki ke ifi e fakamaau ia ke kick off. ʻOia, ne teʻeki ke ifi e fakamaau ia, ka fuʻu vēkeveke pē fānau ke fai mo kamata e vaʻinga. 1-2 ʻa ʻApifoʻou ki he 0 ʻa Toloa, fainolo ko ia ʻa e Grade 1. Tolopu atu e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Vailea. Hapoʻi mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou, takai mai. Saiti atu, hū atu pē mo maʻu ia ʻe he matatolu ko ia ʻa Toloa, Saele Hatuki Fukilalo. Nau laki mai tafaʻaki fakahihifo, haʻu mei ai ki he sekeni, ʻalu mei ai ki he senitā. Takai mai senitā ko ia ʻa ʻApifoʻou, ne nounou mai ki heʻene kapakau, afe atu e kapakau ki loto. Taliʻi ia ʻe he fesi ko ia ʻa Toloa, tō ki lalo. Toʻo mai ʻe he hafe ʻo ʻalu atu pē ki heʻene kapiteni kia Uasi, Feleti Uasi. Taliʻi ia, tō ki lalo, laku atu, nau toe haʻu pē he palaini. ʻAtuekaho. Sēnili ʻAtuekaho. Taliʻi ia, tō ki lalo, laki, tukuʻi atu e pulu he taimi ni ki he fesi ʻo nau laku atu pē, haʻu mei ai ki he huka, mei ai ki he hua. Kei ʻi he loto 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou e vaʻinga, ʻalu atu mei ai ki he fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ne ʻakahi mai ia ki mui, tali atu mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Vailea. Haniteli Vailea, takai mai ʻa Vailea. Tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe 10 ko ia ʻa Toloa pē. Nau laku atu pē he taimi ni ki he matatolu, Saele Ha. Haʻu mei ai ki heʻenau sekeni. Kātaki, senitā ko ia ʻa Toloa. Kei fāinga holo pē vaʻinga he loto 10 ko ia ʻa Toloa, kiʻi taha atu e tafaʻaki fakahahake. Toʻo mai ʻe he hafe ko ia ʻa Toloa ʻe Pita. Tami pē ka ne toe hūʻi atu. Ka kuo mole e pulu he taimi ni kia ʻApifoʻou. Toʻo mai ʻe he sekeni ko ia ʻa ʻApifoʻou, taliʻi ʻo tō ki lalo. Nau laki ai pē ai. Kae ʻasi e pulu ia ʻe he taha kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa. Mole e pulu ki Toloa he taimi ni. Laku mai ai pē, Saele Ha, leleʻi atu ʻe Saia. Fiu pukepuke. Matatolu fika tolu ko ia ʻa Toloa. Taliʻi ia, tō ki lalo, tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa ʻApifoʻou. Tauteaʻi e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Puke e pulu he laki. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe he fika fitu ko ia ʻa Toloa, mo e kapiteni Sione Maʻu. Leleʻi atu, ʻikai ke mita 10 ʻa ʻApifoʻou. Toe taha atu e fakamaau ha mita 10. ʻE Sione Maʻu, fika fitu ko ia ʻa Toloa. Ke nau tepi pē, tepiʻi pē Sione Maʻu, leleʻi mai. Hū atu Sione Maʻu he taimi ni, kei lele pē Sione Maʻu, kei lele pē. Puke ia ʻo haʻaki ki lalo, toe mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toʻo mai pē ia ʻe he fika ʻuluaki ko ia ʻa Toloa, ʻIsileli Halaʻufia. Ofi ʻaupito Toloa, toe toʻo mai pē ia ʻe he taha e kau fōueti ʻo ofi atu. Kae tauteaʻi e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Ko e offside. Mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Matatolu ena Toloa, ʻIsileli Halaʻufia. Tepiʻi pē Halaʻufia. Takai fakapapai mai, taliʻi ia, puke ʻi ʻolunga e timi ʻApifoʻou. Holo hifo ʻo laki. Toe toʻo mai pē ia ʻe he fika ono, Soane Toʻia. Taliʻi ia, tō ki lalo. Veʻe kolo fakahahake eni. Mole kia ʻApifoʻou. Tukuʻi atu ki he fesi, ʻakahi mai he fesi ki mui. Teka mai pulu he taimi ni. Teka mai ki he loto 10. Tuli atu ki ai e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toʻo pē he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, feinga mai ki muʻa he sekeni. Tuku hifo ki lalo he laini mita 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Nau laku fakatovave mai he tafaʻaki fālai. Haʻu mei ai ki he leʻo kolo, haʻu mei ai kia Sione Maʻu, Sione Maʻu. Foki atu Sione Maʻu ki loto ka kuo taliʻi ia, homo e pulu ki muʻa. ʻAsi mai he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Fesi eni, takai hake. Jason Taumālolo. Taliʻi ia, tō ki lalo. Loto 22 eni ʻa ʻApifoʻou ki ai e vaʻinga. Tukuʻi atu he taimi ni ki he hafe ʻo ne ʻakahi māʻolunga. Kae ifi e fakamaau, te nau foki mai ki he knock on ko eni ʻa Toloa. Mālie ʻaupito pē hono taliʻi ko ē he tamaiki ko ē pē mei he Lalo Kāsia. Kau lele pulu fefeka ko ia ʻa Toloa. Kuo taliʻi fakataha pē pea mo hono taʻaki e pulu. Hoko ai e knock on. Mita 5 ki he laini tataʻo. Lako atu he taimi ni ʻa Toloa, leʻo kolo eni, Vailea, hū atu, lalo kolo pē eni. Mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Foʻou, toe toʻo mai ia he hafe, Pita, hū atu Pita. Taliʻi ia, tekelele mai ki mui. ʻE kei maʻu pē Toloa ia e pulu. Kae kehe, lako mai he taimi ni ki he fesi, fesi ena Toloa, takai mai, toe toko ua ki tuʻa kae ne puke pē pulu toe ʻalu atu. Tavaki fakahake eni ko ia Malaʻe. Toe toʻo mai ʻe Pita, huʻi mai, puke pē ia ʻi ʻolunga ʻe he timi ko ia ʻa Foʻou. Tekelele atu Toloa, holo atu, kei nounou pē. Pehē fakamaau te nau foki mai ʻo sikalamu. Mālie ʻaupito pē lakulaku ʻa e timi ko ia ʻa Toloa. Te nau toe sikalamu mita 5. Pulu pē ʻa Toloa. Ki he hafe vaʻingamālie ko ia ko Feleti, kātaki, Feleti ʻInoke. Ko Viliami Pita ia hafe ʻa Foʻou. Kae kehe, ʻInoke. Fakahoko ai e lī pulu, ʻo pehē fakamaau, ʻoku ʻikai ke fiemālie ki he sikalamu. Pea te nau toe faʻu Foʻou, ka ʻoku fetongi mai ki tuʻa e taha kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa. Fetongi mai ki he kau fika 11. ʻO Taniela Takai. Sikalamu mita 5 ʻa Toloa. Lī atu e pulu. Toʻo mai ia he fika 8, takai atu pē he palaini, mono mai ki ha ʻInoke. Ka ʻoku tuku hifo ki lalo timi ko ia ʻa Foʻou. Vetuliki Fuka eni toe piki atu ai pē timi ko ia ʻa Toloa mei ai. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Toe ʻohofi atu ia ʻe he hua fika 5. Ka ʻoku toe lele mai pē ki mui. ʻAsi mai pulu ʻi mui he ʻuluaki he taimi ni, toe toʻo atu he taha kau vaʻinga Toloa, toe ʻohofi atu. Kei malu pē tifeni ko ia ʻa Foʻou. Kei puli ai e pulu he taimi ni, laka mai he taimi ni, ka ke maʻu lelei ia he taha kau vaʻinga Toloa, ka mole he taimi ni, toʻo mai ia he fesi ko ia ʻa Foʻou. Mole pulu kia Foʻou he taimi ni. Ifi e fakamaau. E fakamaau te nau foki mai ki he knock on, vave ʻaupito pē tifeni ko ia ʻa Foʻou. Tuʻu ko ia he kai, 12 ʻa Foʻou, ki he 0 ʻa Toloa. Fiemaʻu ʻe Toloa foʻi tataʻo ʻe ua ka hū. Kae kehe, sikalamu, mita 5. Pulu pē ʻa Foʻou. Lī atu e pulu he hafe ko ia ʻa Foʻou, Viliami Pita. Taʻofi mai eni fika 8, toʻo atu, nau ʻalu atu pē nautolu ia he palaini. Toʻo mai ia ʻe he leʻo kolo ni, ʻakahi mai ki mui. Teka atu e pulu, ka ʻoku tuli atu ki ai e kapakau ke ne maʻu lelei, ka ʻoku toʻo mai ia he kapakau ko ia ʻa Toloa. Vave ʻalu atu ki ai e tifeni ko ia ʻa Foʻou, nau tuku hifo ki lalo. Tapaʻi laini fakahake eni. Haʻu e pulu he taimi ni ki he kapiteni ʻo taliʻi ʻo tō ki lalo. Toe makape pē kapiteni ʻo toe ʻalu atu. Toe taliʻi pē ia toe tō ki lalo. Ka nau ʻuluaki mai pulu, haʻu mei ai ki he fesi ko ia ʻa Toloa, haʻu mei ai ki he sekeni. Mei ai ki he kapakau fika 14 ko ia ʻa Toloa. Afe atu ki loto e 14 ko ia ʻa Toloa, taliʻi ʻalu e pulu ki muʻa, knock on. Toʻo mai ia he hua ko ia ʻa Foʻou. Hua ko ia ʻa Foʻou, ka ʻoku ifi e fakamaau. Ke nau foki mai ki he knock on ko ia kapakau ki 14 Toloa. Sosiua Toki. Sikalamu eni ʻi he 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Talu e kamata e konga hono ua e vaʻinga mo e lahilahi nofo pē ʻa e vaʻinga ia ʻi he faʻahi ko eni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Liam Pita, Lia Tepulu, taʻofi mai ʻe he fika valu Takae Tepita toʻo tuku atu ki heʻene fesi, ʻo kahi mai he fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou ki mui. Tō e pulu mafua hake kae maʻu lelei ia he kapakau 14 ko ia ʻa Toloa. ʻAtu ange pē ʻe he fakamaau ke ʻalu e vaʻinga. Tali ia tō ki lalo loto 10 ko ia, ko e tapaʻi laine fakahahake. Faʻahi pē ko ia ʻa ʻApifoʻou, laku mai Toloa he taimi ni. Toʻo mai ai Sione Maʻu, hū atu Sione Maʻu, ka kuo malu ki tono ʻofi ia ʻe he tifeni, tuku hifo ki lalo. Hafi eni ʻInoke, laku atu ʻInoke taimi ni. ʻI he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu mate vaʻinga he 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou, laku mai. Sione Maʻu, Sione Maʻu. Kei lele pē ʻa Sione Maʻu. Tuku hifo ki lalo he tifeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Vahaʻa eni 10 mo e 22 ʻa ʻApifoʻou pē, laku atu taimi ni. Fika 4 ʻa Toloa, ʻalu mei ai ki heʻene leʻo kolo, mei ai ki heʻene fika 6, ka toʻo ia. Haʻu mei ai ki he kapakau fika 11, ʻo kiʻi tali ia ʻo tekelele ki mui he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mate atu e vaʻinga he tapaʻaki fakahahake. Laku mai he taimi ni ʻa Toloa. Hū atu e taha e kau fōueti, ka ʻoku kei malu pē tifeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Hafe, ʻInoke, tuku atu ki heʻene leʻo kolo ka Vailea. ʻOku lele atu e Vailea, feinga ke ne tukuange pulu ka tali ia tō ki lalo, ka tautea e fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e offside. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Tepiʻi fakatōvaʻe pē ia Sione Maʻu, kapiteni ko ia ʻa Toloa, lele atu Sione Maʻu. Humu ʻo tō ki lalo, aʻu atu e toenga ko ia e kau vaʻinga. Toe ʻalu pē ʻa Toloa he palaini. Foki mai ki loto ʻa e hū. Hū ena Toloa. Tali ia, tō ki lalo. Aʻu atu ki he laini tataʻo. Ko e hā e lau e fakamaau? ʻO tataʻo. Fuofua tataʻo ia ʻa Toloa. Fakahoko ia ʻe he fika 6, Soane Toʻia. Fuofua poini ʻa Toloa ki he ʻaho ni. Kuo tuʻu ia ʻe he fika 6 vaʻinga mālie ko eni ko Soane Toʻia. Lele mālie ʻa Toʻia ko e lele eni mei he 22. Taliʻi pē he tifeni ʻo nau toki ʻalu hifo fakataha pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Ka Toloa 5 ki he 12 ʻa ʻApifoʻou. Toe ʻa e ʻaka, fakahoko ia he leʻo kolo. Haniteli Vailea. ʻAka ko ena Haniteli Vailea. Mava mita ʻe 1 ki muʻa, ki loto mei he 22. Tafaʻaki fakahahake, mahalo ko e mita ʻe 7 mei he laini ʻauti fakahahake. Holomui mai ʻa Haniteli Vailea. Ka ko e ʻaka fakahū mai ko e Sikoa Tupou. Vanga atu ʻa Vailea ʻo ʻakahi, ʻalu atu ʻo hala. Kei tuʻu maʻu pē kai. 12 ʻa ʻApifoʻou ki he 5 ʻa Toloa. 12 ʻa ʻApifoʻou, 5 ʻa Toloa. Tātāʻi pē taimi ʻi he ʻuluaki fainolo ko ē ʻaho ni ʻa e Grade 1, ko e Grade 1. Vahaʻa ko ē Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi ko Tupou. Tuʻu ko ē ʻa kai. 12 ʻa ʻApifoʻou ki he 5 ʻa Toloa. Fakamālō atu eni ki he Pacific Energy, PC Trading Services, mo e Frank's Enterprises. ʻO ia ko e sponsor ia ʻo e ngaahi vaʻinga ʻaho ni. Tolopu mai ʻa e fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Jason Taumalolo. Hapoʻi mai ʻa e kapakau 14 ko ia Toloa, ne lele ʻi hangatonu mai pē ka tali ia ʻalu hono vaʻe ki tuʻa ʻauti. Ia te nau laini ʻauti ai pē ai. Faʻahi fakahihifo. Ka mita 5 ki tuʻa pē mei he 10 ko ia ʻa Toloa. Pulu ia e huka ko ia ʻa ʻApifoʻou, Viliami Tafolo. Tolo ange atu e Tafolo, tuku hifo ia ʻene hua. Mono mai ki heʻene fesi ʻo ne nounou atu. ʻEne sekeni ki loto. Ka ifi fakamaau. Tautea free kick he fakamaau ʻa Toloa. Tepiʻi pē ia ʻe he hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Viliami Pita. Ifi fakamaau, ʻikai ke mita 10 ʻa Toloa. Toe tepiʻi pē ia ʻe Viliami Pita, kātaki ʻe he huka. ʻE Viliami Tafolo. Pē fakamaau ʻe foki mai ki he Foki mai pē ki he maaka. Laine mita 22, tauteaʻi ʻa e toloa. Veesi, Feleti Uasi. Kapiteni, fika 8, tepiʻi pē ia Feleti Uasi, ʻalu atu. Tau, hanga mai, nau faʻu e molo. Ka kuo ʻasi mai ia mo Sione Maʻu mei he timi ko ia ʻa Toloa. Laku atu pē ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu atu mai ki Veesi, haʻu mei ai ki Sekeni, ʻikai ke ne maʻu lelei kae ʻalu e pulu ki muʻa, nokoni. Uifi e fakamavave ʻaupito pē ʻa e mataʻā ʻaupito pē ʻa e kapiteni ko ia ʻa Toloa, Sione Maʻu. Kei tafoki mai ko ʻa Foʻou ke faʻu ko ʻa e foʻi molo. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe anga fēfē e foʻi hū ko ia ʻa Sione Maʻu, ʻasi mai mo e pulu. Nau sikalamu ai pē he nokoni ko ia e sekeni ʻa Toloa, ʻa Wesley Tuakoi. Sikalamu ko eni he laine mita 22 pē ko ia ʻa Toloa. Lī atu e pulu ʻe Viliami Pita. Hafe ko ia ʻa Foʻou. Tuku mai ki heʻene veesi ka tau mālōlō, nau laku atu pē tafaʻaki fahake, ʻalu mai ki sekeni. Senitā, hū atu. Sisi pē, fēfē. Kei meʻa pē, taha, ua, tolu. Taha, ua. Maʻa ia, pe ʻoku kei meʻa. Test one, two, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, taha, ua, taha, ua, taha, ua, taha, ua, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, taha, ua. Test one, two, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, fā, taha, ua, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, test one, two, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu, fā, taha, ua, taha, ua, taha, ua, taha, ua, tolu, fā, taha, ua, tolu, test one, two, taha, ua, tolu, taha, ua. Ka ko e mita 5. Kātaki. ʻIo, mita 5 mei he laine ʻauti faahi hifo. Pulu ia Toloa, fika 18, Taliangi Hanisi. Lī atu e pulu ʻe Hanisi, taʻofi mai ʻene fika 8, tuku atu ki heʻene veesi. Fika 16 ko Kafovaea, laku atu he taimi ni. Hū hake ʻa e leʻo kolo ko ia Toloa. Pea ko e hafe eni kuo ʻalu ʻo tuʻu kapakau mai. Feleti ʻInoke, tali e tō ki lalo. Nau laki ai pē, tuku mai pulu ka ke maʻu lelei ha taha, ko takai atu kia Toʻia. Toʻia. Hū mai ʻa Toʻia. Tali e tō ki lalo, nau laki pē ʻi he veʻe hāfua ʻi he veka tafaʻaki ko ena Toloa. Toʻo mai ʻa e hafe talifaki ʻo ne tuku atu. Tautoʻa, leʻo kolo eni ko Haniteli Vailea. Nau laki ai pē ai, laku mai ena Toloa he taimi ni, fika 6. Toʻia, haʻu mei ai ki heʻene hū ua. Tali ia tō ki lalo. Tō mai vaʻinga ki he loto 10 ko ia ʻa Foʻou, nau toe ʻalu pē tafaʻaki fahake. Fika ʻuluaki eni, ʻIsileli Halaufia. Toʻo mai e hafe, mono mai he taimi ni ki heʻene leʻo kolo, ʻikai ke maʻu lelei leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ka uifi fakamaau. Tautea e fakamaau ia ʻa Foʻou ko e offside. Tautea e fakamaau ʻa Foʻou ko e offside. Fakamaau. Tuli kāti engeenga mai ʻa e kapiteni. Kapiteni pea mo e fika 8 ko ia ʻa Foʻou. Naʻe fai pē ʻa e fakatokanga ki ai ʻanenai. ʻOkei. Tepiʻi pē ia ʻe he senitā ko ia ʻa Toloa. Takai mai. Aʻu ki ai tifeni. Nau tuku hifo ki lalo, aʻu ki ai e toenga ko ia e kau vaʻinga Toloa. Kinau ti mai pulu. ʻAlā Tevita Fakahake. Ki he fika 16, mono mai mea ki nau leʻo kolo. Toe vave ʻaupito tifeni ia ʻa ʻApifoʻou. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Haʻu he taimi ni ka Toʻia, Toʻia. Mono mai he taimi ni ki he taha ʻene kau hū ua. Haʻu mei ai he taimi ni kae pehē fakamaau. Naʻe paasi muʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ʻa e nimanima lelei ʻa e fānau he lakulaku. Ongo timi fakatouʻosi. ʻAi ke mole faingamālie ʻa Toloa, nau toe sikalamu ai. Mita 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Fakahangatonu atu ki he faʻahi kolo fakahihifo. Viliami Pita. Hafe ʻa Grade 1 ʻa Kolisi ʻApifoʻou. Taimi Pita toʻo mai mei he sikalamu, mono atu ki heʻene fesi, Taumālolo, ʻakahi mai Taumālolo, tuli atu ki ai e kapakau ko ia ʻa Toloa, ke ne maʻu lelei, kau teka atu e pulu ia, toʻo mai e kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Takai mai e palaini, ʻo aʻu ki ai e timi ko ia ʻa Toloa, ne feinga ke tuku mai e pulu, ʻasi mai e tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toʻo mai ia e senitā ko ia ʻa ʻApifoʻou. Hū mai e senitā ʻa ʻApifoʻou, ko e tafaʻaki laine eni ki ai e vaʻinga. Nau laki ai. Tuku atu he taimi ni ki he huka ko ia ʻa ʻApifoʻou, ne fakahuʻi mai ia ʻene hū ua. Nau toe kiʻi taha atu ai ki muʻa, pulu vave atu ki tuʻa ki he fesi ka Taumālolo. ʻOva ʻApifoʻou. ʻAlu atu mai ki he leʻo kolo, leʻo kolo, lī atu e pulu. Kae ʻalu ki muʻa, ʻo forward pass. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. Ifi atu e taimi mei tuʻa. Hali ko e foʻi sikalamu. Kau pulu fakaʻosi ia. Sikalamu ʻa Toloa, ʻosi ifi atu e taimi. ʻA, ko e lī fakaʻosi ʻa Toloa, ko e faingamālie fakaʻosi eni he pulu fakaʻosi ko eni ʻo e vaʻinga ni. Toʻo mai hafe talifaki ni, tuku mai ki heʻene fesi, laku mai ʻa Toloa he taimi ni. Foki atu ki loto ʻa e sekeni ko ia ʻa Toloa, aʻu atu ki ai e tifeni. Takai mai ki ai e hafe talifaki ʻa Toloa, tuku atu ki loto ki heʻene fika 7, Sione Maʻu. Kei lele pē ʻa Sione Maʻu, Sione Maʻu. Mono atu Sione Maʻu, mono toʻo mai ia ʻe heʻene hū ua. Nau laku atu ko e forward eni, nau lakulaku atu ko eni tafaʻaki fakahake. Lī atu ki he kapakau ko ia ʻa Toloa. ʻO taliʻi ia ʻo ʻave ki tuʻa he tafaʻaki fakahake ʻo ʻauti. Pea ko ʻene ʻosi ai pē ia e taimi. Kuo ikuna ʻe he Kolisi ʻApifoʻou ʻa e sila ko ia ʻa e Grade 1, pe ko e Grade 1. ʻAkeakai ko e 12. 12 ki he 5 ʻa e fānau mei he Kolisi ko Tupou. Hola ia ʻo e fainolo ko ia ʻa e Grade 1, ko e Grade 1. Ikuna ai ʻe ʻApifoʻou ʻa Toloa, ʻAkeakai ko e 12 ki he 5. Fiefia ʻaupito e mātuʻa, kuo ʻosi atu e kau talifaki, mo kinautolu e kau poupou ki loto. Fai e feʻiloaki mo e timi. ʻI he ngaahi faʻē ni ʻoku ʻikai ke nau toe lau e fanga foʻi ʻete, ʻoku nau lele pē mo e ʻete ki loto. Kakato ia e fainolo ʻa e Grade 1, ikuna ia ʻa ʻApifoʻou ʻi Toloa ko e 12 ki he 5. Fakamālō atu pē foki ki he Pacific Energy, PC Trade and Services, ʻo maʻu foki ʻa e kautaha Frank's Enterprises, ko e kau sponsor ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kia moutolu, pule mo e kau ngāue ko ia ʻa e ngaahi kautaha ni, ʻi he poupou mai ko ia ʻi he fakamafola ʻo e vaʻinga ko ia ʻetau fānau mei he Paake Teufaiva. Lava ia e fainolo ʻa e Grade 1, tau teuteu atu eni ki he Grade 2, ʻe fetolaki ai ʻa Tonga High pea mo Toloa. Toloa foki ne lolotonga pukepuke ʻa e hau ko ia ʻi he Grade 2. Ka te na tāpepa pea mo Tonga High ʻi he ngaahi miniti mei heni. Tōtō atu e fānau mei he Lalo Kāsia, taki atu he kapiteni Fred Uasi. Fai e fakaʻapaʻapa ki he ongo kolisi fakatouʻosi. Hola ia e ʻuluaki fainolo. Ikuna ʻe he Kolisi ʻApifoʻou ʻa e sila ko ia ʻa e Grade 1. Tataʻo ʻe ua ko ia ʻa Foʻou, ne fakahoko ia he sekeni vaingamālie ko ē ko Sinele ʻAtuekaho. Tataʻo hono ua ko ia ʻa ʻAtuekaho, ko e foʻi fao paasi ʻi he grade 2. Ka tau fakatatali hē ke aʻu mai ʻetau timi lisi ko ia ʻa e grade 2. Lava e fakaʻapaʻapa ko ia ʻa e grade 2 Toloa, taki mai ia ʻe he fesi pea mo e kapiteni. Faingamālie pē ʻetau timi lisi ʻo ʻoatu ia ke meʻa ki ai e houʻeiki mo e kakai e fonua. Timi ena Toloa, nau tōtō atu ʻi loto malaʻe. Ko ʻenau lava ki ai ʻanenai ko Toloa foki naʻa nau ikuna ʻa e grade 1 pea mo e grade 2 ko ē taʻu kuo ʻosi. Ko ia foki naʻe fainolo uike kehekehe, naʻe ʻuluaki fainolo e grade 1. Naʻe konga lahi pea mo e fānau pea mei he timi hau ko ē grade 1 he taʻu kuo ʻosi, naʻa nau toe ʻalu hake pē ʻo tokoniʻi e fainolo ko ia e grade 2 ko ē ʻa Toloa he taʻu kuo ʻosi ʻo nau ikuna ko ia e grade 2. ʻOkei. Timi eni ʻa Tonga Hai. Taki mai ia he kapiteni ki loto. ʻI he tuleki ke fai e fakaʻapaʻapa ki he mātanga. Kei saloto ia e fānau ako mei he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Hangē pē ko ia e anga maheni ko ia e ngaahi kalasi iiki. ʻOku toe fai mo e kiʻi taliui, vakai pē mo ʻenau profile. Hangē pē ko ia naʻe fakahoko ʻanenai, ʻo fai ai hono taliui e fānau, vakai mo ʻenau profile. ʻOku ʻi ai honau tā ai, ko e mamafa, ko e māʻolunga ko ia e tamasiʻi vaʻinga. Mo hono ʻaho fāʻeleʻi. ʻAi, kuo ʻosi pē hono taliui e tokotaha, ʻalu atu ai pē ki loto malaʻe. Tau pehē pē ko hono toe kiʻi fakapaasi atu eni mei he kōmiti ʻo fakapapauʻi e tokotaha vaʻinga ke ne hū ki malaʻe ʻo vaʻinga. ʻOatu pē foki e fakamālō ki he pule mo e kau ngāue ʻa e Tonga Gas, pehē ki he Frank's Enterprises, pea mo e kautaha PC Trade and Services. ʻI he sponsor ko ia e ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku kei fakatatali pē ki heʻetau lisi. ʻO Tonga lava atu e huka tutuku ʻa Tailulu ko Pomana Tauape ʻo hiki mai ʻetau lisi. Pea ne vakai atu e huka mālōlō ʻa Tailulu naʻa ku humu ʻi lalo hē ka tau fui tali atu ʻetau lisi. Taimi tatau pē ʻoku kei tokolahi pē kakai ʻoku nau lava mai ki he Paʻake Teufaiva. Kapau ʻoku ke meʻa mai pē mei ʻapi na, ʻoku ke fakakaukau ke ke lava mai ʻo mamataʻi e ngaahi vaʻinga ʻetau fānau. Manatuʻi ke toʻotoʻo mai pē ha kiʻi vala māfana. Lava atu e kau fakamaau ki malaʻe. Fakamaau ki he ʻaho ni ko Lomani Tufui. Fai ʻa e tala tuʻutuʻuni ki heʻetau fānau vaʻinga. Moutolu ko ē ʻoku mou toki meʻa mai ki he 87.5. Ko e fainolo eni ʻa e Grade 2. Tonga High pea mo Toloa. Fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. ʻI he tokelau ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Toloa. Haʻu lolotonga eni e feʻauhi ʻa Grade 2 ko Toloa. Naʻa tāpepaʻi pea mo Tonga High ʻi he haʻu ko ia 2015. Leʻo kolo eni ʻa Tonga High ke fakahoko ʻa e kick off. Fainolo eni ʻa Grade 2, Tonga High pea mo Toloa, ifi fakamaau. Tolo pō atu ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga High, tuli atu ki ai e toe ngaahi timi, hapuʻi mai pē ia e fika valu ko ia ʻa Toloa, ne leleʻi hangatonu mai pē ke tifeni. Tali ia tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe 22 pē ko ia ʻa Toloa. Hafe ʻa Toloa tuku atu ki heʻene fesi. ʻAkahi mai, haʻu e pulu, ʻalu ʻauti. ʻA e ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ia Tonga High ko e offside. Tautea e fakamaau ʻa Tonga High ko e offside. Fesi ko ia ʻa Toloa ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai e fesi, haʻu ia ʻauti he 10 pē ko ia ʻa Toloa. Faʻahi hifo. Laine ʻauti kakato. ʻIkai, laine ʻauti toko nima pē ʻa Toloa. Ui mai e fakamaau, kau lusi ʻa Toloa ke nau toe foki mai ki he laine ʻauti. Nau toe laine ʻauti kakato pē. Mita 10 ko ia ʻa Toloa, faʻahi hifo. Tolonga atu e hua ko ia ʻa Toloa, hapuʻi mai ʻene hua, tuku hifo ki lalo, nau faʻu ai e molo. Lue atu e molo ko ia ʻa Toloa, ko ʻasi mai e pulu ia mui he laki, toʻo mai e hafe, mo e aʻu ki ai e fika ono ko ia ʻa Tonga High ʻo tali ʻo tō ki lalo. ʻAlu atu ki ai pē mo e toenga ko ia kau fōti, ka ʻoku kei maʻu pē Toloa e pulu. Toʻo mai ia he fesi ko ia ʻa Toloa, ʻalu atu ki heʻene matatolu. Tali ia tō ki lalo, toe makapi pē ʻo toe ʻalu atu. Ofi mai ki he halfway. Faʻahi hifo pē eni, tuku atu he hafe ki heʻene fesi. ʻAkahi mai he fesi. Haʻu hangatonu pē ki tuʻa ʻauti. Pea te nau foki mai pē ki he 10, naʻe ʻakahi mei ai e pulu. ʻO toe laine ʻauti pē ai kae pulu ia ʻa Tonga High. Pulu ia ʻa Tonga High, puka ʻa Tonga High ke fakahoko e lī pulu ki he ʻauti. ʻI he laine ʻauti kātaki. Tolonga atu ʻalu hake ki ai e hua ko ia ʻa Tonga High, tuku mai ki heʻene hafe, ʻalu atu mai ki heʻene fesi. ʻAlu atu ai e pulu ki he tautuʻa, mono mai ki he fika valu ko ia ʻa Tonga High ʻo ne hū atu. Tali ia tō ki lalo, pehē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on. Knock on ai ʻa Tonga High. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Toloa. Loto 10 pē ko eni ʻa Toloa. Pulu ia ʻenau hafe. Ko e sikalamu, taʻofi mai e fika valu ko ia ʻa Toloa e pulu, naʻe takai mai pē mo e hafe ʻo na 89 mai he palaini, haʻu mei ai ki he leʻo kolo ʻena Toloa, ʻoku leleʻi hangatonu atu pē, tifeni ʻoku tali ia tō ki lalo, falaka atu he 10 pē ko ia ʻa Tonga High, nau lako atu he taimi ni. Teka atu e pulu ia, ka pehē fakamaau, naʻe knock on e taha e kau vaʻinga Tonga High. Pea te nau toe sikalamu ʻi he 10 ia ʻa Tonga High. Mita 10 mei he laine ʻauti faʻahi hifo. Pulu e hafe Toloa, lī atu, taʻofi mai ʻene fika valu, ʻalu atu ki he fesi. Fesi ʻena Toloa, mono mai ki heʻene senitā, tali ia tuku hifo ki lalo ʻe he tautuʻa ko ia ʻa Tonga High, mole pulu ia. Vaʻinga mai Tonga Hai e pulu he taimi ni, toʻo mai ia heʻene fika 8, hū mai fika 8 ko ia Tonga Hai. Uifi fakamaau, te nau foki mai ki he knock on ko ia Toloa. Nau sikalamu ai. Veʻe 10 pē ko ia ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tonga Hai, ʻo ʻenau haafe, kiʻi tauʻaki noa pē ʻa Kai. Fainolo eni ʻa grade 2, grade 2. Hū e ongo fōueti he sikalamu, tuku atu he haafe pulu ki loto maʻa Tonga Hai. Taʻofi mai fika 8, tuku mai ki heʻenau fesi, haʻu mei ai ki he senitā, senitā eni. ʻAlu atu mei ai ki he sekeni, ʻo taliʻi ʻa tō ki lalo. Nau ruaki ai he mita 10, ka ko e tapaʻi laine fakahifo, lako atu taimi ni ki he leʻo koloa, kahe mai he leʻo koloa. Tō e pulu mafua hake, ʻasi mai he tafaʻaki ko eni ko ia ʻa Toloa, nau toʻo mai he leʻo koloa Toloa, takai atu pē tafaʻaki fakahake. Kei lele pē he leʻo koloa ko ia Toloa, kei lele pē he leʻo koloa Toloa. Afe mai, heke ʻa tō, nau ruaki ai pē ai ʻi muʻa ai he 22 ko ia ʻa Tonga Hai, ka uifi fakamaau ia tautea ia Toloa. Pea ke tukuange pulu he ruaki. Mālie ʻaupito. Takai atu ko ia ʻa e leʻo koloa Toloa tafaʻaki fakahake. Pea tauteaʻi nautolu he fakamaau, ʻe puke pulu. ʻI he ruaki, ʻakahi ia ʻikai ko ha ʻaka lelei. Mahalo ko e mamaʻo ko e ʻaka ko eni ʻo mita 5 pē. Nau laine ʻauti ai pē ʻa Tonga Hai he vahaʻa ko ia ʻe 22. Pea mo e 10 pē ko ena nautolu. Laine ʻauti kakato pē ʻa Tonga Hai. ʻIkai nau tokono. Lia atu e pulu. Haʻu mei ai ki he haafe. Vave ko ena tifeni ko e Toloa haafe ko ia ʻa Tonga Hai ʻo taliʻi ʻo ʻalu pulu ki muʻa knock on. Uifi fakamaau. Nau foki mai ʻo sikalamu. ʻE pehē fakamaau naʻe tā ʻi he tau he nima ko e masi Toloa. ʻA ia te nau sikalamu ai pē ʻi he 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Toe pulu pē ʻa Tonga Hai. Fainolo eni ʻa e grade 2, kei tauʻaki noa pē. Lia atu he haafe ko ia ʻa Tonga Hai e pulu ʻo toʻo mai. ʻAlu mei ai ki heʻene fesi, ka ifi fakamaau. ʻE fakamaau naʻe ʻi ai e knock on. Pea te na toe sikalamu pē kae mole ki Toloa. Pulu ia Toloa. Haafe ko ia Toloa, toʻo mai pulu mei he sikalamu, haʻu mei ai ki heʻene fesi. Hele ko e fesi mo e senitā. ʻAi, tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa, ko e toi. Tonga Hai ke ʻaka e pulu ki he ʻauti. Kahi mai ia he leʻo kolo ʻa Tonga Hai. Haʻu māʻolunga e pulu, haʻu ʻauti. ʻAuti ko eni ʻi he loto 10 ko ia ʻa Toloa. Tafaʻaki fakahifo. Te na laine ʻauti ai. Pulu ia e huka ʻa Tonga Hai. Te na ʻauti toko nima pē ʻa Tonga Hai. Tolonga atu ia ki he hua ko ia ʻa Tonga Hai, tuku hifo e pulu, ʻalu mei ai ki heʻenau haafe, mei ai ki he fesi, lako atu e fesi he taimi ni. Sekeni, fakahuʻi mai ia ʻene fika 7. Taliʻi ia tuku hifo ki lalo, vave atu ʻa e timi ko ia Toloa, faʻa e pulu, mole pulu ki Toloa he taimi ni. Vaʻinga mai pē ʻa Toloa ia mei he halfway, kae ʻasi mai pulu tafaʻaki ko ʻa Tonga Hai, tautea e fakamaau ʻa Tonga Hai, vaʻinga e pulu he loto ruaki. Timi ko ena Toloa ʻoku nau vave ʻaupito pē ki he turnover. Ko e tuai pē tokoto e masi lele pulu ki lalo ko e ʻalu atu ia e tama taupotu atu. ʻE mei foʻi toko ua taupotu atu Toloa ki ai. Nau ʻalu atu ʻo feinga ki he pulu. ʻAkahi mai ia he fesi ʻa Toloa, haʻu ʻauti. ʻAuti ko eni he mita 10 ʻa Tonga Hai. Fakafahifo. Lia atu ia, maʻu ia e hū ʻa Toloa, tuku hifo ki lalo, ʻalu atu ki he haafe mei ai ki he fesi. Fakahuʻi mai he fesi ia, ʻa ʻa e fika 8 ko ia ʻa Toloa. Taliʻi ia tō ki lalo. Nau pulu vave atu pē ki tuʻa ki he fesi ko ia ʻa Toloa. Lako atu ʻa Toloa he taimi ni. Hū mai e senitā ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo ki lalo. Ofi atu ki he 22. Takai mai e fesi ʻo ne hafe mai ki he huka. Fōueti ena ʻa Toloa. Nau hū atu, taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo, mole pulu ki Tonga Hai he taimi ni. Tautea e fakamaau ia ʻa Toloa, ko hono puke pulu. Feinga fao pulu e timi ko ia ʻa Tonga Hai. Kae puke ia ʻe he huka ko ia ʻa Toloa. ʻAkahi mai ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai. ʻIkai ke maʻu lelei ia fika vala Toloa. Kapau naʻa ne hapoʻi, naʻa nau ʻateke atu ai pē ka ko e tau pē hono nima ʻalu ai pē ʻo ʻauti. Laine ʻauti ai pē pulu ʻa Tonga Hai. Mei he tautea. Veʻe 10 eni ko ia ʻa Toloa, tolongi atu ia ki he hū ʻa Tonga Hai, haʻu mei ai ki he hafe, ʻalu mei ai ki he fesi. Nau lako atu ai pē ki he tautea he taimi ni, sekeni eni. ʻAlu atu mei ai ki he fika 7 ko ia ʻa Tonga Hai, ʻikai ke ne lako ka ne kamata huʻi atu pē ʻo homo e pulu ki muʻa ʻo knock on. Pea te nau sikalamu ai he loto 10 ʻa Toloa. Sikalamu, pulu ʻa Toloa. Hafe ko ia ʻa Toloa, lī atu e pulu, hukaʻi mai. Kiʻi fiemālie e fakamaau ki he sikalamu ko ia, te na toe faʻu foʻou pē. Kei tauʻaki noa pē ʻa e fainolo ko ia ʻa e Grade 1. Pe ko e Grade 1. Vahaʻa ko ia ʻa Toloa pea mo Tonga Hai. Toʻo mai hafe pulu mei he sikalamu, haʻu mei ai ki he fesi, ʻikai ke ne maʻu lelei, teka atu e pulu ki mui. Toʻo mai ia heʻene leʻo kolo mo e aʻu ki he tifeni. Nau tuku hifo ai pē he vahaʻa ko ia 22 mo e 10. Toʻo mai e hafe ʻo tuku atu ki he fesi ko ia ʻa Toloa. Vave ʻaupito e tifeni ko ia ʻa Tonga Hai, nau aʻu atu ki ai. Tautea e fakamaau ʻa Toloa. Puke he fesi e pulu ʻi he ruck. Tepiʻi pē ia ʻe he fika 8 ko ia ʻa Tonga Hai, ʻalu atu ki he tifeni, taliʻi ia tō ki lalo, aʻu ki ai e kau pīnauti. Hafe eni, tuku atu ki he fesi. Lako atu ki he senitā he taimi ni. Taliʻi ia tō ki lalo. Kei maʻu pē Tonga Hai e pulu. Foki mai e vaʻinga he taimi ni, tafaʻaki fakahifo. Toʻo mai ia he fika 6. ʻAsi mai e pulu he taimi ni, haʻu mei ai ki he huka. Huka ena Tonga Hai. Feinga ke ne foki ki loto, kau taliʻi ia tō ki lalo. Tautea e fakamaau ʻa Tonga Hai, ko e puke e pulu he ruck. Tepiʻi pē ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Talavou vaʻinga mālie eni. Leleʻi mai, mate mai ki he 10 pē ko ia ʻa Toloa. Lako atu he taimi ni ki he fika 8. ʻAlu mei he fika 8 ki he hū. Ki he mata tolu, taliʻi ia tō ki lalo. Kei maʻu pē Toloa e pulu, ʻalu atu mei ai ki he fesi. Hanga mai fesi ki he tafaʻaki fakahake, ʻakahi mai ki ai e pulu, kau tali mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai. ʻE toe ʻakahi fakafoki mai. Tō e pulu ʻo teka atu. Teka atu ki he 22, hapoʻi. ʻIkai. Meimei hapoʻi. Vave ʻaupito ʻalu atu ki ai ʻa e kapakau fika 14 ko ia ʻa Tonga Hai. Kapau naʻa ne hapoʻi lelei e pulu, ko ʻene ʻalu ai pē, ʻosi aʻu pē ki he laine tatau. Tau pē hono nima na, tō e pulu ki lalo, toe ʻalu hake pea ne toki toʻo. Ka kuo ʻosi ruck knock on ia. Pea te nau foki mai leva ki he knock on. ʻI he loto 22 pē ko ia ʻa Toloa. Nau ka mita 5 ki he 22. Mita 5 ki he laine ʻauti fakahake. Hafe ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Toʻo mai ia ʻe he hafe mei he sikalamu, mono mai he taimi ni ʻe Toloa ki heʻenau senitā. Tali ia tō ki lalo. Nau laki ai. Toʻo mai he hafe, ka kuo vave ʻuta tau hoa Tonga Hai. Haʻu mei ai ki he sekeni ʻo e ʻakahi. ʻA e ifi fakamaau ʻo tautea ʻe Tonga Hai ko e offside. Tautea ʻe fakamaau ʻa Tonga Hai ko e offside. Fakamālō atu pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha sponsor. Ka ke ʻakahi mai ʻa e toloa haʻo ʻauti ʻi he loto 10 pē ko ia ʻa Tonga Hai. Laine ʻauti ʻa Toloa. Toko fā pē. Tolo ange ʻalofu ʻa e hū mo e pulu ʻo ne popi atu ki heʻene hafe, ʻalu atu mei ai ki he fesi. ʻIkai ke maʻu lelei he fesi, ka toʻo mai ʻa e fika valu ko ia ʻa Toloa, takai mai e fakahifo. Mono mai ki he taha ʻene kau matatolu. Laku atu ʻa Toloa he taimi ni, fika fitu eni, mono mai ki heʻene fika nima. Tuku hifo ia ki lalo he veʻe halfway pē. Laku mai he taimi ni ʻa Toloa. Fika fā eni. Nau laki, tō mai vaʻinga ki he loto 10 ko ia ʻa Tonga Hai, ka tautea ʻe fakamaau ʻa Tonga Hai. ʻOku tō lahi ʻaupito pē offside ʻa Tonga Hai. ʻIkai ke tautea ʻe fakamaau ʻa Tonga Hai. Toʻo mai he fesi ko ia ʻa Toloa e pulu. Kahi mai. Haʻu e pulu ʻalu ʻauti. Faingamālie ʻateki lelei ʻaupito pē eni ʻa Toloa, lolotonga ko ia ʻoku tauʻaki noa pē ʻa e kai. Laine ʻauti ʻa Toloa. Mita 10 ki he laine tataʻo, tuku hifo ai pē ai ʻo nau molo. Molo atu ʻa Toloa he taimi ni. Feinga mai ʻa Tonga Hai ke taʻofi ʻa e molo. Kae ifi e fakamaau ia. Ifi e fakamaau, mole e pulu ki Tonga Hai. ʻOsi kamata ngāue atu e molo ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke mole e pulu ki Tonga Hai. Nau sikalamu ai pē, mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga Hai. Pulu pē ʻa Tonga Hai, lī atu e pulu, takai atu ki he hafe. Tuku mai ki heʻene fesi ki he loto laine tataʻo, ne ʻakahi mai e pulu, haʻu ia. Tō ʻalu ki tuʻa ʻauti. Laine ʻauti vave atu pē ʻa Toloa ia, nau laku atu ki he fanga hake taimi ni. Toʻo mai ia ʻe he huka ko ia ʻa Toloa. Haʻaki ki lalo mo e aʻu atu ki ai e toenga ko ia ʻa ʻene timi. ʻAlu atu mei ai ki he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Leʻo kolo ʻa Toloa, laku atu ki heʻene sekeni. Feinga atu e timi ko ia ʻa Tonga Hai ke nau kaunitā he laki, ka toʻo mai pē hafe ʻo toe kiʻi ofi atu. Aʻu atu e vaʻinga ki he 22. Kei pulu pē ʻa Toloa. Tautuaʻa eni ʻoku nau ʻalu atu fakafoueti eni, toʻo mai he leʻo kolo, toe hū atu. Tuku hifo ki lalo, ko e ʻosi tō atu ki loto ki he 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Laku mai e pulu he taimi ni ki he huka, mei ai ki he fika fitu. Vave ʻalu atu e tifeni ko ia ʻa Tonga Hai. Hafe eni ʻa Toloa. Sio mai ki heʻene fika fā, toe monoʻi atu. ʻAlu atu hangatonu pē fika fā ki he tifeni, ka ʻoku kei malu pē tifeni ko ia ʻa Tonga Hai. Toloa, kiʻi māmālie he laki, ʻalu atu ki ai huka. Tukuʻi mai ki heʻene matatolu, fika tolu, ʻalu atu matatolu. Nau kiʻi tekelele atu ai ʻo tō atu ki he loto 22. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Piki vave mai pē he fika valu ia e pulu mei he laki. Tali ʻo tō ki lalo. Toe ʻalu atu pē mo e matatolu, mālie ʻaupito pē. Ngāueʻi atu he foueti ko ia ʻa Toloa e pulu. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga Hai. ʻAsi mai e pulu, toʻe atu ia he taha e kau foueti ʻo toe ofi atu. Hū ʻa fika nima, ʻalu atu ki he laine tataʻo, tataʻo. Mālie ʻaupito, ngāueʻi lelei mai pē ʻe Toloa ʻenau pulu. Haʻu pē mei he faʻahi fakahake ko ia ʻe 22. Nau kiʻi tahataha mai mo fakahangatonu atu ki he kolo. Nau ʻalu atu fakafoueti pē. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo, tataʻo ai ʻa e hū ʻa fika nima ko ia ʻa Toloa. ʻAlu hake e kai ko ia ʻa Toloa ʻo 5 ki he 0. Fuofua poini eni ki he papatohi kai. 5 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga Hai mei ha tataʻo mālie ʻa e hū ʻa fika 5, tau kei fakatatali pē foki ʻetau lisi. ʻAkahi ia he fesi ko ia ʻa Toloa, hū, 7 ʻa Toloa. 7 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga Hai. Fainolo eni ʻa e Grade UR, pe ko e Grade 2, fetaulaki ai ʻa Tonga Hai pea mo e Kolisi ko Tupou. Fakamālō atu eni ki he ngaahi kautaha sponsor. Tonga Gas, pehē foki ki he PC Trade and Services, ʻumaʻā ʻa e Frank's Enterprises. Tolopu mai ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he hafe ko ia ʻa Toloa. Ifi atu e taimi mei tuʻa ke mālōlō. Ka te nau ʻalu ki he foʻi pulu fakaʻosi ko eni ʻi he sikalamu. Pulu ia ʻa Tonga Hai, sikalamu eni he veʻe 22 pē ko ia ʻa Toloa. Lī atu e pulu. Toʻo mai hafe ʻo ʻalu mei ai ki heʻene fesi. Lako atu e taimi ni tafaʻaki fakahake. Senitā eni ko ia ʻa Tonga Hai, hū atu, tuku hifo ki lalo. Nau ruck ai pē ai. Fakalongoi mai e fesi, nau lako atu ki ai e pulu. Haʻu mei ai ki he mata tolu fika tolu, ʻalu atu. Fika tolu eni ko ia ʻa Tonga Hai, lele atu. Nau tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē Tonga Hai e pulu. Haʻu mei ai ki he fesi, ʻalu mei ai ki he huka. ʻIkai ke maʻu lelei he huka, mole e pulu he taimi ni ki Toloa. Pea te nau mālōlō ai pē ʻi he kakato ʻa e konga ʻuluaki ko ia ʻo e fainolo ʻa e Grade UR. Fetaulaki ai ʻa Toloa pea mo Tonga Hai, kei taki ʻa Toloa he mālōlō, ko e 7 ki he 0. ʻI he kiʻi taimi ko eni, Tonga e mālōlō, te tau kiʻi foki ai ki he 87.5, ki he Tungī Colonnade, ʻomai haʻatau ngaahi fanongonongo, ʻomai haʻatau ngaahi tuʻuaki, pea tau toki hoko atu ʻi he konga hono ua ko ia e fainolo ʻa e Grade UR. Mālōlō, 7 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga Hai. Ka tau foki muʻa hē ki he 87.5, pea tau toki foki mai ki he fakaʻosi ʻa e konga hono ua e fainolo ʻa e Grade UR. Mālō ʻaupito. Lotu, foki mai. ʻIo. Fainolo naʻe kuo ʻosi. Mālō ʻaupito Lotu. Tau foki mai eni ki he konga hono ua ko ia ʻa e fainolo ʻa e Grade 2 ʻa Tonga High pea mo Toloa. Mālōlō ko e konga ʻuluaki, 7 ʻa Toloa ki he 0. ʻA ia ko e taulisi eni kuo aʻu mai. ʻA ia ʻe ʻoatu ia ha faingamālie ʻanai ange. Kae kamata leva ʻa e konga hono ua ko ia ʻa e fainolo ʻa e Grade 2, vahaʻa ko ia ʻo Toloa pea mo Tonga High. Fesi ko ia ʻa Toloa ke toe restart ʻa Vainga. Sēmisi Maʻasi. Tolopu mai Maʻasi, haʻu māʻolunga e pulu. Hapoʻi mai ia fika 5 ko ia ʻa Tonga High, ne takai mai pē ʻo hanga ʻo toluʻi mai e tifeni. Tuku hifo ki lalo. ʻI muʻa pē eni he 22 ko ia ʻa Tonga High, aʻu atu ia e hafe, ʻalu atu ki he fesi. Lako atu ai pē ʻa e fesi ia ke nau sekeni nau hū mai. Tuku hifo ki lalo, taha atu Vainga ki he veʻe 22 pē. ʻOku kiʻi ngaunu atu ki loto malaʻe, ʻalu atu mei he leʻokolo. Leʻokolo ena Tonga High ʻo ʻakahi mai pulu. Fika 14 eni ʻa Toloa ne hapoʻi atu e pulu, Raymond Manupuna. Manupuna ki heʻene hafe. Mei ai ki he leʻokolo, kae kiʻi maʻu lelei he leʻokolo. Pehē fakamaau naʻe knock back pē. Kei maʻu pē Toloa e pulu, loto 10 pē ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu mei ai kia Maʻasi. ʻAkahi fakatotolo atu ia ʻe Maʻasi. Fesi ko ia ʻa Toloa, tali mai mei he 22, e fesi ko ia ʻa Tonga High, ne langaʻi mai pē tafaʻaki fake. Lako atu pē ʻa Tonga High ai. ʻAlu mei ai ki kapakau, foki mai kapakau ki loto, tali atu hifo ki lalo, tapaʻi laine fake, ka ko e 10 ko ia ʻa Tonga High pē. Haʻu e Vainga taimi ni ki he fesi ko ia ʻa Tonga High, ʻakahi māʻolunga. Tō e pulu mafua atu, teka atu ki he loto 22 ko ia ʻa Toloa, hapoʻi mai fika 14 ko ia ʻa Toloa, Manupuna. Haʻu mei ai Manupuna ki he leʻokolo. Leʻokolo kia Sione Tuihalamaka, Tuihalamaka. ʻAkahi atu ʻe Tuihalamaka, tali mai mei he veʻe 22 ko ia ʻa Tonga High pē ʻenau leʻokolo. Ne kamata eni pē ke ne ʻaka. Uifi e fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Tonga High. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Tonga High, ko e puke pulu ʻi he ruck. Ka ko e vakai atu ko ia ki he fika 14 ko ē ʻa Toloa naʻe feinga turnover, naʻe lolotonga tūʻulutui ia. ʻIkai ke. Tauteaʻi ia ʻa Tonga High, ʻakahi mai ia ʻe Maʻasi haʻo ʻauti. Laine ʻauti ia ʻa Toloa, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Tonga High. Pulu ʻa Toloa, fai fakahifo ko ia malaʻe. Huka ko ia ʻa Toloa, Vea Tupou. Vea Tupou. Tuku hifo pē ia ʻe Toloa ʻo nau langa atu he molo. Homo mai e fika 5 ia mo e pulu, ʻo tafaʻaki ko ē molo ko eni ka puke pē ʻi ʻolunga e timi ko ē Tonga High. Toe aʻu atu e fōueti ko ia ʻa Toloa ke toe tekelele, ʻosi tuʻu maʻu e molo ko eni. Holo hifo e molo. ʻIkai ke ʻasi mai e pulu, pea te nau toe sikalamu pē, mai pulu ia ʻa Tonga High ʻi he mita 5. Sikalamu, pulu ia ʻa Tonga High. Lī atu ia hafe Tonga High. Takai mai ki ai ʻa toʻo, mona mai ki heʻene fesi ʻo ne ʻakahi fakatotolo mai ki mui. Toʻo mai ia he fika 14 ko ia ʻa Toloa, toʻo pē pulu ʻo ne tuki langaʻi mai. Haʻu mai he tifeni. Ka kuo mole pulu he taimi ni ki Tonga High, toʻo mai ia he fesi ko ia ʻa Tonga High, tapaʻi laine fakahifo, ne ʻakahi fakatotolo atu ki loto. Haʻu ki ai ʻa Sione Tuihalamaka ke ne maʻu lelei kae teka atu ai pē pulu ia ʻalu ʻauti. Leʻokolo mālie eni ʻa Toloa. Tuihalamaka. Ne maʻu pē e pulu kuo pau pē ke ne leleʻi mai ia kelekele lahi. Faingataʻaʻia e tifeni. Laine ʻauti toko nima pē ʻa Tonga Hai, halfway ʻene faʻifaʻi hifo, tolo ange tepulu ki he ua. Popi atu ki heʻene hafe, toʻo pē hafe ʻo hū hangatonu mai pē loto laine ʻauti. Kei lele pē hafe ko ē ʻa Tonga Hai. Taliʻi atu hifo ki lalo ʻi he veʻe 22. Nau laki ai, ʻalu atu he taimi ni ki he fesi. Haʻu mei ai ki he sekeni. Fika 7 ʻeni fakatokolahi hake. Senitā ʻeni ʻa Tonga Hai. Mono atu mei ai ki he leʻo kolo, ʻikai ke ne maʻu lelei, ʻalu e pulu ki muʻa. ʻO ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, knock on ʻa Tonga Hai, ofi atu pē ki he tuliki fuka 22. Taimi ni ʻe kole ki he final ʻo e team grade 3, team ʻa e Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e Kolisi Tonga, fakatokangaʻi ange ʻoku fiemaʻu ʻa e team list ke aʻu atu mai leva ʻi he taimi ni. Hafe ko ia ʻa Toloa. Kole ki he team ʻa e Kolisi ko Tupou. Sione Suilangapo. Lia te pulu ʻe Suilangapo, toʻo mai ia ʻene fika 8 ko Pauʻu. ʻOku taliʻi ia ʻave ki tuʻa ʻauti. Tuʻu ko ia e kai, 7 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga Hai. Laine ʻauti nounou pē ʻa Tonga Hai. Tolo ange ki he ua ko ia ʻa Tonga Hai, tuku hifo haʻu mei ai ki he hafe, mei ai ki he fesi, haʻu ki he sekeni, ʻikai ke ne maʻu lelei ka ʻoku teka atu e pulu ʻo toʻo mai ia ʻe he senitā ko ia ʻa Tonga Hai. ʻA e ifi e fakamaau, knock on. Sikalamu ia ʻa Toloa ʻi he laine mita 10. 10 pē ko ia ʻa Toloa. Final grade 2, te tau hoko atu pē ki he final ʻo e grade 3. Ka hili ko ia ʻe foaki leva e ngaahi ipu. ʻA e grade 1, 2, ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he sikalamu, ne kiʻi taʻofi ai. Naʻe fetongi mai ki loto ʻa e taha ko e vaʻinga ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Siulangapo, hafe ko ia ʻa Toloa. Lia atu. Toʻo mai ʻene fika 8, takai atu tafaʻaki fakahake, ko faka pē atu ia e tifeni. Nau fāinga ai ʻo puke ia ʻi ʻolunga. Tekelele atu ia he fōueti ko ia ʻa Toloa, ofi atu ki halfway. Toʻo mai he hafe. Pehē fakamaau, naʻe ʻuluaki knock on e hafe ko ia ʻa Toloa. Kei ni 7 pē kai ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga Hai. Sikalamu, pulu ʻa Tonga Hai, loto 10 ko ia ʻa Toloa. Ko e mita nai ʻe 17 mei he laine ʻauti fakahake. Ko e pulu ia hafe ʻa Tonga Hai. Uepi Tonga ʻOnevai. Lia atu ia Tonga ʻOnevai, taʻofi mai ʻene fika 8, haʻu mei ai ki he fesi. Tami e fesi ʻa Tonga Hai, ka ne huʻi atu, maʻu ia he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. ʻI tuʻa ia haʻu e pulu. Laku mai ʻene taimi ni ki he huka, Sonatane Vatuvei. Afe atu Vatuvei ki loto ki he tifeni. ʻOku fakamaʻu ai ʻa Molo, tuku hifo ai ki lalo, laki. Haʻu ai pē he palaini ki he fesi ko ia ʻa Tonga Hai, mei ai ki he sekeni, ki he senitā, nau mimi laku tuʻu maʻu pē kae ʻakahi fakatotolo atu ia he senitā. Toʻo mai he kapakau ko ia ʻa Toloa, ʻalu mei ai ki heʻene hafe, ʻakahi mai hafe, tō e pulu ʻo mafua hake, tuli atu ki ai ʻa e kapakau fika 14, ʻalu e pulu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti vave ai pē ʻa Tonga Hai ia. Fesi eni nau laku atu pē tafaʻaki fakahake, tokolahi ʻa Tonga Hai. Kei tuli atu e tifeni ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu mei ai ki he senitā, mei ai ki he fika 8, ʻikai ke ne maʻu lelei ka toʻo mai ia e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa. Mole pulu ki Toloa he taimi ni. Tuku hifo ai ʻa e taha e kau vaʻinga Toloa ʻi he 10, toʻo mai pē ia he nāmata 3 fika ʻuluaki. Ko Christopher Latu. Nau fakalaka atu eni he 10. Laku mai he taimi ni ki he fika 3, Sione Funaki. Sione Funaki hū atu, puke ʻolunga tuku hifo ki lalo, nau ʻalu hifo ʻo laki. Toloa eni. Toʻo mai ia ʻe he fika 7 ʻo toe ʻohofi atu pē he veʻe ʻuluaki. ʻOho fakafōueti atu pē ʻa Toloa, kae ifi e fakamaau ia. Te na toʻo pulu atu e taha ko ia e kau fōueti, kuo lolotonga ʻi muʻa e fika 7 ia. Na fepaki, pea kuo mole ai ʻa e pulu ia ki Tonga Hai. Fainolo eni ʻa e Grade 9, Tonga 7 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga High, sikalamu ʻa Tonga High he veʻe 10 pē ko ia ʻanautolu. Tuku mai ki he fesi. ʻAkahi fakatotolo mai ka tau ia he vaʻe ko e sekeni ko ia ʻa Toloa, mole ai pē pulu ki Toloa, vaʻinga ʻa Toloa taimi ni. ʻAi, tautea e fakamaau ʻa Tonga High. ʻAlu atu mei he tafaʻaki ko ia e ruck. ʻOsi tuhu ai pē ʻa e kapiteni ia pea mo e fesi. Maʻasi. Te ne ʻaka ki he kolo. Ko e timi ko ia Toloa, Christopher Latu mo Sione Funaki ʻa e mata tolu. Huka ko Vea Tupou, hū ua Pita Fanaika pea mo Tupou Mahe. Fika ono ko Tui Filimoehala, fika fitu ko Paea Fifita, fika valu ʻa Talilotu Pauʻu, hafe ko Sione Siulangapō, fesi ko Sēmisi Maʻasi, fika 11 ko Sioane Tangi, sekeni ko Sione ʻOsamu, senitā ko Manase Havili, kapakau fika 14 ko Raymond Manupuna pea leʻo kolo ʻa Sione Tuihalamaka. Sēmisi Maʻasi, holomui mai ke fakahoko e ʻaka ki he kolo, vahaʻa ko ia 10 mo e 22 ʻa Tonga High. ʻAkahi ʻe Maʻasi, ʻalu atu. ʻO hū! Toe kiʻi ngaʻunu hake ai ʻa Toloa. ʻAlu hake ai ʻa Toloa, 10 ki he 0 ʻa Tonga High. Toloa fakatō mai ai ʻa e fesi ia ko ia ʻa Tonga High. Tali mai mei ai ʻa Sione Tuihalamaka. Hapoʻi pē Tuihalamaka, mono atu ki heʻene fika ono. ʻAi pehē fakamaau ia naʻe forward pass, e foʻi laku ia ko ia ʻa Tuihalamaka. ʻA ia te nau sikalamu ai. ʻI muʻa pē eni he 22 ko ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa e hafe ko Uepi Tongaonevai. Lī atu ʻe Tongaonevai, ne takai mai pē ʻo toʻo ia heʻene fika valu, naʻe ʻalu hake pē naua ia he tafaʻaki fā ke haʻu mei ai ki he kapakau fika 11. Afi mai ki loto mo e aʻa ʻa e tifeni ʻo nau taliʻi atu hifo ki lalo. Tuku mai e vaʻinga he taimi ni ki he fesi, fakahuʻi atu e huka, Vatuvei, hū atu Vatuvei. Haʻu atu ki ai ʻa ʻene kau sapoti ʻo nau kiʻi tekelele atu ki muʻa ʻo tō hifo ʻo nau laki, haʻu he taimi ni ki he fesi. Mei ai ki he sekeni ko e lakulaku ʻa Tonga High, ʻoku ʻikai pē ke fakalele ko e laku tuʻu maʻu pē. Hū mai ʻa e leʻo kolo. Taliʻi ia, hiki ki ʻolunga, nau tekelele mai fenga ke ʻave ki he ʻauti, ka ne toe mono mai pē pulu ki loto. Laku atu he taimi ni, sekeni eni ʻa Tonga High, afi atu. Feinga ke ne offload mai ka toʻo mai ia ʻe he sekeni, ʻe he huka. Vatuvei, nau laki ai pē ʻi muʻa ʻi he 22. Takai atu senitā, ne hafe mai pulu ki he fika 5. Hafe mai fika 5 ki he veʻe laki ʻo nau toe laki pē ai. ʻAlu atu fesi eni ki he leʻo kolo. ʻAlu atu mei ai ki he senitā he taimi ni. ʻO aʻu atu ki ai tifeni ʻo nau tuku hifo ki lalo. Feinga ke turnover ka puke pē he talavou ko eni e pulu ʻi lalo. Pea ʻoku tautea e fakamaau ia ʻa Tonga High. Tautea e fakamaau ʻa Tonga High. ʻAkahi mai ia ʻe Maʻasi ʻo ʻalu ʻauti. ʻAlu ia ʻo ʻauti. ʻA ia te nau laini ʻauti ai he laini mita 10 pē ko ia ʻa Tonga High, ʻa e tafaʻaki fā hake. Pulu ia ʻa e huka ʻa Toloa. Vea Tupou. Lī mai ʻa Tupou ke ne hū atu hifo mei ai ki he hafe, mei ai ki he fesi, fakahuʻi mai e fesi ia. Taha ʻene kau fōueti takao, nau tekelele atu ai pē ʻo ofi atu ki he laini mita 22 ka uifi e fakamaau ia, tauteaʻi he fakamaau ʻa Tonga, ʻa Toloa. Kātaki, tautea e fakamaau ʻa Tonga High. Fai e talanoa ki he kapiteni, fakatokanga ʻi he fesi ko ia ʻa Tonga High. Ka toe fili pē he Kapiteni pea mo e fesi ko Toloa ʻe Maʻasi. Ke nau toe ʻaka pē ki he kolo. Tuʻu ko ia kae 10 ʻa Toloa ki he 0 ʻa Tonga High. 10 ʻa Toloa. Kei 0 pē ʻa Tonga High, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū, ʻaka tautea ko eni ʻa Maʻasi. Fokotuʻu ʻe Sēmisi Maʻasi e pulu. Holomui mai Maʻasi ʻo hila ki he kolo. ʻAka ko eni he veʻe 10 ko ē ʻa Tonga High. Manga atu Maʻasi. ʻAi puhi ʻe Havili e pulu ʻo tō. Tau toe ʻife ai fakamaau ia. ʻAi te na sikalamu ai pē kinaua. Ka ke u laveʻi pe ko e hā e tuʻunga ni ai e meʻa ni naʻe tō ko ē pulu. Pea toe kamata sokaʻi atu pē ʻe Maʻasi ko e ifi ko ē fakamaau. Mole pulu Tonga High na sikalamu. Hū atu ʻa e talifaki, hū atu ʻa Seti Lātū. Hū atu ʻa Seti Lātū ʻo fetongi mai ʻa e kapakau. Fetongi atu pea mo e matatolu, mo e hū ʻa e taha Toloa. ʻE kei sikalamu Tonga High ia. Lī mai pulu ki he fesi, kahi mai he fesi ki mui. Tali atu mei ai Tuihalamaka, Tuihalamaka. Leleʻi hangatonu mai pē Tuihalamaka ia ʻa e tifeni, kei lele pē Tuihalamaka. Tali ia tō ki lalo ʻi he veʻe 22 pē ko ia ʻa Tonga High. ʻE tautea ʻe fakamaau ia Tuihalamaka. ʻIkai ke ne tukuange e pulu. Tautea ia Tonga High. Kahi mai ia ʻe he fesi ʻa Tonga High ʻo haʻu ʻauti. Fatongia ʻofa. Ko ia kai 10. 10 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Tonga High. Pulu ia ʻa Sonatane Vatuvei, ʻuka ko ia ʻa Tonga High, fai fakahifo eni laine ʻauti. Toʻo mai ia e hū ʻa Tonga High, mei ai ki he haafe, ki he fesi he taimi ni. ʻAlu atu ki he sekeni. Kei laku tuʻu maʻu pē ʻa Tonga High taimi ni. Haʻu mei ai ki he fika 7. Leleʻi hangatonu mai fika 7 he taimi ni. Havangi mai fika 7 ʻa Tonga High tifeni. Kei lele pē fika 7. Haʻu mei ai ki he sekeni. Haʻu atu e vaʻinga ki he 22 ko ia ʻa Toloa. Laku mai he taimi ni ki he tautuʻa. Haʻu mei ai ki he fika 5. Kae ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. ʻIkai ke tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Tepi fakatouʻosi atu pē ʻa Tonga High. Nau laku atu pē tafaʻaki fakahake. ʻAlu atu ki he kapakau fakatātā ko ia ʻa Toloa, ʻa Tonga High ʻo tokoto he tuliki fuka ʻo tataʻo. Fika 11 ko Kaliopasi Movete. Tataʻo ʻa Tonga High, ka ʻoku tātāʻi pē foki ʻa e taimi. 5 ki he 10. 5 ki he 10. 5 ki he 10. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Fakatokangaʻi ke toʻo e tāpuni ʻo e hina ʻi tuʻa. Telia naʻa ke haʻu ko ē kae lī ʻi loto. Pea ʻiku lave ai he taha. Toʻo e tāpuni ʻi tuʻa pea ke toki. Fesi ʻa Tonga High ke fakahū ko e ʻaka ko ia ki he kolo. Tonga 5 ki he 10. Fakamālō atu ki he Pacific Energy, mo e Tonga Gas. Pehē ki he PC Trading Services. Pea kau atu ki ai pea mo e Frank's Enterprises, ʻi he tokoni ʻo e sponsor ko ia ʻo e tau vaʻinga. Ngaahi vaʻinga kotoa pē ʻo e ʻaho ni, kamata pē mei he Grade 1, 1 ʻanenai, Grade 2 West. Peesi ko ia Tonga High. Hoko atu ki he Grade 3. Holomui mai. Ki he YNC. Taimi ai. ʻAkahi nounou. Kei tuʻu maʻu pē kai 5 ki he 10. 5 ʻa Tonga High ki he 10 ʻa Toloa. Sēmisi Maʻasi, feesi mo e kapiteni ʻa Toloa ke fakahoko ʻa e tolopu kick off. Tolopu mai ʻa Sēmisi Maʻasi. Haʻu e pulu, tali atu mei ai e fika 6 ko ia ʻa Tonga High. Hapoʻi pē pulu, ne toe lele mai ki he tifeni. Tuku atu ʻe he hafe ki heʻene feesi, ʻAkahi, saasi mai taha ka vainga ko Toloa, haʻu ʻauti. Ko e nofo pē ʻa e vaʻinga ʻi he 22 ko ia, laini mita 22 ko ia ʻa Tonga High, kae pulu ia ʻa Toloa. ʻIkai. Toe pulu pē ʻa Tonga High, ne tau foki e nima ʻe taha ʻi he kaveinga Toloa. Lī atu. Lī atu ʻe he feesi, ʻe he huka ki he hua, ʻalu atu ki he feesi he taimi ni. Sekeni. Fika 7 eni. ʻAlu mei ai ki he leʻo kolo ʻa Tonga High. Leʻo kolo ena Tonga High, lele atu taliʻi, ʻalu pulu ki muʻa, knock on. Vaʻinga mai pē ʻa Toloa ʻi he taimi ni. Ifi atu taimi kakato. Kei maʻu pē Toloa e pulu, nau toe ʻalu atu pē tafaʻaki fakahake, kae toʻo pē ia he senitā ʻo lele ki he ʻauti, ʻalu ʻauti. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e fainolo ko ia ʻa e Grade 2. Toe tānaki atu pē mo e Grade 2. Ki he fānau ko ia mei he Vaoʻo Tā Koula, ʻa ia ko e sila eni ʻe tolu ʻa Toloa, Grade 4, 5, tānaki atu ai pē mo e Grade 2. Hili ko ia ikuna ko eni kuo fakahoko ʻi he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻaki ʻa e kai ko e 10 ki he 5. Hoko atu eni ko e Grade 3, ko e timi siʻi hifo eni taʻu 15, ʻe fetolaki ai ʻa e Kolisi ko Tupou ai pē, pea mo e Kolisi Tonga. Fakatokangaʻi ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Minisitā ko ia ʻi he ngaahi ngāue fakalotofonua, Honourable Feao Vakatā. Ka kakato ia ʻa e tau sila ko ia ʻa e Grade 2. Mālohi ai ʻa Toloa ʻi Tonga High, ʻaki ʻa e kai ko e 10 ki he 5. Tau hanga atu leva heni ki he fainolo ko ia ʻa e Grade 3, ko Toloa ia pea mo ʻAtele. Tau kiʻi foki muʻa hē ki he Tungī Koloneli, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē ʻetau fanga kiʻi fanongonongo. Tau kiʻi fakamahamahalo ki ai pea tau toki foki mai ki he tau sila ko ia ʻa e Grade 3 ʻa Toloa pea mo ʻAtele. Lotu, foki mai. Foki mai lotu, ē. Lotu, foki mai. Chris, Chris. Hey, team list, team list. Mālō ʻaupito Lotu, pea ko e teuteu atu eni ki he fainolo ko ia ʻa e grade 3. Pea ko e ngaahi timi siʻi hifo he taʻu 15. Timi eni ʻa Toloa, takiʻi mai ʻe he fika 8, Kulisi Halaʻofia. Fai e fakaʻapaʻapa ki he mātanga he grandstand. Taimi tatau pē kuo ʻosi maau mai e timi lisi ko ia ʻa e grade 3 ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ʻa ia ko e fainolo ia ko eni ʻa e grade 3. Toloa ia pea mo ʻAtele, ʻa ia ko e timi eni ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Ongo matatolu ko Pātelesio Taufa mo Liʻekina Liutolo. Huka ko Paula Mataele, ongo houa ko Viliami ʻAhofono mo Sēmisi Kaufusi, fika 6 ʻa ʻOfeina Afu, 7 ʻa Scott Leone, fika 8 ko ʻAsaeli Lausiʻi. Hafe ko Lemisio Moala, fesi ko Netaloni Taufateau. Fika 11 ko Tēvita Faupula, sekeni ko Taniela Vea, senitā ko Militoni Kilioni, kapakau fika 14 ko Solomone Vea, pea ko e fika 15 ko Leo Kolo ko Sione Ika. Kau talifaki ko ē ʻa ʻAtele he grade 3 ko ʻAmipeliasi Feke, Samiuela Pōhiva, ʻUnaloto Fonua, Paula Mafileʻo, Matealona Moala, Siu Helu, Tēvita Vaka, pea mo Malu Fīnau. ʻA ia ko e timi ʻa e Kolisi Tonga, tau kiʻi fakatatali ki he timi ko ia ʻa Toloa. ʻAmanaki ki he fainolo, ko moutolu ko ē ʻoku toki meʻa mai ki he 87.5, ko e toki lava atu eni ʻa e fainolo ko ia ʻa e grade 9, naʻe ikuna ia ʻe Toloa, ʻaki ʻa e kai ko e 10 ki he 5 ʻa Tonga High. Fainolo hono tolu eni ko ʻAtele pea mo Toloa. Timi eni ʻa ʻAtele. Taki mai ia ʻe he kapiteni. Kapiteni ia ʻa e grade 3 ʻa e Kolisi Tonga mo ʻene timi, ʻa ia ko Solomone Vea. Ko Taufa Pātelesio, Pātelesio Taufa. Ko Liʻekina Liutolo. Ko e huka, Paula Mataele. Ko e ongo houa, ko Viliami ʻAhofono mo Sēmisi Kaufusi. Ko e ongo breakaway, ko ʻOfeina Afu mo Scott Leone. Fika 8, ko ʻAsaeli Lausiʻi. Hafe, Lemisio Moala. Fesi, Netaleni Taufateau. Ongo kapakau, Tēvita Faupula, Solomone Vea. Sekeni, Taniela Vea. Senitā, Militoni Kilioni. Pea ko e leʻo kolo ko Sione Oscar. Kau talifaki, ʻAmipeliasi Feke, Samiuela Pōhiva, ʻUnaloto Fonua, Paula Mafileʻo, Matealona Moala, Tēvita Vaka, pea mo Malu Fīnau. Ko e fānau ia pē mei he Kolisi Tonga, ʻoku ʻamanaki ke nau fainolo ʻi he ʻaho ni, ʻi he vaʻinga grade 3, tauhi ʻa e ipu ʻo e Kolisi ko Tupou. Timi eni ʻa Toloa ʻoku nau ʻosi maau ʻi loto, kapiteni Kulisi Halaʻofia pea ko e fika 8 ia. Ne maʻu mai ko ē timi lisi ʻa Toloa, ʻoatu leva ia ʻi he ngaluʻea. ʻA ko e timi eni ʻa ʻAtele. Ko e fakaʻapaʻapa ki he fānau ako mei he Kolisi ko Tupou. Fakamaau ko ia ki he fainolo ʻa e grade 3. Teʻeki ke fakapapauʻi mo e hingoa e fakamaau. Mai ke. Mo vete ʻo e ongo timi he taimi ni teuteu ki he kikofu. Fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele ʻi he fakatokelau ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Toloa. Fainolo eni ʻa e grade 3, under 15. Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. Fesi eni ʻa e Kolisi Tonga ke fakahoko ʻa e tolopu kikofu. Fainolo ʻa e grade 3. Tolopu mai fesi ko ia ʻa ʻAtele, haʻu māʻolunga e pulu. Tali atu mei ai ʻa e hafe ko ia ʻa Toloa, ne munoʻi atu pē ki heʻene fesi, kahi māʻolunga mai. Haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAuti eni he loto 10 pē ko ia ʻa Toloa. Faʻahi hifo, line out pulu ia ʻa ʻAtele. Hooker ko ia ʻa ʻAtele, Paula Mataele. Mataele. Tolongi atu ia ki heʻene hua ko ia ko Lione. Tepiʻi hifo ʻe Lione ki heʻene hafe. ʻOku knock on e hafe. Kae pehē fakamaau. Te nau foki nautolu sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ko eni he loto 10 ai pē. Pulu ia hafe ko ia Kolisi Tonga, Lemisio Moala. Mita 7 ki he line out fakahifo. Hū e sikalamu. Tuku ia ʻe Moala e pulu ki he loto sikalamu. Taʻofi mai ʻene fika 8, ʻalu ʻe Moala e pulu ki he fesi, haʻu mei ai ki he sekeni ko ia ʻa ʻAtele, hū mai sekeni ko ia ʻa ʻAtele ki loto, tuku hifo ki lalo, nau pulu vave atu ai pē ki tuʻa ki he fesi, lako atu e tafaʻaki fahake. Kolisi Tonga eni, haʻu mei ai ki he senitā, aʻu atu ki he tifeni ko ia ʻa Toloa, nau taliʻi atu hifo ki lalo. Holomui mai e vaʻinga ki he halfway. Toʻo mai ia he fika 14 ko ia ʻa ʻAtele ka knock on. Pea te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ko eni he halfway. Ka ko e mita 12 mei he line out fakahahake. Pulu ia e hafe ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Hū e sikalamu ka ke fiemālie ki ai e fakamaau. Ke kole ke peke fakaʻuli e meʻalele, ko e L 12385. L 12385. Sponsor e fakafola ko ia ʻo e ngaahi fainolo, Pacific Energy, mo e Tonga Gas. Pehē ki he PC Trade and Services, pea mo e Frank's Enterprises. Hū e sikalamu, langa mai ʻa ʻAtele e sikalamu, taimi ni ʻasi mai fika 8 Toloa, Halaufia. Ifi fakamaau, pehē fakamaau, naʻe lava knock on ia Halaufia. Knock on ia Halaufia. Ke ke fiemālie e fakamaau, e sikalamu, te nau toe piseti pē. Toe pulu pē ʻa ʻAtele. Lī atu e pulu, langaʻi mai Toloa e sikalamu, ʻasi mai tafaʻaki ko ia ʻAtele, lako mai ki heʻenau fesi. Haʻu mei ai ki he kapiteni ʻo ne huʻi hangatonu atu tifeni ʻo pukeʻi mai e toko tolu nau ruck ai pē ai. Pulu vave mai pē ki tuʻa, ke lako mai ʻAtele he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻenau fika 6 eni, ʻosi tuʻu kapakau atu kae tekeʻi ia ʻe Halaufia ʻo ʻauti. ʻA ia te nau line out ai. 10 ko ia ʻa, loto 10 ko ia ʻa Toloa. Fakahifo. Pulu ia e huka ʻa Toloa. Line out kakato pē eni. Tolongi atu ia ʻo laka ki ai ʻa ʻAtele ia, faʻoa ia Scott Leone. Kae pehē fakamaau naʻe ʻuluaki tāpuni mai ʻAtele ia e kepi ko eni line out. Pili leva ia Kolisi ko Tupou ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai fesi ʻa Toloa, haʻu ʻauti. ʻOfi atu pē ki he 22 ko ia ʻa ʻAtele, mahalo mita 5 ki he 22. Line out tokosiʻi pē ʻa Toloa. Tolongi atu ia ʻalu hifo mei he hua ki he hafe mei ai ki he fesi. Tami pē fesi ka ne monoʻi atu ʻa Halaufia. Hūʻi atu ʻa Halaufia. Mate mai ki he 22. Foaki mai ki tuʻa taimi ni ki he fesi ʻo tolongi fakalaka mai e fika 6 ko ia Toloa. Toʻo e fika 6 mono mai ki he fika 14. Kae hiki e fakamaau laine. Mei he fakamaau laine naʻe kiʻi lave kau vaʻe ko ia e fika 14 Toloa he laine ʻauti. Ko e te na foaki mai ai ʻo sikalamu ʻi he laine mita 22. Kae pulu ia ʻa e Kolisi Tonga. Paʻi fakahifo ko ia malaʻe. Lī atu e pulu, taʻofi mai ai fika 8, lako atu e taimi ni ki he leʻo kolo ko ia ʻa Tele, meʻa kahi mai ki mui. Takai atu ki ai e fesi ko ia ʻa Toloa, hapoʻi mai mei loto 10. Lako atu pē ki loto. Ki he taha ʻene kau tautuʻa, mono atu ai ki he fika 14. ʻIkai ke maʻu lelei ia e fika 14 ka teka atu e pulu. Toʻo mai e fika 11 ko ia Toloa, nau faʻo ai pē maki e tafaʻaki fahaki ko ia malaʻe. Veʻe 10 eni, lako mai taimi ni ki he haafe ko ia Toloa. ʻAlu atu mei ai ki he taha e kau matatolu, ʻo vave mo te tau hoa ki ai ʻa Tele. Loto 10 ena ʻa Tele ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Haʻu he taimi ni ki he taha e kau vaʻinga Toloa, ne ʻakahi fakatotolo atu ki mui. Takai atu ki ai ʻa e fesi ko ia ʻa Tele. Maʻu ia he tifeni he laine mita 22, tuku mai pulu he taimi ni. Piki fakavavevave mai ai e fika 14, pea mo e kapiteni ko ia ʻa Tele, ka pehē fakamaau, naʻe knock on. Sikalamu ai he laine mita 22, kae pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu pulu ʻa Toloa. Laine mita 22 ko ia ʻa Tele. Lakaʻi atu ʻa Tele sikalamu, taʻofi mai ia ʻe he fōueti, toʻo mai pē haafe ʻo takai mai he veʻe sikalamu pea ka vave mo te ʻohofi atu e timi ko ia ʻa Tele. Feinga tēnova e fika 8 ko ia ʻa Tele. ʻAi, tauteaʻi ia he fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Tele. ʻAi, ʻikai ke ne ʻuluaki tomuʻa tukuange ʻa e masiʻi naʻe lele ko ē mei he pulu pea toki ʻalu he tēnova. ʻA ia kuo fili leva ia Toloa ke nau ʻaka ki he kolo. Faingamālie eni fokotuʻu ai e ʻuluaki poini ʻo e vaʻinga ko eni he fainolo ko ia grade 3. Vahaʻa ko ia ʻo Toloa pea mo ʻAtele. Tesia Toloa ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. ʻAka tautea ko eni, mahalo ko e mita 1 ki he 22. Kolo mui mai e fesi ʻa Toloa. Singa kuo ua e falani fika 10. Manga atu e fesi ʻa Toloa, ʻakahi, ʻa e kole ʻo kolo eni, ʻakahi ʻalu atu, hū! ʻUluaki poini ia ki he papatohi kai he fainolo ʻa e grade 3. 3 ʻa Toloa mei he ʻaka tautea e leʻo kolo. 3 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻAtele, fainolo eni ʻa e grade 3. Talitali fiefia pē kimoutolu ko ia mou toki meʻa mai ki he Letiō 87.5, ʻoatu ʻa e fakamafola makehe ko eni ʻa e Angalelei ʻa e Pacific, ʻa e Tonga Gas, PC Trade, pehē foki ki he Frank's Enterprises. Kick off mai ʻa ʻAtele. Toʻo mai ia he taha kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa, lele ʻi hangatonu mai. Mate mai vaʻinga ki he veʻe 10 ko ia ʻa Toloa pea lī atu ki he senitā, ʻakahi māʻolunga mai ia. Takai atu ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo mai pulu ʻo haʻu mei ai ki heʻene haafe mei ai ki he senitā. Leleʻi mai ʻo tuku hifo ki lalo. Fakahifo ko e malaʻe. Foki atu e vaʻinga ki loto. Fika 7. Leone. Maʻu pē pulu ʻo ne ʻakahi atu ia, hapoʻi mai ia ʻe Kulisi Halaʻofia. Haʻu atu ki ai e tifeni, nau tuku hifo ia ki lalo. Loto 10 ko ia ʻa ʻAtele. Laku mai pē pulu he taimi ni, teka mai ki he palaini. Pehē fakamaau naʻe forward pass ia laku ko ia. Mole ʻa e pulu, sikalamu pulu ʻa ʻAtele. 10 ko ia ʻa ʻAtele. Mita 10 ki he laine ʻauti fahifo. Tuku ia atu ʻe he hafe pulu. Taʻofi mai ia ʻe he fika 8. Ka ʻoku tekelele mai Toloa ia sikalamu. Mole pulu ki Toloa he taimi ni, tautea ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Pehē fakamaau naʻe ʻengikolo e matatolu ia Toloa. Hafe ko ia ʻa ʻAtele ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Lemisi ʻo Moala. ʻAka atu ʻe Moala haʻo ʻauti. ʻI he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 ʻa Toloa, ko e tafaʻaki hifo. Laine ʻauti kakato pē ʻa ʻAtele. Tolongi atu ia ki he fika 7, Leone. Tuku hifo ki lalo, nau laki ia pē ʻi he laine ʻauti ko ia. Laku atu taimi ni ki he fesi. ʻAlu atu mei ai ki he sekeni ko ia ʻa ʻAtele. Lele atu he sekeni, maʻu ia he tifeni, he laine mita 10. ʻOku toe kiʻi tekelele atu ia ʻe he kau fōueti ʻo nau kiʻi taha atu ki muʻa, haʻu mei ai ki he houa fika 4 ko ia ʻa ʻAtele. ʻIa Viliami ʻAhofono. Nau taliʻi e puke ʻolunga ka tekelele atu ia ʻe he kau fōueti, hamolo holo hifo ki lalo. Hafe ni tuku atu ki heʻene fika 6, mei ai ki he fika 8. Tuku hifo e fika 8 ko ia ʻa ʻAtele. Hanga mai hafe ki he palaini, nau toe foki mai ai. Fika ʻuluaki eni, Patelisio Taufa. Kei fefeka ʻaupito pē mo malu e tifeni ko ia ʻa Toloa. ʻI he fakamaau ʻo tautea ia Toloa. Tautea e fakamaau ia Toloa. Maumau lao he laki. Hafe ko ia ʻa ʻAtele ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai e hafe ʻa ʻAtele ʻo ʻauti. Laine ʻauti eni ʻa e Kolisi Tonga. Loto 22. Maʻu ia e fika 7 ʻo tuku hifo ki lalo, nau ʻalu atu ai pē ʻenau molo. ʻAlu atu e molo ko ia ʻa ʻAtele, mapaki mai ia e taha ia e kau fōueti. Nau laki ai pē ai. ʻAlu atu e taimi ni ki he fika ʻuluaki kia Taufa. Taliʻi ia tō ki lalo. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ʻa ʻAtele, nau laku atu fika 8 eni. Lausiʻi. Kei maʻu pē ʻAtele pulu, ʻalu atu mei he taimi ni ki he fesi. Mei ai ki he sekeni, ʻalu atu ki he senitā he taimi ni. Tafe lelei pē tifeni ko ia ʻa Toloa, maʻu e vaʻinga he taimi ni, nau laki. Pulu vave mai ki tuʻa ki he hafe, haʻu mei he hafe ki he fika 7. ʻAlu mai ʻAtele he taimi ni ki he 22, ʻalu atu mei ai ki he fika 4. Kei maʻu pē ʻAtele e pulu, ka nau ʻateki fakaholomui he taimi ni. Tuku ia atu he taimi ni ki he fika 7. Hū atu e fika 7. Tuku hifo ki lalo. Mole pulu ki Toloa he taimi ni. Halaʻofia. Kulisi Halaʻofia. Feinga ke ne tukuange atu e pulu ʻo maʻu mai ia e taha ʻene kau fōueti. Lī atu e pulu he taimi ni ki he fesi ko ia ʻa Toloa, ne ʻakahi mai ki mui, hapoʻi mai ia. Leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. ʻAkahi fakahoko mai leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele ki mui ki he fika 14 ko ena ʻa Toloa, ne hapoʻi mai mei he tafaʻaki fakahifo e malaʻe. Leleʻi atu. Taliʻi ia nau laki ai. ʻI he halfway, laku atu e pulu he taimi ni. Mole he taimi ni e pulu ki Toloa, ki ʻAtele. Loto 10 eni ko ia ʻa Toloa, haʻu e pulu ki he fika 7. Nounou ia atu ʻene hū ā, ka ko e paasi muʻa ia. Pea te nau sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu, pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa ʻi he loto 10 pē ko ia ʻa Toloa. Laku atu he taimi ni ki he fesi ko ia ʻa Toloa, ne ʻakahi māʻolunga mai. Tali atu mei he loto 22 ko ia ʻa ʻAtele, nau leʻo kolo. Leleʻi mai he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele, ne ʻakahi mai. Hapoʻi atu ia e huka ko ia Toloa mei he halfway ʻo nau lako atu pē tafaʻaki fakahahake ʻoku ʻi ai ʻa Halaʻofia. Takai hake pē ʻa Halaʻofia ia. Taliʻi ia ʻalu e pulu ki muʻa knock on. ʻAi ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi e Kolisi Tonga. Tauteaʻi e fakamaau e Kolisi Tonga. Ko e offside. Fili ai ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ia ʻe he leʻo kolo ko ia Toloa ʻo ʻauti. ʻOnu mai ʻa Toloa, mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Mita 10 ki he laini tataʻo ʻa ʻAtele, tafaʻaki fakahihifo, laini ʻauti kakato ʻa Toloa. Kātaki fakamolemole pē, ko e fakatokanga pē ki he ongo team list ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Team senior ko Sotopou, ka mai Tolongi atu ia. Toʻo mai ia ʻe Halaʻofia, ne ʻohofi atu ai pē he laini ʻauti, ka pehē fakamaau naʻe knock on ia Toloa he hū ua he laini ʻauti. Pea te na sikalamu ai pē he feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa e laini ʻauti ko eni. Mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Tuʻu e sikalamu, lī atu ʻe he hafe e pulu. Tauteaʻi e fakamaau ia. Ko e foʻi heu matamatakovi moʻoni naʻe fai ʻe he matatolu ko eni ʻa ʻAtele. Heu ia ki hono nima e pulu. Ke ʻilo pe nau sio fakamuimui ko ē he fanga foʻi heu ko eni. Tepiʻi ia pē ia ʻe he fika 6 ko ia Toloa ʻalu atu. Tekelele atu Toloa ni ʻo nau holo hifo ʻuluaki, mita 5 ki he laini tataʻo. Takai mai pē ia matatolu ia Toloa. Kei malu pē tifeni ko ia ʻa ʻAtele. ʻOho fakafōuati atu pē Toloa he taimi ni. Mita 5 ki he laini tataʻo. Toʻo atu ia ʻe he hū ua fika 4. Tānaki atu mo e toenga ko ia e kau fōuati. Nau feinga ke avangi atu tifeni, ofi ʻaupito ki he laini tataʻo. ʻAlu atu fakafōuati pē ʻa Toloa. Kei malu pē tifeni ko ia ʻa ʻAtele. Laku mai taimi ni ki he fesi. Tami pē fesi ka ne huʻi mai ʻo foki mai ʻo maʻu ia he fōuati ʻo nau puke ia ʻolunga. Ifi e fakamaau. ʻIkai ke u laveʻi pe ko e hā e, ʻoku ʻikai mahalo naʻe tau ha taha he fakamaau. Sikalamu, mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Toloa. Hafe ko ia ko Filisi ʻAsikia. Lī atu ʻe ʻAsikia e pulu ki, talangaʻi mai ʻAtele sikalamu. Toe takai mai pē ʻAsikia, toʻo mai, lī mai ki heʻene kapakau fika 14. ʻAlu atu pē ki he tuliki ʻo haʻaki ʻo ʻauti. Fika 14 ko ia ʻa Toloa. Folau Lātū. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ke toe vilo ʻa Lātū ia naʻe ʻosi mei tokoto e fai pē ia ʻo tataʻo ʻi he tuliki fuka, kae kehe tuʻu hono vaʻe ʻona ia he ʻauti. Laini ʻauti vave atu ai pē ʻa ʻAtele ia ai. Nau faʻo ai pē molo, nau kiʻi luelue mai, kiʻi lue mai ʻa ʻAtele. Hafe eni mo e pulu ʻalu atu ki heʻene leʻo kolo. Ne ʻakahi mai he leʻo kolo, haʻu ia ʻauti. ʻAuti he, nau kiʻi taha mai pē, mahalo mita nai ʻe 17. Laini ʻauti kakato ai ʻa Toloa ia. Fai fakahihifo pē eni. Tolongi atu, hapoʻi mai ia ʻe Lausiʻi, fika 8 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Nau laki ai pē ai, tukuʻi atu e pulu he taimi ni ki he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele, ʻo ne ʻakahi mai ai. Kae tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa ko e offside. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Kapiteni ko ia ʻa Toloa, Kulisi Halaʻofia. Tā tuʻo lahi ʻene avangi mai tifeni ko ia ʻa ʻAtele. ʻA e hafe ko ia ʻa e Kolisi Tonga, Semisi Moala, ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai ʻa Moala. Haʻu ia ʻo ʻauti. ʻA e laine ʻauti ko eni ʻi he halfway. Pulu ia ʻa ʻAtele, Paula Mataele, tolongi atu ia kia Leone, tuku hifo ʻe Leone ki heʻene haafe ʻo ʻalu atu mei ai ki he sekeni ko ia ʻa ʻAtele, hū mai he sekeni. Nau kiʻi ngaʻunu atu he vaʻinga ki muʻa, holo hifo ai. Pulu vave atu pē ki he matatolu fika ʻuluaki. Vave ʻaupito hono ʻohofi mai he timi ko ia ʻa Toloa. Nau ʻalu atu ai pē he tafaʻaki fahake kia Lausiʻi, fika 8. Tuku hifo ki lalo. Foki mai vaʻinga he taimi ni ki he 2 fika 4. Mono mai heni ki he taha e kau fōuati, kae tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Ko e offside. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Mahino ko e tuʻutuʻuni ʻa e kapiteni ʻa ʻAtele. Pea kapiteni ke nau ʻaka pē ki he ʻauti. Haafe Lemisio Moala ke fakahoko e ʻaka ko ia ki he ʻauti. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. Kahe atu ia ʻe Lemisio Moala, tō e pulu ʻo teka atu, tafaʻaki fahake ʻo hapuʻi mai ia ʻe he taha e kau vaʻinga ʻa Toloa. Haʻu hangatonu pē ki he tifeni. Langaʻi mai pē he tapaʻi laine. Taliʻi ia tō ki lalo, laine mita 10 ko ia ʻa ʻAtele, tapaʻi laine fahake. Laku mai Toloa he taimi ni, haʻu mei ai ki heʻenau fesi, kahi mai he fesi. ʻOku tali atu mei ai ʻa Ika, ko e leʻo kolo ia ko ia ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni, leleʻi mai eni ʻe Ika. ʻAkahi mai pulu ʻo haʻu ki he tafaʻaki fahifo. Tō e pulu ʻo teka mai ʻo haʻu ʻauti. ʻAuti ko eni ʻo ofi atu pē ki he 22 ko ia ʻa Toloa. Kae te nau laine ʻauti ai, kae pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Toloa. Huka ko Tevita Talakai. Lī atu ia ʻe Talakai, tautea free kick ki he fakamaau ʻa ʻAtele. Tepiʻi pē ia he fika 7. Laku atu he taimi ni kia Halaufia. ʻAkahi fakatō ʻe Halaufia. Takai atu ia he fesi ko ia ʻa Toloa, ne hapoʻi, feinga ke ne lī mai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, nau laki ai pē nautolu ia he 10 ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo mai ʻe Halaufia, leleʻi mai. Holoholo tangata ʻaupito pē ʻa e lele pulu ʻa Halaufia. ʻAi kehe. Ifi fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa ʻAtele. Pehē ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, kiʻi feinga ki he kolo. ʻAka ko eni mei he laine mita 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Kau eni ʻaka mamaʻo ia ke fakatatau ki he taʻu ko eni ʻa e fānau ko eni. ʻAka ko eni he laine mita 10, mei fakahangatonu atu pē ki he loto kolo. He leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ko Tevita Muli. Lolotonga 3 ʻa Toloa ki he 0. Pea ʻaka tautea naʻe fakahoko pē ʻe Tevita Muli. ʻAka tautea hono ua ʻaki eni. ʻI faingataʻa e fokotuʻu pulu ʻa Singafoki, ʻoku toe kiʻi havilivili. Holomui mai ʻa Tevita Muli, ko e leʻo kolo ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAkahi ʻa Tevita Muli, ʻalu atu e pulu, nounou. Hapoʻi mai e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa ʻAtele ʻo ʻave ki heʻenau leʻo kolo, ne ʻakahi mai ki tuʻa. Haʻu ai e pulu ʻo afe ʻalu ʻauti, pulu vave atu pē ki loto. Fesi eni ʻa Toloa. Mono atu ki loto ki he senitā, ʻalu atu mei ai ki heʻenau leʻo kolo, laku atu pē ki he tafaʻaki fahake, foki mai ki loto e taha e kau vaʻinga ko e fika 7 eni. Loto 10 eni ʻa ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga, laku atu e taimi ni ki he fesi, ʻalu atu mei ai kia Halaufia, laku atu ʻe Halaufia ki heʻene kapakau fakatahataha. Toe takai atu pē Halaufia, ʻalu atu ʻi tuʻa. Kae ifi e fakamaau ia, ʻoku ou tui naʻe mei tuʻa ange pē he fakamaau ke ʻalu e vaʻinga. He ko e tautea ʻa Toloa. Kae kehe kapau naʻa ne tukuange ko e ʻalu atu ai pē ia ʻa Halaʻofia he tuliki fuka he ʻo tataʻo. Mālie ko e tukuʻi atu pē Halaʻofia ki heʻene kapakau, toe takai atu pē ia ʻi tuʻa, toe tāpolo mo e kapakau. Kae kehe, ʻakahi mai ʻe Toloa kae ʻikai ke ʻauti. Toʻo mai he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAteleo, ne ʻakahi fakafoki mai ia ki loto malaʻe ki he leʻo kolo ko eni ʻa Toloa. Lako atu ai pē ʻa Toloa he taimi ni. Fesi eni ʻa Toloa, hū mai, mono atu ki he taha ʻene kau vaʻinga, nau lako atu pē tafaʻaki fakahake. Halaʻofia eni. ʻAlu mei ai ki heʻene tangata mo ʻene mata tolu nai eni. Kae kehe, mate hifo e vaʻinga tafaʻaki fakahake ko ia ʻa e malaʻe. Feinga atu ʻa ʻAtele ke nau kaunitaki. Toʻo mai ia ʻe Halaʻofia, toe takai mai pē ka tali ia ʻalu ki tuʻa ʻauti. Kae ifi e fakamaau ia ʻo ne tauteaʻi ʻe ia. Tauteaʻi ʻe ia ia ʻa ʻAtele. ʻE mahino ko e hā e fili ʻa Toloa, pehē ʻe Toloa ke nau ʻakahi pē nautolu ki he ʻauti ka nau mālōlō ai. Mālōlō mai ko ia e konga ʻuluaki ko ia e fainolo grade 3. 3 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻAtele. 3 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻAtele. Hili ko eni ʻe fakahoko ai pē foki e foaki ʻo e ngaahi sila ko ia e ngaahi fainolo. Pea tau toki hoko atu ki he tau lahi he vahaʻa ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi ʻAho. Ka tau kiʻi foki muʻa ke tungi kolo nei. Fakahoko atu mei ai ʻetau ngaahi fanongonongo mo ʻetau ngaahi tuʻuaki mo ʻetau toki foki mai ke fakaʻosi ʻa e fainolo ʻa e grade 3. Mālō ʻaupito. Grade 2, pea ko e grade 4 he uike kuo ʻosi, ka mai grade 5. foki mai Teufaiva. Ko e taʻu tatau pē 16 ki he 18, e tamaiki tangata ke filifili mo e timi tatau toko fitu. Ki he feʻauhi ko eni ʻa Iuka. Teufaiva, taimi ni. ʻAmanaki fakahoko ki Haʻamoa, ʻi he māhina ko Sepitema. Ko e ngaahi fanongonongo pē kuo aʻutaki mai he taimi ni, kau teuteu atu eni ki he tuʻunga ua ko e tau kasete ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito Lotu, pea ko e foki mai eni ʻa e ongo timi ki loto, ke teuteu ke ʻoatu ʻa e konga hono ua. Ko e ngaahi timi siʻi hifo. Fainolo ko ia ʻa e Grade 3 he vahaʻa ko ia ʻa e Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. Mālōlō ko ia ʻa e taimi ʻoku 3 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻAtele. Lava atu e ngaahi tausila ko ia ʻa e ʻaho ni, naʻe ikuna e Grade 1 ʻe he Kolisi Foʻou, fainolo mo e Kolisi ko Tupou. Grade 2 ikuna ʻe he Kolisi ko Tupou, ʻi heʻena fainolo pea mo Tonga High. Pea ko e fainolo hono tolu eni, Grade 3 ia, ko ʻAtele pea mo Toloa. Lolotonga 3 ʻa Toloa ki he 0. ʻAlu hake ʻa Toloa ki he tafaʻaki fakatonga e malaʻe. Kae ʻalu hifo ʻa ʻAtele ki he fakatokelau. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Tēvita Muli ke fakahoko ʻa e kick off. Kick off atu ai ʻa Tēvita Muli, tali mai mei ai ʻa e haafe ko ia ʻa e Kolisi Tonga, Moala. Tuku ia atu ʻe Moala ki heʻene fika valu kia Lausiʻi. Lausiʻi, ʻalu atu, tali ia tō ki lalo, ʻosi fakalaka mai vainga ʻi he 22. ʻAlu atu mei ai eni ki he leʻo kolo kia Ika, ʻakahi mai Ika. Teka mai pulu ia, tau he vaʻe ko ia leʻo kolo Toloa, haʻu ki muʻa, takai mai ki ai ʻa Kulisa Laʻufia, toʻo mai Kulisa Laʻufia pulu. Kei lele pē ʻa Kulisa Laʻufia. Takai mai Kulisa Laʻufia, kau tali ia tō ki lalo. Feinga ke ne tukuange mai pulu ke offload, ka kuo mole pulu kia ʻAtele. Tangata lele pulu mālie ʻaupito pē eni. Kulisa Laʻufia ia ʻene veʻe vave mo ʻene toe lahi. Lele atu eni mei he halfway ʻo toki tali ia tō ki lalo mita 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Sikalamu, pulu ia ʻa ʻAtele, mei he knock on, mita 5 ki he laine ʻauti fakahifo. Lī atu e pulu. ʻAsi mai he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa, takai atu ki he haafe ko ia ʻa Toloa, fakafoki mai ki loto ki heʻene fika ono. Maʻu ia he tifeni ʻo nau tuku hifo ki lalo. Mole pulu ki Toloa he taimi ni. Piki atu ai pē ʻa Toloa pē mei he veʻe ruck. Tānaki atu ai fōueti. Foki mai ki loto. Ko e matatolu. Kei maʻu pē Toloa e pulu. ʻAlu atu. Halaʻufia. Tānaki mai ʻa Toloa, nau ofi pē mei he veʻe ruck. ʻAlu atu māmālie pē ʻa Toloa ki muʻa. Toʻo ia he taha e kau matatolu ʻo ne toe ofi tekelele atu ia hifo. Toe mita 5 ki he laine tataʻo. Fakalomui mai ia e matatolu fika tolu ko ia ʻa Toloa. Nāsili ʻOfaingāue. ʻAsi mai pulu, ʻalu atu. Ko e haafe. Kae tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Offside. Tautea e fakamaau ʻa ʻAtele ko e offside. Toloa, ʻi tātalanoa pē mo e kapiteni. Ko ia toe tepi pē ʻa Toloa. Tukuʻi pē ia he huka ki lalo. Tepi ʻi leleʻi hangatonu ʻa e tifeni ʻo tali ia. Tekelele mai ia ʻalu ʻauti. Ka ʻoku ʻi loto pē pulu ia. Toe toʻo pē e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa ʻo ofi atu. Foki mai kau fōueti. ʻAlu atu hua fika nima. Puke ʻi ʻolunga. Feinga ke tekelele mai ki mui. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Toʻo pē ia ʻe he, hangē tā ko e fika ono eni. Punaʻi atu ʻi ʻolunga he ruck ʻo tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo 8 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. 8 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa e Kolisi Tonga. Tataʻo ko ia hangē tā ko Heimuli Taufa. Fika ono ko ia ʻa Toloa Heimuli Taufa, naʻe fakahoko e tataʻo ko ia. Hake ia Toloa 8 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Toe ʻaka fakahū, ʻe fakahoko ʻe he leʻo kolo, Tēvita Muli. ʻAka eni mei he 22. Mita 5 mei he laine ʻauti fakahifo. Tēvita Muli. Manga atu Tēvita Muli. Makahi, ʻalu atu, kia afe pē ki he toʻomataʻu ʻo hala, tau he pou. Tuku maʻu pē Kai Valu, ʻAtoloa, ki he Keinoa Tele. Moutolu ko ia mou toki meʻa mai ki he letiō, ko e 87.5 eni mei he Paʻake Teufaiva. Lolotonga 6. Lolotonga 6 ʻAtoloa. 6 ʻAtoloa, kātaki, lolotonga 8 ʻAtoloa ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Tolopu mai ʻa e leʻo kolo ko ia Tele, Sione Ika. Tali atu mei ai ʻa e taha e kau vaʻinga ko ʻAtoloa, ne tukuʻi atu ai pē kia Tēvita Muli ki heʻene leʻo kolo, ne ʻakahi mai Tēvita Muli. Hifo e pulu, tali mai mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Tele. Laku atu pē ki hafe. Kia Lemisio Moala. Tuku hifo ki lalo ʻi he laine mita 10 pē ko ia ʻa ʻAtoloa. Nau laku atu he taimi ni ki he fika 7. Kia Scott Leone. Foki mai pē ki he veʻeʻuluaki. ʻAlu atu he taimi ni ki he fesi mei ai ki he sekeni, ʻalu mai ki he kapakau, foki mai kapakau ki loto. Tali ia, homo pulu ki muʻa, ʻalu knock on. ʻAteki mai pē ʻAtoloa ia. Ifi e fakamaau. Foki mai ki he knock on ko ia e senitā Tele. Militoni Kilioni. Sikalamu ena ʻAtoloa, laine mita 10 pē ko ia ʻAtoloa. Mita ia ʻe 15. ʻI he laine ʻauti fakahake, lī atu e pulu he taimi ni. Taʻofi mai ia he fika 8, toʻo mai pē he fesi ʻo tuku mai ki heʻene leʻo kolo, ne ʻakahi mai tafaʻaki fakahifo. Tuli atu ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Tele, tō e pulu ʻo mafua hake, toʻo mai ia ʻe he kapakau, tuku atu ki he leʻo kolo, ne toe ʻakahi fakafoki mai. Tali atu mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtoloa. ʻAkahi e leʻo kolo ʻa ʻAtoloa. ʻOku toe ʻi ai pē mo e leʻo kolo ʻa Tele ʻi he 22, ne ʻakahi fakafoki mai ki mui. Tō e pulu ʻo teka atu. Teka atu e pulu. Takai atu ki ai e leʻo kolo ʻa ʻAtoloa, toʻo mai mei he veʻe laine tataʻo ʻa ʻAtoloa. Ne toe ʻakahi fakafoki mai. Haʻu ai e pulu ʻo ʻauti. ʻI he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 pē ko ia ʻa ʻAtoloa. Ka ko e tafaʻaki fakahihifo eni ʻo e malaʻe. Paula Mataele, puka e Kolisi Tonga, laine ʻauti kakato. Tolongi atu ia ʻe Mataele kia Leone, tuku hifo mai ki hafe, mei ai ki he sekeni. Pea mo e kapiteni kia Taniela Vea. Pulu vave atu pē ki tuʻa ki he fika ʻuluaki kia Patelisio Taufa. ʻAteki atu pē ʻa Tele tafaʻaki fakahake ko Lausiʻi eni, fika 8. ʻAteki atu pē ʻa Tele, mei he ʻuluaki. Tauteaʻi fakamaau ia ʻa ʻAtoloa. Tauteaʻi fakamaau ʻa ʻAtoloa. Pea Kolisi Tonga ke nau feinga ki he kolo. Tuʻu ko ia kai, 8 ʻa ʻAtoloa ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. ʻAka tautea ʻa e Kolisi Tonga ʻe fakahoko ia ʻe he leʻo kolo Sione Ika. Toʻa ko ia ʻoku 8 ʻa ʻAtoloa ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. ʻAka ko eni, faingamālie ko ia ʻo e vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ʻa ʻAtoloa. ʻAkahi mai ʻa Sione Ika, haʻu māʻolunga e pulu. ʻOhu! Taha ki ai ʻa e Kolisi Tonga. ʻAlu hake ʻa e Kolisi Tonga ʻo 3 ki he 8 ʻa e Kolisi ko Tupou. Sipotia ko ia ʻo e vaʻinga ni, ʻoatu e fakamafola makehe ko eni, Tonga ʻi he angalelei ʻa e Tonga Gas, PC Trading Services, pehē foki ki he Frank's Enterprises. Tolopu mai pē ʻa Toloa, ʻikai ke hapoʻi ia he kapakau ko ia ʻa Teleka, tō pē pulu ʻe Mafua ʻalu hake ʻo ʻalu ʻauti. Laine ʻauti ai mita 10 ki he laine tautau, kae pulu ia ʻa e Kolisi Tonga. Paula Mataele. Laine ʻauti kakato pē ʻa Tele. Tolongi atu ia Mataele ki heʻene fika 7. Scott Leone, nau tuku hifo ai pē ʻo nau molo atu ai ʻa Tele. ʻI ʻalu atu pē ʻa e molo ko ia ʻa Tele. Holoki atu ia ʻe Toloa. Lako atu ki muʻa he taimi ni kia Sioneika. Kahi mai Sioneika. Tali mai mei ai ʻa Muli, Tevita Muli, leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Lako atu pē ki heʻene kapakau fika 14. Takai atu pē 14 ia ko Toloa. Kei lele pē fika 14 Toloa ni ki ʻakahi fakatō atu ki mui. Hapoʻi mai ia ʻe Sioneika. Takai mai pē ʻa Sioneika ʻi he tapaʻi laine fakahahake ʻo ne ʻakahi fakafoki mai. Tuli atu ki ai ʻa e fika 6 ko ia ʻa Toloa. ʻA e teka mai pulu he taimi ni. ʻI tuli atu pē ʻa Sioneika ki ai. Ko tali ia ʻe he taha e kau fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Toloa eni. Toʻo mai hafe. ʻAkahi fakafoki ki mui. Tuli atu ki ai ʻa Sioneika. Toe takai mai pē ʻa Sioneika. Tuli atu maʻu atu mei he 22. ʻAkahi fakafoki mai. Tuʻu he taimi ni ʻoku lolotonga offside kātoa e timi ko ia ʻa ʻAtele. Lele mai ʻa e leʻo kolo. ʻAkahi fakafoki mai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ʻoku ʻi mui ʻa e fesi ko ia ʻa ʻAtele, haʻu mei ai ki he hafe ko ia ʻa ʻAtele. ʻAkahi. Ko e taimi ni ʻoku tautau ʻaka pē ongo timi. ʻA ke tō pulu Mafua hake pē, fakamaau ia. ʻA e offside. Offside ʻa Toloa ē, teʻeki ke nau foki ki he mita 10. Ke nau foki mita 10. Ka nau pressure ai pē nautolu ia ʻa e ʻaka. Tautea, tautea, tautea ʻe fakamaau ia ʻa Toloa. ʻIa, ʻaka mai ʻa ʻAtele ki tuʻa. Sioneika, kahi mai pulu, haʻu māʻolunga. ʻIkai ke ʻauti, hapoʻi mai ia he fika 6 ko ia ʻa Toloa, kae pehē fakamaau naʻe knock on. Pehē fakamaau naʻe knock on e fika 6, matāpule naʻa ne fakahoko ko ia e tatau. ʻOfeina afu, kātaki. Ko Heimuli Taufa. Heimuli Taufa. Sikalamu, lī atu e pulu, toʻo mai e hafe, kae knock on ia, toʻo mai e hafe ko ia ʻa Toloa. Lele mai e hafe Toloa, taimi ni fakafoki atu ki loto ki heʻene fika 7. Tifeni ʻa ʻAtele taimi ni, halfway eni ʻoku ʻi ai e ruck. Toʻo mai e fika 6 ko ia ʻa Toloa ʻo ne lī atu ka vave ʻi he tauhoa atu ki ai ʻa ʻAtele. Loto laine mita 10 eni ʻa Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tautea ʻe fakamaau ia ʻa ʻAtele. Ko e haʻu mei he tafaʻaki ko ia e ruck. Toloa ke ʻaka ki he ʻauti. Mātuʻaki lele foʻi sūlapa ʻa e fika 8 ko ena ʻa ʻAtele. ʻOku ke ʻilo pe ko e taha pē ngaahi faiva ʻoku sio ai e kau leka. Ko e meʻa ko e sūlapa ʻo tauʻaki. Laine ʻauti ʻa Toloa, tolongi atu ia ʻe he hafe, ʻe he huka kātaki, ʻikai ke maʻu lelei e hafe. ʻE fakamaau, naʻe knock on ia ʻa ʻAtele, fakafiki ko ē ki he pulu. Tuku ai e kai, 8 ʻa Toloa, ki he 3 ʻa ʻAtele. Sikalamu ai ʻa Toloa. Ofi atu pē ki he 10, ka ʻoku tautea free kick ai e fakamaau ia ʻa Tele, tepiʻi pē ia ʻe fika 17. Leleʻi atu, ka ʻoku taliʻi ia ʻave ki tuʻa. Fika 17 ko ia ʻa Tele, ko Malakai Kupu. Tautea ia ʻa Tele, pehē ʻe Toloa te nau sikalamu, pea nau tau sikalamu ko eni, ʻi he 22 ko ia ʻa Tele. Mita 5 ki he laine ʻauti fakaifo. Ua e sikalamu, uli atu e hafe. Toʻo mai Halaʻofia, takai atu e tafaʻaki falahi. ʻAlu atu. Kei lele pē Halaʻofia. Kei lele pē Halaʻofia. Vilo ʻo ʻalu hifo ʻo tataʻo. Fiu pukepuke ko e lele ko eni mei he 22 ko eni ko ʻAtele. Christopher Halaʻofia, fika 8 ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, fakahā ko e tataʻo hono ua ko ia maʻa Toloa. ʻAlu hake ʻa e kai ko ia ʻa Toloa ʻo 13. Kei 3 pē ʻa e Kolisi Tonga. ʻAkahi ia ʻe Tēvita Muli ʻo hala, tuʻu maʻu e kai. 13 ʻa Toloa, ʻi he kei 3 pē ʻa e Kolisi Tonga. Taha hake ai e kai ko ia ʻa Toloa, 13, ʻi he 3 ʻa ʻAtele, mei he tataʻo mālie naʻe fakahoko ʻe he fika 8 ko ia ko Chris Halaʻofia. Tolopu mai ʻa Seneika. Tali mai mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Tēvita Muli. Laku atu pē ki he tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe, tali mai mei ai e senitā, lele mai e senitā taimi ni ʻo ʻakahi fakatotolo mai. Holomui mai ʻa Seneika, toʻo e pulu ʻo ʻakahi fakafoki mai ki he faʻē ko ia ʻa Toloa. Toe ʻi ai pē ʻa Tēvita Muli. Laku mai pē ʻa Toloa ia he tafaʻaki fakahifo. Kulisi Halaʻofia. Kulisi Halaʻofia. Laku mai he taimi ni ki heʻene fika 6. Fika 6 ena Toloa, foki atu ki loto. Nau tuku hifo ia ai ʻo Laki. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Laku atu e pulu he taimi ni. Huka eni ʻa Toloa. Foki mai ki loto. Ko Tēvita Talakai. Pulu vave atu pē ki tuʻa ki he sekeni ko ē ʻa Toloa, ʻalu atu mei ai ki heʻenau senitā, kiʻi ʻakahi atu ki tuʻa ko ia, tau tuʻa ko ia ʻa ʻAtele ka tuli atu ki ai e kapakau fika 14 ko Toloa. Tuai leka pē ʻikai ke ne maʻu lelei. Vave teka e pulu ko ē ki he ʻauti. Ka ne ʻikai ko e efi atu ai pē ia he 14 ko ia ʻa Toloa. Folau atu ki he tuli fuka. Laine ʻauti, mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele, pulu pē ʻa ʻAtele. Pulu ia huka ʻa ʻAtele, Paula Mataele. Tolongi atu ia ki heʻenau fika 7, tuku hifo ai ki he hafe ʻo ʻalu mei ai ʻa Seneika. Loto laine tataʻo, ʻakahi fakafoki mai Seneika, toʻo e pulu ʻo teka atu. Hapoʻi mai ia he halfway ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Tēvita Muli. ʻE ʻave pē ke ne laku ka ne toe saiti pē ʻo foki atu ki loto. Maʻu ia he tifeni ka kuo aʻu atu ki ai e toenga e fōueti ʻo kilina atu mai e pulu. Nau ʻalu mei he tafaʻaki fakahake. Taha eni kau talifaki ʻe hangē te au ko Viliami Hefa. Tautea e fakamaau ia ʻa e Kolisi Tonga. Tautea e fakamaau ʻa e Kolisi Tonga. Offside. ʻOku fili leva e kapiteni ʻa Toloa ke nau ʻaka ki he kolo. ʻAka ki he kolo, ka hū eni, ʻalu hake ai ʻa Toloa 16, Tonga taki mei funga Toloa, ko e 13. 13 ki he 3 ʻa e Kolisi Tonga. ʻAka ko eni, mei fakatonu atu ia ki he faʻahi kolo fakahahake. ʻOku mita ʻe 1 ki tuʻa mei he 22. Tēvita Muli ko e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ke ne fakahoko e ʻaka ko eni. Puhi ʻe havili e pulu, kiʻi lahilahi hoko e meʻa ni ko e haku havilivili foki. Toe holomui tuʻo ua mai ʻa Tēvita Muli, ʻakahi. ʻO hū. Toe ngaʻunu hake ai e kai ko ia ʻa Toloa ʻo 16. 16 ki he 3. 16 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 3 ʻa e Kolisi Tonga, fainolo ko ia ʻa e Grade 3. Konga hono ua eni. Tolopu kick off mai ʻa Sione Ika. Tali atu mei ai e hafe talifaki ko ia ʻa Toloa, ne monoʻi nounou atu ai pē kia Kulisi Halaʻufia. Halaʻufia. Fiu, pukepuke talavou ko eni, ne lele mai pē ʻo fakalaka mai he 22. Tukuʻi mai pē e pulu he taimi ni ki he taha e kau talifaki ko ia ʻa Toloa. Ngāngāue mai pē ʻa Toloa ia mei heʻenau tafaʻaki. Lakuʻi atu ki he loto 22 kia Tēvita Muli. Ne ʻakahi mai. Takai mai ki ai e taha e kau vaʻinga ko ʻAtele, ʻikai ke ne maʻu lelei ka toʻo mai ai e fika 6 ko ia ʻa Toloa, ne monoʻi atu ki he taha ʻene kau tautuʻa, pē fakamaau. Paasi muʻa. Ka te nau foki nautolu ia ki he foʻi knock on ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ou tui ko e ongo timi ʻoku lolotonga ʻi loto malaʻe. Hangehangē kuo kakato pē e filifili ʻoku fai he ʻaho ni. Sikalamu, pulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Fai laine fakahihifo, loto 10. Ifi e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, ko hono ʻaka e pulu. Tautea free kick. Tepi ʻa Kolisi Tonga. Kiʻi kamata tepi e hafe ʻo hanga atu ki he fika 8 hangē, pea ke sio mai ko e fika 8 hangē ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ke lī ange e pulu. ʻIkai, tepi ai pē ia ʻo mono mai ki he foʻi toko fā ofi taha mai nau, ofi atu ai pē nautolu. Ka ʻoku vave ʻaupito pē tau hoa ko ia ʻa Toloa, naʻa kamata tekelele mai eni ʻa e ʻateki ki tuʻa. ʻAkahi mai e ʻAtele ʻo ʻalu ʻauti. Laine ʻauti ko eni, faʻahi fō pē. ʻAi laine mita 22. Pulu ia ʻa e Kolisi Tonga. Tolongi atu ia ki heʻenau fika 7, tuku hifo ai pē ʻo ʻave ki heʻene hafe. Mei ai ki he sekeni ʻo leleʻi hangatonu mai he sekeni ki he tifeni ka ʻoku taliʻi ia he fika 8 ko Toloa, tuku hifo ki lalo, tō mai e vaʻinga ki he loto 22. Haʻu he taimi ni ki he taha e kau talifaki. Hangē ʻoku toe kiʻi lalahi ange tēkolo ia ʻa Toloa. Haʻu mei ai ki he fika 8. Laku atu he taimi ni ki he leʻo kolo Sione Ika. Kei maʻu pē ʻAtele pulu, nau laku atu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he senitā, mei ai ki he hū ʻa e fika 4 eni. Tafoki ke ne tukuange ka ʻoku puke ia he timi ko ia ʻa Toloa, nau tuku hifo ai pē ai ʻo Raki. Foki mai he taimi ni, Sione Ika. Haʻu mei ai ki he fika 7. Mei ai ki he mata 3. Taha mai vaʻinga ofi mai ki he faʻahi kolo faʻahi fō. Toʻo mai ia ʻe he fika 8 ko ia ʻa ʻAtele ʻo ne ʻoange pē ia e pulu ki he masiʻi Toloa. Toe foki mai pē pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Laku mai pē ʻa ʻAtele taimi ni. Haʻu mei ai ki he kapakau talifaki ʻo ne toe ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻo nounou. Kei maʻu pē ʻAtele e pulu. Laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki he huka ʻo aʻu e huka ki he laine tataʻo, tataʻo. Mālie ʻaupito e foʻi toʻo pulu ko eni fika 8 ʻa ʻAtele. Toʻo pē ʻo ʻoange mai masiʻi Toloa, toe pehē atu e masiʻi ʻAtele taha, toe faʻao mai pulu. Maʻu lakulaku mai pē ʻo haʻu ko hono tataʻo. ʻAlu hake ai Kaio 8 ki he 16. Tataʻo ko ia ʻa e Kolisi Tonga, fakahoko ia ʻe Paula Mataele, hooker. Sione Ika, fakahoko e ʻaka ki he kolo. Kahi ʻa Sione Ika, afe atu e pulu. No, no. Tuʻu ko ia e kai, 8 ʻa e Kolisi Tonga ki he 16 ʻa e Kolisi ko Tupou. 16 ʻa Toloa, ʻi he 8 ʻa ʻAtele. Tolopu fakavavevave atu pē ʻa e leʻo kolo ē ko ia ʻa Toloa, hapoʻi mai he fika 8 ko ia ʻa ʻAtele. Langaʻi mai. Langaʻi mai ʻo tali ia tō ki lalo. ʻOsi fakalaka mai he 22, lakuʻi mai kia Sione Ika ki he leʻo kolo, ne ʻakahi mai. Kae tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Ifi atu taimi mei tuʻa. ʻA ia ko e foʻi vaʻinga fakaʻosi eni. Hafe, ui ʻene kau fōueti. Nau tepi mai pē mei he 22. ʻAlu atu. Nau teke lele atu ai e molo, ʻalu atu e molo ko eni. Kei lele pē molo ko ia ʻa ʻAtele, holo hifo he halfway. Laku mai eni ki he fika 8. Laku mai fika 8. Kae ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Toloa ko e holoki e molo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa ko e holoki e molo. Tepi eni ʻa ʻAtele he halfway. Tepiʻi pē ia ʻe hafe, monoʻi mai ki he matatolu. Nau ʻalu atu, tau he tifeni, aʻu ki ai toenga fōueti ʻo nau teke lele. Holoki fakataimi ni ʻo laki, haʻu e taimi ni ki he fika 8 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Mono mai mei ai, nau lakulaku mai ai pē. Ka kuo toe fefeka ʻaupito pē tifeni ʻa Toloa he mahino ko eni ko e pulu fakaʻosi eni. Laku mai eni ʻa ʻAtele. Mālohi ʻaupito pē ʻa e tifeni ko ia ʻa Toloa, nau puke ai pē ia ʻi ʻolunga. Holo hifo taimi ni ʻo laki. Laku atu ʻa ʻAtele taimi ni, ʻalu mei ai kia Sione Ika. Sione Ika ki heʻene kapiteni, leleʻi mai he kapiteni ʻo foki mai ki loto. Kei lele pē kapiteni ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Taliʻi ia tō ki lalo ʻi he 22. Hafe vave mai pē ʻa Sione Ika ki heʻene fika 7, kia Leone. Fakapapaʻi mai Leone ʻo hū atu. Taliʻi ia tō ki lalo ʻi he loto 22. Haʻu ai pē pulu ki tuʻa. Ki he huka ko ia ʻa e Kolisi Tonga mei ai ki he fika 8. Fika 8, mono mai ki he, ka kuo toe fakailifia ʻaupito e tēkolo ia ʻa Toloa. Ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau. Fakatokangaʻi mai e fakamaau laine, ngali naʻe ʻi ai ha maumau lao, mai faifai hifo. Naʻa kiʻi muhumuhu ai, ui mai ai e fakamaau, e taha kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa. ʻOange pē mo ʻene kāti ngenga. Kolisi Tonga ke fakahoko e tepi. Toe mita 10 ki he laini tataʻo. Vaeua e fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Tepiʻi. ʻAlu atu ki he matatolu, nau teke lele atu, teke lele atu. Ofi pē ki he laini tataʻo, kau puke mai pē ia ʻe Toloa. Tuku hifo ai. Ifi e fakamaau, mole pulu. Pea ngalingali ko ʻene kakato ai pē ko ia. Ko ʻene ʻosi ai pē ʻa e taimi. ʻO ikuna ʻe he Kolisi ko Tupou ʻa e fainolo ko ia ʻa e Grade 3. ʻAki ʻa e kai ko e 16 ki he 8. 16 ki he 8, ikuna ʻe Toloa ʻa e Grade 3. Taumālie moʻoni. Kae kehe ko e tuʻu ko ia he taimi ni kuo ʻosi mahino e ngaahi sila, ko e grade 2, maʻu ia he Kolisi ko Tupou, grade 3, grade 4 mo e grade 5. ʻA ia ko e grade 1 pē naʻe maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Ko ʻetau talitali eni ki he senior, ʻe fetaulaki ai ʻa ʻApifoʻou mo Toloa. Lava atu eni ʻa e fainolo ʻa e grade 3, ikuna ia ʻe he Kolisi ko Tupou, ʻaki e kai ko e 16 ki he 8 ʻa e Kolisi Tonga. Teuteu atu eni ki he tau kāsete. Ka tau kiʻi foki muʻa hē ki he tongi kolo nei. ʻOmai ʻetau ngaahi fanongonongo, mo tau talitali ai pē ki he tau lahi ʻi he vahaʻa ko ia ʻa Toloa mo ʻApifoʻou ʻi he senior. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo tau lotolotonga. Maʻa e sea ʻa e kau fakatahaʻanga kau puleako, kole ke fakakakato muʻa e kiʻi polokalama ko eni, nounou pē hono foaki e ngaahi pale ki he ngaahi feʻauhi, ngaahi timi siʻi hifo ʻenau 13, 14, 15, 16, pea mo e 17. Fakafeʻiloaki e kātaki ke mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Christopher Laufia, maʻa e timi grade 3 ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻE ikuna, fakafofonga e feʻauhi ʻo e taʻu ni. Mālō ki he kapiteni, Christopher Laufia, maʻa e fānau Kolisi ko Tupou. Kole atu ke tau fakakakato mo e polokalama ko eni, kimuʻa ia pea tau toki hoko atu ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ko e kole atu ki he ngaahi ikuna, timi grade 1, Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi ko Tupou, Tonga High School, kae ʻumaʻā e Kolisi Tonga. Grade 2, Kolisi ko Tupou, Tonga High School, ʻApifoʻou, Kolisi Tonga. Grade 3, Kolisi ko Tupou, Kolisi Tonga, ʻApifoʻou, Tonga High School. Grade 4, Kolisi ko Tupou, ʻApifoʻou, Tonga High, ʻAtele. Pea mo e grade 5, Kolisi ko Tupou, ʻAtele, ʻApifoʻou, pea mo e Tupou High School. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoku hangē ko ia ne u fakahoa atu ʻanenai, ki he kau ikuna ke mou lava mai leva he taimi ni. Ki he grade 1, Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi ko Tupou, pea mo e Tonga High School, pea pehē ki he timi ʻa e fakafofonga pea mei Kolisi Tonga. Kole atu ki he kau fakafofonga pea mei he ngaahi kuleiti, ʻa ia ʻoku kole atu ke mou lava mai ki he grandstand, fakataha ʻo pasipasi mai e kapiteni kae ʻumaʻā e timi grade 3 ʻa e Kolisi Tonga. Mālō, fakamālō atu kapiteni, kae ʻumaʻā e timi ʻa e Kolisi Tonga. ʻI ai ha fakafofonga pea mei he Kolisi ʻApifoʻou? Kolisi ʻApifoʻou, Grade 1, Kolisi ʻApifoʻou, mo e Kolisi ko Tupou. Mo e, ko e kapiteni eni ka maʻa e timi Grade 1 e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e hau fakalevaleva ia ʻo e feʻauhi ngaahi timi Grade 1 ki he taʻu ni. Fakamālō atu hoʻomou talangofua. Sai. Teu, teu, puno. Sai, mou tuʻu ai pē ai, kapiteni. Ko e ola leva eni ʻo ʻetau feʻauhi ngaahi timi Grade 1. Ko e tolu, ne māhanga ai ʻa e Tonga Side School ka maʻa e timi Grade 1 ʻa e Kolisi Tonga. Tonga Side School, ka maʻa e timi Grade 1 ʻa e Kolisi Tonga. Kole atu ki he fakafofonga. Grade 1, māhanga he tolu ʻa e Tonga Side School, ka maʻa e Kolisi Tonga. ʻIa, ko e fakafofonga eni. Ko e ua, ʻi he feʻauhi ʻa e ngaahi timi siʻi hifo ʻa e taʻu 13, ne ikuna ia ʻe he Kolisi ko Tupou. ʻIa. Ko e tolu ia, ko e ua, ikuna ia he Grade 1 ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō. Ko e ikuna, pea mo e hau fakalevaleva ʻo e ngaahi feʻauhi timi siʻi hifo ʻa e taʻu 13, ne ikuna ia ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Fakataka ʻo pasipasi mai e kapiteni, pea maʻa e fānau, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Teuteu mai ai pē, pea mo e ngaahi timi Grade 2, Grade 3, Grade 4, pea mo e Grade 5. Mālō, fakamālō atu ʻEiki Minisitā. Kātaki toe pasipasi mai ʻa e fānau Grade 1 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko ʻetau feʻauhi ʻi he ngaahi timi Grade 2, pe ko e siʻi hifo ʻi he taʻu 15. Ko e tolu ne māhanga ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ka maʻa e Kolisi Tonga. Kolisi ʻApifoʻou, ka mo e Kolisi Tonga. Fakafofonga, fakafofonga Grade 2, Kolisi ʻApifoʻou, mo e Kolisi Tonga. Ne na māhanga ʻi hono tauʻi ʻo e hau ʻo e ngaahi timi siʻi hifo ʻi he taʻu 14. Kolisi ʻApifoʻou, haʻa fakafofonga. Ko e ua, ne ikuna ia ʻe he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Tonga High School. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e timi Grade 2 ʻa e Tonga High School, nau ikuna ʻa e pale ua ʻo e feʻauhi ʻa e ngaahi timi Grade 2. Ka ko e ikuna ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ni he ngaahi timi Grade 2, ne ikuna ia ʻe he Kolisi ko Tupou. Kātaki ʻo pasipasi mai kapiteni, Semisi Maʻasi, ka maʻa e timi Grade 2 ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō, fakamālō atu, fakalāngilangi. ʻI he ngaahi timi Grade 3. Timi Grade 3, ko e tolu, ne māhanga ai e Kolisi ʻApifoʻou ka maʻa e Tonga High School. Tolu, māhanga ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ka maʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Haʻu ai pē. ʻA ia ko e feʻauhi ia ko eni naʻe toki hili ʻi he ʻanenai. Pea ko e ua, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Mo kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e timi Grade 3 ʻa e Kolisi Tonga, pea mo e ikuna pale hono ua ʻo e feʻauhi ʻa e ngaahi timi siʻi hifo ʻi he taʻu 15. Pea ko e ikuna ʻo e feʻauhi ko eni, ne ikuna ia ʻe he timi Grade 3 ʻa e Kolisi ko Tupou. Kapiteni Christopher Halaufia, ko e ongo tokoni Tuʻamahe, pea mo Sonemone. Mālō ʻaupito kau tangata. Mālō. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā. Ko e ngaahi timi Grade 4. Mālō, fakamālō atu Christopher. Grade 4, ko e tolu naʻe māhanga ai ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea mo e Kolisi Tonga. Kau fofonga mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Tonga High School, pea mo e Kolisi Tonga, naʻa nau ikuna ʻa e tolu ʻi he ngaahi feʻauhi ʻa e ngaahi timi Grade 4. Feʻauhi ko eni ʻEiki Minisitā naʻe fakakakato ia ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e ua, ʻi ua ne ikuna ia ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua, timi Grade 4, ne ikuna ia ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e ikuna, pea mo e hau ʻo e feʻauhi ngaahi timi Grade 4 ʻe 2015, ne toe ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Timi Grade 4 ʻa e Kolisi ko Tupou, kapiteni Lisiate Folau. Fakamālō atu ki he kapiteni, kae ʻumaʻā e timi Grade 4 ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e ikuna ʻo e feʻauhi ʻo e 2015. Pale fakaʻosi ʻEiki Minisitā ki he ʻaho ni ko e ngaahi timi siʻi hifo ʻi he taʻu 17, pe ko e Grade 5. Grade 5, ko e tolu ne māhanga ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā e Ako Māʻolunga ko Tupou. Grade 5, ikuna ia he Kolisi, ko e tolu ne ikuna ia ʻe he Kolisi ʻApifoʻou, kae ʻumaʻā e timi ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou, ko e fakafofonga, Tupou High School. Ko e ua, ne ikuna ia he Kolisi Tonga. Ko e ua ʻi he ngaahi feʻauhi ʻa e timi Grade 5, siʻi hifo ʻi he taʻu 17, ne toe ikuna ia ʻe he timi mei he Funga Mana Moʻui ʻa e Kolisi Tonga. Ka ko e hau, mo ka tako pasipasi mai pē, ko e hau ʻi he feʻauhi ngaahi timi Grade 5, siʻi hifo ʻi he taʻu 17, 2015, ne ikuna ia he timi ʻa e fānau pea mei he Kolisi ko Tupou. Kapiteni Sosefo Tai, pea mei he timi Grade 5 ʻa e Kolisi ko Tupou, mo ka tako pasipasi mai, ko e hau ia ʻi he taʻu ni, ngaahi feʻauhi ngaahi timi siʻi hifo ʻi he taʻu 17. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā, fakalangilangi. Ko ʻene lava kakato ia ʻa e ngaahi foaki pale ʻi he houa ni, tau teuteu atu ai pē ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, pe ko e fainolo ia ʻa e ngaahi timi siʻi hifo ʻi he taʻu 19 pe ko e senior, ʻi he vahaʻa ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e hau lolotonga ʻo e feʻauhi ko e Kolisi ʻApifoʻou. Ko ia ko e fakatokanga atu ki he ongo timi. Tau kamata leva ʻi he houa ni. Taimi tatau pē ʻoku ou talitali lelei kimoutolu, houʻeiki mo hotau kāinga, kuo mou meʻa mai ki Teufaiva he ʻaho ni. Poupou kuo mou fai mai he taʻu ni, lava kakato he ʻaho ni ʻetau feʻauhi. Ko ia fakamālō lahi atu. Timi ʻa e Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e Kolisi ʻApifoʻou. Kātaki ʻo pasipasi Pātele Sio ʻOneʻone. Kae ʻumaʻā e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, kuo nau lava mai mei he tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Mālō, fakamālō atu ki he kapiteni, Pātele Sio ʻOneʻone. Kae ʻumaʻā e fānau pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, hau lolotonga ia feʻauhi, ʻEiki Minisitā. Ko e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ko e hau lolotonga ia feʻauhi mei he taʻu kuo ʻosi. Ko eni kuo nau toe aʻu pē ki he final ʻo e feʻauhi he taʻu ni. Ke tauʻi ʻa e ipu ʻo e feʻauhi e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ni. Hanga atu eni ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Fainolo ko ia e Senior A he vahaʻa ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi ʻApifoʻou. Toe tokolahi mai ange ʻa Teufaiva ʻi he taimi ni. Tautefito eni ki he grandstand. Pea ko e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ko e haʻu lolotonga foki ia he feʻauhi ko ia e Senior. Nau takai atu ʻo fakaʻapaʻapa ki he Kolisi ko Tupou, lolotonga ko ia kei fakatatali ki he timi ko ia ʻa Toloa ke nau lava mai ki malaʻe. Ko e haʻu lolotonga foki eni ʻo e feʻauhi ko ia e Senior. Pea ko e timi eni naʻa nau ikuna ko ia e feʻauhi he taʻu kuo ʻosi. Ka ko e fainolo ko ia naʻe fainolo pē mo Toloa ʻi he taʻu ni. ʻOku toe fakafekiki hake pē ʻa Toloa ki he hau. Ka ko e kamata ko ia e toʻu vaʻinga ko eni, naʻe kamata pē he ongo timi ko eni. Ko eni te na toe fakaʻosi pē he ʻaho ni. Tau ʻuluaki mo e tau fakaava ia ko ia ʻo e feʻauhi ko ia e taʻu ni. Naʻe fetaulaki ʻa ʻApifoʻou mo Toloa, naʻe mālohi ʻa Toloa. Ka ko eni, ko e hao hake pē ʻa e ongo timi ko eni. ʻO na toe fakapapauʻi pē ʻoku ʻi ai pē ʻena totonu fakatouʻosi ki he hau ko ia ʻo e taʻu ni. Fakamālō atu eni ki he ngaahi kautaha sponsor, Tonga Gas, maʻa foki ʻa e PC Trading Services, maʻa ʻa e Frank's Enterprises. Ko e kau sponsor ia e vaʻinga kotoa, e ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻAho fakaʻosi eni e feʻauhi fakaako. Hangē pē ko ia naʻa mou meʻa mai ki ai houʻeiki mo e kakai e fonua he foaki pale. Ikuna e grade 1, ko e grade 1 ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua, tolu, fā, mo e nima. Ikuna kotoa ia e Kolisi ko Tupou. Ko hai te ne ʻave ʻa e hau ko ia e Senior A, pe ko e kalasi ʻuluaki, ʻe mahino ia hili e vaʻinga ko eni. ʻE fakatatali pē ki he timi ko ia ʻa Toloa. Timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ne tokolahi e kau tangata, ko e kau huituʻa mei he timi ko ia taʻu kuo ʻosi. Hangē ko Leʻokolo, Viere Tukolo, ko e kau matatolu ko ē ko Pouhila, Paula Lolohea. Pehē foki ki he fesi ko eni ko ʻOneʻone, ʻo maʻa e hafe ko South Tonga. ʻIkai. Ko e timi eni ʻa ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Ongo matatolu ko Petelua Pouhila mo Vilisika Maʻake, huka Tavite Fau, hū ua ko Anthony ʻAmato mo Lisiate Hui, fika ono Paula Lolohea, fika fitu ʻa Lavake ʻAtuekaho, fika ono ko Sione Falepapālangi, hafe ʻa South Tonga, fesi ko Pātele Sione ʻOne, 11 ko Uike Huʻakau, 12 ko ʻAlatini Vaihū, 13 ko Huvelo Sili, 14 ko Lataisia Fīnau, pea Leʻokolo ʻa Violeti Kolo. Kau talifaki ko ē ʻa ʻApifoʻou ko Fetuani Kula, ʻAisea Vaimoʻunga, Lūpulu, ʻIsitolo Lani, Taniela Hūfanga, Fakaola Lēmani, ʻAnanaia Leone, Mikaele Pāhulu, Tēvita ʻOtuvaka, pea mo Siaosi Halafoʻou. Timi ena Toloa ki he ʻaho ni. Ongo matatolu ko Timote Latu, pea mo ʻIsileli ʻIsitolo ko e kapiteni ia. Huka ko Saia Filikitonga, ongo hū ua ko Sione Tongatuʻa, pea mo ʻAmanaki Saumaki, fika ono Samiu Lovalu, fitu ʻa ʻIsileli Havea, valu ʻa Tanginoa Halaifonua, hafe ko ʻUluaki Taufa, fesi ko Tēvita Taufa, kapakau fetahataha ko Raymond Manu. 12 ko Pita Siale, 13 ko Tēvita Tai, 14 ko Sione Eteaki, Leʻokolo ʻa ʻEkalafi Lutua. Kau talifaki ʻa Toloa ki he ʻaho ni, Mioko Mafi, Tēvita Fifita, Māvae Fifita, Lata Tuʻivailala, Viliami Vake, Penieli Fevaleaki, Samuela Nonu, Tauʻaika Hafoka, Melino Pālavi, Maʻeli Tuʻi, Viliami Palefau, pea mo Siaosi Toukuni. Timi eni ʻa Toloa ʻoku taki mai ia ʻe he matatolu Tahiti, ʻIsileli ʻIsitolo mo e kapiteni. ʻE foki ʻamanaki e kakai tokolahi, ʻe faingamālie, lavengamālie ke nau kau ai leva he tāpipaʻi ko ē sinia he taʻu ni. Semifainolo ko ē mo Toloa ka naʻe fakangata eni ʻe Toloa he uike kuo ʻosi. ʻAmanaki ko ia lavengamālie ki he fainolo ko ia ʻaho ni. Pea mo e timi leva eni. Ko e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ko e ongo matatolu ko Petelo Pouhila, pea mo Vilisita Maʻake. Ko e huka ko Tavite Fau. Ko e ongo hua ko ʻEnifoni ʻAmato mo Lisiate Hui. Tōtō atu e Kolisi ko Tupou ki loto ke fakahoko ʻa e sipi tau. Laine taha mai pē ʻa e timi ko ia ʻApifoʻou. Pesi Pataisia ʻOneʻone. Ongo kapakau ko Uiki Huakau, pea mo Lataisia Fīnau, Sekeni ʻAlatini Vaipū, Seta, Kuelo Sili, Leo Molo. Fakamālō atu ki he Fraser Enterprises, PC Trading Services, pea pehē ki he Tonga Gas. Pea mo e ngaahi kautaha kotoa pē naʻa mou kau ʻi hono poupou ko ia e fakamafola e ngaahi vaʻinga mo e maketi faiva. Talu mei he kamata ʻa e toʻu vaʻinga ʻakapulu ko ia e ngaahi kolisi. Sipi tau ʻa e Kolisi ko Tupou. Tataki pē ia ʻe he kapiteni mo e matatolu ʻIsileli ʻIsitolo. Ko e ongo matatolu ko Tīmote Lātū, ko ʻIsileli ʻIsitolo, ko e kapiteni ia he ʻaho ni. Ko e huka, Saia Tuitonga. Ko e ongo hua, Sione Tangatuʻa mo ʻAmanaki Saumaki. Ko e ongo breakaway ko Samiu ʻUlavalu. Teuteu atu eni ki he fainolo ʻa e Senior A, lava e fakaʻapaʻapa mo e fakafeʻiloaki, teuteu atu eni ki ʻofa. Fakamaau ki he ʻaho ni, Sonny Sands. Ongo fakamaau laine ko Tokomea pea mo Sione Vaka. Sione Lavaka, kātaki. Seta Tēvita Kai, ʻo Leo Molo, ko ʻEakalasi Lutua. Kau talifaki, Niko Mafi, Tēvita Fifita, Mava Fifita, Laka Tui Vailala, Len Maki, Penieli Tevaleaki, Samuel Anau, Tau Eka. Fainolo eni ʻa e Senior A. Ian Palefau, pea mo Siasi Tauhumi. Pe ko e kalasi ʻuluaki ʻi he taʻu fakaako. Tēvita Taufa mei he tuliki fakatonga ʻo e malaʻe. Fakatokelau ʻoku ʻi ai ʻa ʻOneʻone pea mo e timi ʻa ʻApifoʻou. Ifi e fakamaau, kick off mai Tēvita Taufa. Haʻu e pulu ʻo tali atu mei ai ʻa Palo Lohe, ke maʻu lelei ka teka atu e pulu ki mui, takai atu ki ai ʻa Petelo Pouhila, toe toʻo mai. Holomui atu ʻa ʻApifoʻou. Kimuʻa pē ʻi he 22, mono mai he taimi ni ki he fika 8. Nau toe tuki ʻa e foʻi taha ai ʻia Sione Falepapālangi. Tukuʻi atu ki he 22 kia ʻOneʻone, ʻakahi mai ʻOneʻone. Takai atu ki ai ʻa Lutua, kae teka e pulu ʻo ʻalu ʻauti. ʻAlu e pulu ʻo ʻauti. Pea te nau laine ʻauti ai. ʻI muʻa pē ʻi he 22 ko ia ʻa Toloa, pulu pē ʻa Toloa. Mo e huka ko ia ko Saia Filikitonga. Pulu ʻave pē ʻa Filikitonga, tuku hifo ki lalo ʻe Halaifonua, kae ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. ʻIkai ke laveʻi pe ko e hā e maumau lā ko ia. Ka ʻoku faingamālie ai ʻa ʻApifoʻou ke nau feinga ki he kolo. Pātelesio ʻOneʻone. Fakahoko e ʻaka ki he kolo. ʻAka ko eni mahalo ʻoku mita nai ʻe 5 ki he 22. Mita ʻe 12 ki he line out ʻi Fakahihifo. Faingamālie ke fuofua fokotuʻu ʻa e poini ki he papa tohi kai. Pātelesio ʻOneʻone. Kesi foki eni ʻa e 20 fakafonua Tonga, holomui mai, kiʻi hila ki he kolo. Vanga atu ʻa ʻOneʻone. Makahi ʻalu atu e pulu. ʻO hū. ʻUluaki poini he papa tohi kai maʻa ʻApifoʻou. 3 ʻa ʻApifoʻou ki he 0 ʻa Toloa. Ka ko ia ʻi ha ʻaka tautea. Fesi mo e kapiteni ʻa ʻApifoʻou ko Pātelesio ʻOneʻone. Tolopuma Tēvita Taufa, tali atu mei ai ʻa Paula Lolohea, tukuʻi atu ai pē ʻo nau lako atu pē nautolu ko Violeti Kolo eni ʻoku hū mai. Violeti Kolo. Tukuʻi foki ki lalo, ofi atu ki he 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou, nau pulu vave pē ki tuʻa. Senitā eni, moloʻi atu ki he kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻo ne pampaaʻi mai hono hoa. Kae toe kiʻi taha mai pē ko ē ki muʻa ʻo ne manga mai ʻo tuʻu he line out. ʻAlu ia ʻo out. Ofi atu pē ki he halfway, ka ko e loto 10 ʻa ʻApifoʻou, pulu ia ʻa Toloa mei he line out. Tolongi atu ia kia Tongatuʻa. ʻIkai ke hangatonu e puna ko ia ʻa Tongatuʻa. Kae ʻIkai ke hangatonu e tolo ko ia ʻa Saia Filipitonga maʻa Toloa. Kau sikalamu ai pē he veʻe halfway ka faʻahi mai ko ē ki ʻApifoʻou. Mita 7 mei he line out ʻi fakahake. Siaosi Tonga maʻa Kolisi ʻApifoʻou. Kū e pulu. Toʻo mai ia ʻe Fale Papālangi, kamata takai atu he palaini, kau taliʻi ia ʻo tekelele atu ia. Mono mai ia ki heʻenau kapakau. Tukuʻi foki pē ia ʻo nau laki he veʻe line out. Tukuʻi mai ki loto he taimi ni. Ki he fika 5. Kia Lisate Hui. Foki mai he taimi ni ko Petelo Pouhila. Mono mai Petelo ka kuo vave ʻaupito ʻena tau hoa ʻe kinautolu he timi ko ia Toloa. Siaosi Tonga. Tukuʻi mai ia ki he fika 8. Fale Papālangi. ʻAka he Fale Papālangi kae saasi ʻo toʻo mai ia fika 5 ko ia Toloa, mono atu pē ki heʻene kapiteni. Nau fakamaʻu ai he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou, tuku atu pē ki he tapaʻi laine fakahahake, lako atu pē taimi ni. Toloa eni mo e pulu, pope hake taimi ni ki he fika 8 kia Halaifonua. Feinga atu Halaifonua, tukuʻi foki ki lalo mita 5 ki he tuli fuka. Lako mai he taimi ni, fika 6 eni, haʻu mei ai kia Tongatuʻa. Sione Tongatuʻa. ʻOhofi tokolahi he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou, tukuʻi foki ki lalo. Foki mai vaʻinga, Toloa. Taufa. Tolongi hangatonu mai, teke mai pulu he taimi ni kia Lutua. Afe atu Lutua ki loto. Tukuʻi foki ki lalo, mita 5 ki he laine tataʻo. Pulu vave mai ki tuʻa, Taufa. Haʻu mei ai ki he hafe. Ki he fika 7, tali ʻo tukuʻi foki ki lalo. Loto kolo eni, ʻave ki tuʻa e vaʻinga kia Tongatuʻa. ʻOva e toko ua ki tuʻa kae hū atu ʻa Tongatuʻa, maʻu ia he tifeni. Toʻo mai ia ʻe he taha pē kau fōueti ʻo toe ʻohofi atu. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Kae kei malu pē mo e tifeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mita 5 eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Foki mai he taimi ni vaʻinga ki he fika ʻuluaki. Kia Timote Lātū. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Tuku mai he vaʻinga he taimi ni. Pita Siale. Tami ʻa Pita Siale hū atu. Feinga ke offload kei puke pē pulu. Kei fetukuaki pē tami atu ʻa e kapakau fika 11 ko Toloa ka ne toe feinga hūʻi atu. Kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa ʻa ʻApifoʻou. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Offside. Feinga e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou ke nau kiʻi tautangataʻi leva ʻa Toloa he kamata ko ia ʻo e vaʻinga ni. Ka kehe. Tepi fakatovave pē ʻa Toloa mei he tautea. Lako mai he taimi ni ki he fika ʻuluaki. Haʻu mei ai ki he fika 4 kia Tongatuʻa. Taliʻi atu ki lalo mita 3 ki he laine tataʻo, ofi mai eni faʻahi kolo fakahahake. Foki e vaʻinga ki he palaini he taimi ni kia Halaifonua. Halaifonua ki heʻene kapiteni, ʻIsitolo. Tekelele atu ia he toenga kau fōueti, holo hifo. Toe mita 2 ki he laine tataʻo, haʻu mei he tuli fuka fakahahake. Ko Taufa, mono mai eni ki he fika ʻuluaki, kia Timote Lātū. Tekelele atu Timote Lātū, holo hifo eni he lalo kolo, pulu vave mai ki tuʻa Toloa. Haʻu mei ai kia Sione Tongatuʻa. ʻO tataʻo. Kātaki ko ē ko Sione Tongatuʻa. Fika 6, Samiu Lavalu. ʻOsi confident ʻaupito pē ʻa Toloa mei he foʻi tautea ko eni fakahoko te nau lava pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Pea ko eni kuo hoko ia. 5 Toloa ki he 3 ʻApifoʻou. ʻUluaki tataʻo ki he ʻaho ni, pele ka ʻi fika 6 ko ia ʻa Toloa ko Samiu Lavalu. ʻAka fakahū ke fakahoko ia ʻe Tēvita Taufa, maʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAka ko eni, maʻa e mita 5 ki loto mei he 22. Mita 16 mei he laine ʻauti fāifo. ʻAka hia ʻe Taufa, ʻalu atu ʻo hū. 7 ʻa Toloa ki he 3. 7 ʻa Toloa ki he 3 ʻa ʻApifoʻou. Fainolo ena ʻa e Senior A, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki he Tonga kotoa ʻi Tonga ni mo tuʻapuleʻanga. 7 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 3 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Pātelesi ʻOneʻone, fesi ʻApifoʻou, tolopu atu ki he fanga hake ko ia malaʻe. ʻOku tali mai mei ai, ʻikai ke hapo ia ha taha, tō e pulu mafua hake, teka atu, ʻalu atu. ʻIkai ke maʻu ia ʻe Hui, ʻe Hua ko ia ʻa ʻApifoʻou ka toʻo mai ʻa Taufa ʻakahi atu. ʻIkai ke ʻauti, kae foki mai eni ki he nokoni ʻa e fika 5 ko ia ʻa ʻApifoʻou, kapau naʻe maʻu ʻe Lisiate Hui. He naʻe toe pē ʻa e mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Ka ke sikalamu ia ka pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. Sikalamu ko eni mita 10 ki he laine tataʻo ʻa Toloa. ʻI taha leka atu pē mei he faʻahi kolo fakahahake. Ka ke pulu ia ʻuluaki Taufa. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he sikalamu. ʻO toe reset foʻou pē. Sikalamu mita 10 ki he laine tataʻo ʻa Toloa, pulu ia ʻuluaki Taufa, maʻa Toloa. Teka atu ʻe Taufa e pulu, halaʻifonua ʻi he fika 8 toʻo mai. Maluʻi mai kia Pita Siale. Hangatonu mai pē Pita Siale hono hoa pampaaʻi. Naʻa tō fakataha hifo ai pē ki lalo. Pulu vave mai ki mui kia Tēvita Taufa, ʻakahi mai Taufa, teka mai pulu. Teka mai pē ʻo ʻalu ʻauti. ʻI he loto 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Sekeni ko ia ʻa Toloa, Pita Siale. Taha eni e kau hui tuʻa ko ia ʻa e tautuaʻa Toloa. ʻE he Pita Siale mo fetaulaki ʻa ia mo hono hoa. Tolongi atu ia, tuku hifo ia ʻe Lisiate Hui. Toʻo mai Siaosi Tonga. Tami pē ka ne hui atu. Puke ia he timi ko ia ʻa Toloa ka ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Toloa. ʻAlu atu mei tafaʻaki e ʻuluaki. Pātelesi ʻOneʻone. ʻAkahi mai ʻOneʻone, haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni, vaeonga mālie vahaʻa 10 mo e 22. ʻA e Kolisi ko Tupou, faʻahi laine ʻauti fāifo. Pulu ia ʻa e huka ko Tavite Fau. Maʻa e Kolisi ʻApifoʻou, laine ʻauti kakato eni. Tolongi atu ia Fau, ʻalu hake ki ai ʻene breakaway fika 6, tuku hifo ai ʻo nau ruaki ai, ʻo molo ai pē kātaki. Nounou atu e fika 8, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau fika 14 ko ia ʻa Toloa, naʻe ʻosi hū mai ki loto. Ka sikalamu ai he 22 ka pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa ʻi he 22. Faʻahi fakahihifo e malaʻe. ʻUluaki Taufa ko e hafe. Lia atu e Taufa. Takai mai mui he sikalamu ʻo toʻo tukuʻi atu, toe ʻalu atu hangatonu pē kia Pita Siale, toe haʻu hangatonu pē ʻa Pita ki he tifeni ʻo puke toko tolu ia ʻe he fesi sekeni mo e senitā ko ia ʻa Foʻou, haʻu ki he toenga ko ia ʻa Fōti. Nau toe tekiteki lele atu, ʻoku ʻasi mai e taha ia kau vaʻinga ko ia ʻa Foʻou mo e pulu. ʻAteki mai pē ʻa Foʻou ia. ʻAlu pē ki he tafaʻaki fakahahake, ʻOneʻone, tolongi fakalaka atu ki heʻene sekeni, mei ai ki he fika 8, fika 8 eni ki he kapakau, kapakau ena ʻa Foʻou, tapaʻi laine atu fakahahake, tali ia tō ki lalo, mita 5 ki he laine tataʻo, aʻu ki he toenga ko ia e timi ʻa Foʻou. Siaosi Tonga, foki mai vaʻinga he taimi ni, Fale Papālangi. Hū atu Fale Papālangi, tuʻu hifo ki lalo. Mita 5 ki he laine tataʻo. ʻI taha mai ki loto, nounou atu ʻa Pouʻuhila. Kei nounou pē. Siaosi Tonga, ʻalu atu ki he tafaʻaki fakahahake, ʻi ai e sekeni ko ia ʻa Foʻou. Ko Vaihū. Nau tuʻu hifo ia ai. Kae ifi fakamaau pehē kuo tataʻo. Ko e foʻi tō hifo ko ia ʻa Vaihū ko ia, ʻoku tō hifo ia ʻi he laine tataʻo. Tataʻo ʻa e kolisi ʻa Foʻou, ʻalu hake ʻa e kai, ʻo 8 ki he 7. 8 ʻa e kolisi ʻa Foʻou, ki he 7 ʻa e kolisi ko Tupou. 8 ki he 7 ʻa e kolisi. 8 ʻa e kolisi ʻa Foʻou, ki he 7 ʻa e kolisi ko Tupou. 8 ki he 7. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni. Vaʻinga vave ʻaupito ʻoku fakahoko ʻe he kolisi ʻa Foʻou, ka ʻikai ke tulituli e tifeni ki ai, ko ʻenau fakaaoao ia ʻanautolu ia he vaʻinga. Faʻa lave pē foki heni ko e kikini ʻauti ko e ʻa Foʻou mo e mei toko ua pē. Toko ua aʻu pē ki ha taimi, toko taha pē, kae tokolahi ʻaupito e ʻateki. Pātelisi ʻOneʻone ke fakahoko e ʻaka, ʻi he veʻe fuka 22. Faʻahi fakahahake. Vanga mai ʻa ʻOneʻone, ʻakahi. Haʻu māʻolunga e pulu, ʻo hū. Taha ki ai e kai ko ia ʻa e kolisi ʻa Foʻou ʻo 10 ki he 7 ʻa Toloa. 10 ʻa Foʻou ki he 7 ʻa Toloa. Tēvita Taufa tolopu atu ki he faʻahi fakahahake. ʻOku tali mai mei ai ʻa e fika 14 ko ia ʻa Foʻou, ne noko ʻo tangai atu ki ai ʻa Toloa ia, maʻu e pulu, nau vaʻinga atu pē nautolu. Holo hifo ʻuluaki mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. ʻAlu atu pē ki he tafaʻaki fakahahake. Tolongi atu he hafe ke maʻu lelei ʻa Halaifonua ka toʻo mai ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Toloa. ʻAi, fie fakamaau te nau ʻalu ki he noko ni. Kiʻi motuʻa ʻa Foʻou ia mei he noko ni ko ia ʻenau kapakau. Kae ʻalu atu ʻa ʻUlavalu ia mei he timi ʻa Toloa. Pick up, nau kamata ʻateki atu ai pē. Kae te nau foki mai ki he noko ni. Pulu ia ʻa Toloa. Toe faingamālie pē ʻa Toloa, mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. Tautuaʻana Toloa, ʻosi seti mai he tafaʻaki fakahihifo ʻo e sikalamu. ʻO e sikalamu he taimi ni, tuku ia atu e pulu, taʻofi mai Halaifonua, nau takai atu pē he tafaʻaki fakahahake, ʻalu kia Taufa, Taufa, toe kapakau ki tuʻa, mono atu ki he kapakau, tokoto e pulu fuka tataʻo. Sione ʻEteaki. ʻOsi seti kotoa mai ʻa e tautuaʻa ko ia ʻa Toloa ki he faʻahi fakahihifo. ʻOsi kotoa mai pē mo e tautuaʻa ko ia ʻa Foʻou ki he faʻahi fakahihifo pē mo ia. Ko e kapakau pē ʻa Toloa he palaini, naʻe toe ko ē ia ʻi he tafaʻaki fāsiʻi, fakataha pē mo hono hoa kapakau. Manatuʻi foki ko e toʻo ko ē Halaifonua naʻe takai atu ko ē he tuliki, ʻoku kiʻi tokolahi ange ia, toko tolu ia ki he toko taha. Toe aʻu pē ʻa e Kolisi ko Tupou ki he laine tataʻo. Sione ʻEteaki, kapakau fika 14. Toe ʻa e ʻaka fakahū meia Tēvita Taufa. 12 ʻa Toloa, 10 ʻa Foʻou. Tēvita Taufa mei he veʻe fuka 22, faʻahi fakahahake. Kahi ʻa Taufa, haʻu māʻolunga e pulu. ʻO hū. Taha ki ai e kakai ko ia ʻa Koloa. 14 Toloa ki he 10 ʻa ʻApifoʻou. Ko e fainolo foki. ʻOneʻone. Toloa puke tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. ʻAlu hake ki ai ʻUlavalu, hapoʻi fakaʻofoʻofa, ne toʻo pē ki lalo, ne manga atu ai pē ki he tifeni, ʻo nau tekelele atu ai pē ʻo holo ki lalo. Lako atu e taimi ni kia Halaifonua. Halaifonua. Mate mai ki he 10, faʻai fakahake, Tongatuʻa, mono mai he taimi ni ki he fika 7. Kia ʻIsileli Havea, tali ia tō ki lalo. Ofi mai vaʻinga ki he halfway, laku mai he taimi ni kia Tēvita Taufa, Taufa. Ia ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko ena ʻa ʻApifoʻou, tuli atu ki ai ʻa Violeti Kolo. Toʻo pē Violeti Kolo. Kiʻi takai mai, mono mai ki heʻene kapakau, tafaʻaki fakahifo, fakafoki atu ki loto. Paasi ai e fika 5 ia ko ia Toloa, leleʻi atu, tali e tō ki lalo, mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAteki atu ʻa Toloa ia. Tuku atu ki loto kia Tongatuʻa, Tongatuʻa, laku, nounou atu kia ʻUlavalu. Tuʻu atu ʻa ʻUlavalu. Veʻe kolo ni tuku atu ki he tafaʻaki fakahake, ʻova Toloa. Lūtua. Foki mai ki loto. Lomiʻi atu, teka e pulu ia, homo mo hono nima. Toʻo mai pē ʻa ʻApifoʻou, ʻakahi fakafoki mai. Hapoʻi atu he tahataha ko ia ʻa Toloa pē mei he laini mita 22, kae pehē fakamaau te nau foki ki he foʻi knock-on ko ia ʻa Lūtua. Kiʻi foʻi fehālaaki ʻa ʻApifoʻou, ʻikai ke fai mo maʻu ʻo ʻakahi e pulu ki tuʻa, ka nau toe lakulaku holo nautolu ia honau matanikolo. ʻA ia e foʻi faʻoa paasi ʻa e hua ko ia ʻa Toloa, ʻAmanaki Saumaki. Pea kuo toe foki mai pē ʻa Toloa ia ʻo kemi he veʻe laini tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Knock-on. Knock-on ʻa e Kalafu Lūtua, feinga ke ne lomiʻi ko ia e pulu, homo e pulu mo hono nima. Nau foki mai leva ki he sikalamu ko ia mita 5. Mita 20 mei he laini ʻauti fakahake. ʻOku tokoni fakamaau ke toe reset e sikalamu. Sikalamu mita 5, pulu pē ʻa ʻApifoʻou, ʻi honau veʻe mita 5 pē. Hū e sikalamu. Feinga Toloa ke langaʻi atu. Taʻofi mai ia he fika 8, tukuʻi atu ki heʻene leʻo kolo, ʻakahi fakafoki mai. Teka mai pulu he tafaʻaki fakahifo, fakahake ʻo ʻalu ʻauti. Pea te nau line out ia ʻo ofi atu ki he 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae pulu ia ʻa Toloa. Kapau ʻoku mālie pehē pē ʻa e ʻuluaki miniti ʻe 15 e vaʻinga, ē. Line out nounou ʻa Toloa. Tolongi atu ia kia Saumaki. Tuku hifo Saumaki. Nau kamata molo pē ka nau toe takai atu pē ʻo vili he palaini. Mono atu ki he huka. Foki mai huka ki loto. Kei lele pē huka Toloa. Huka ʻa Toloa ki tuliki fuka tataʻo. Moʻu tuʻua ʻa e timi ko eni ʻa ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito kiʻi tuʻu hifo pē Toloa ko ia ʻa e pulu mei he laini ʻauti. Nau kiʻi kamata ʻai ʻenau kiʻi foʻi molo loi pē. Vilo atu e fika 7 ia he palaini, ʻalu atu ki ai pē mo e huka, ʻalu atu ki ai mo e hafe. Leleʻi mai he huka, haʻu pē ko ē mei he feituʻu ko ē naʻe fakahoko ai e line out ki he tuliki fuka tataʻo. Taha hake ai ʻa Toloa ʻo 19. 19 ʻa Toloa ki he 10 ʻa ʻApifoʻou. Tataʻo ko ia, fakahoko ia ʻe Saia Filikitonga. Vaʻe Kolisi ko Tupou. Toe ʻaka, ʻaka ko eni fakahoko pē mei he feituʻu naʻe fakahoko ai e ʻaka ʻanenai. Ofi pē ki he tuliki fuka, ki he fuka 22, faʻahi fakahake, Tēvita Taufa. ʻAkahi ʻe Taufa, ʻalu atu e pulu ʻo hala, tuʻu maʻu e kai. 19 ʻa Toloa ki he 10 ʻa ʻApifoʻou. 19-10. Kei taki pē ʻa e Kolisi ko Tupou. Konga ʻuluaki eni ʻo e fainolo ʻa e Senior A. Tolopu atu ʻa ʻOneʻone. Hifo hifo e pulu. Tali atu ʻa Halaifonua mei he fika 8. Haʻu hangatonu ai pē ʻa Halaifonua ia ki he tifeni. Siana lahi eni ʻoku lele māʻulalo ʻaupito. Nau ʻateke atu pē he palaini, ʻIsitolo. Kapiteni, mate mai ki he veʻe 10. Foki atu e pulu ki tuʻa kia Tēvita Taufa ʻo ne ʻakahi māʻolunga. Tuli atu ki ai ʻa Tautuʻa, hapuʻi mai ia ʻe he kapakau fika 11 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kiʻi fakatō ki tuʻa ko ia ʻa e Tautuʻa Toloa. ʻIkai ke maʻu lelei ia Lutua ka knock on. Teka mai pulu ia, ʻateki mai pē ʻa ʻApifoʻou ia. ʻA e ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, ke nau foki mai ki he sikalamu, ʻikai ke maʻu lelei ʻe ʻAkalafu Lutua e pulu, knock on. Sikalamu he veʻe 10 ko ia ʻa Toloa. Mita 5 mei he laine ʻauti fakahifo. Siaosi Tonga. Hafe Kolisi ʻApifoʻou. Tokoʻi atu ia Siaosi Tonga. Takai mai, toʻo tukuʻi atu ki heʻene fesi, ʻOneʻone. Nounou ia ʻa ʻOneʻone ki he senitā. ʻOku taliʻi ʻe Pita Siale, kiʻi mafoki e senitā ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kei maʻu pē ʻa ʻApifoʻou ia e pulu. Tolo fakalaka atu e taimi ni tafaʻaki fakahahake. Violeti Kolo. Kolo, foki mai ki loto. Violeti Kolo. Toe toko taha ki tuʻa, mono atu ki heʻene kapakau, foki mai ki loto. Mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Foki mai vaʻinga he taimi ni ki he fika 12 ko ia ʻa ʻApifoʻou, hūʻi atu. Aʻu atu ki ai e toenga fōueti ʻo nau kiʻi tekelele atu. Mono nounou atu e taimi ni kia ʻOneʻone, tuku hifo ki lalo, ʻi he veʻe ʻuluaki pē. Ui mai Siaosi Tonga ʻene kau fōueti, mavahe mai fōueti he taimi ni, mono atu kia Fale Papālangi. Mita 7 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē ʻe ʻApifoʻou ʻa e pulu. ʻE ifi fakamaau ʻo taʻofi e taimi. Ifi fakamaau, ngali ne fakatokangaʻi he fakamaau laine he fakahake ha meʻa. Ko e 13 ko eni ko ʻa Patelisio ʻOneʻone mo ʻene senitā. ʻOsi lau lelei atu pē ʻe Pita Siale e sekeni ko ia ʻa Toloa. Ko ʻene maʻu fakataha pē mo e aʻu atu ʻa Siale, ʻe taliʻi ʻo mafoki ki muʻa ʻena tekelele. Kae kehe, tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Mita 10 ki he laine tataʻo ʻa Toloa. Ngali ʻe tepi pē ʻa e timi hau. Siaosi Tonga. ʻOsi movete mai e fōueti. Tepi ʻe Siaosi Tonga. ʻAlu mei ai ki he fika 7. Fika 7 eni. Haʻu mei ai Kapetelo Pouʻuhila. Taha mai vaʻinga ofi mai ki he veʻe kolo. ʻAlu ai pē tafaʻaki fakahifo. Laku atu kia Fale Papālangi. Aʻu atu ki ai e toenga fōueti ʻo kiʻi tekelele atu. Mita 5 ki he laine tataʻo. ʻAlu atu tafaʻaki fakahahake. Kei maʻu pē ʻa ʻApifoʻou e pulu. Siaosi Tonga, pulu vave atu pē ki tuʻa kia ʻOneʻone, ʻOneʻone, ʻalu atu mei ai ki heʻene sekeni, sekeni ʻa ʻApifoʻou, hū atu, taliʻi ia, piki vave atu pē pulu ia ʻe Violeti Kolo, ʻohofi atu kei nounou pē, ʻApifoʻou kiʻi pulia e pulu he loto fihi, Siaosi Tonga. Foki mai ki he matatolu fika 3. Kia Vilisika Maʻake, hū atu Maʻake, toe kiʻi ulo ange tifeni ʻa Toloa heʻene ofi ko ē ki he laine tataʻo. Kei maʻu pē ʻa ʻApifoʻou e pulu, ʻalu atu mei ai kia ʻOneʻone, mei ai kia Pouʻuhila, Pouʻuhila. Vaʻinga vāvāofi holo pē ʻa ʻApifoʻou heʻena kau fōueti, mono atu e taimi ni Violeti Kolo. ʻOku taliʻi ʻe Halaifonua tekelele mai ki mui. Tapaʻi laine fakahahake eni. Siaosi Tonga ʻi he veʻe ʻuluaki. ʻOsi maau mo ʻene kau fōueti, mono mai, ʻalu atu, Fale Papālangi, ʻoku toe taliʻi pē ʻo tekelele mai ki mui. Kei malu pē ʻa e tifeni ko ia ʻa Toloa. Siaosi Tonga toe ʻalu pē ki he tuliki, kia Hui, hū atu ʻa Hui, ʻo taliʻi ʻo tō ki lalo. Tuʻu he taimi ni, vaʻivaʻinga pē, vaeua pē fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻo tukituki hema mo mataʻu. Tuku mai ki tuʻa he taimi ni, ʻOneʻone. Kiʻi ʻakahi fakatotolo atu ki he tuʻa ko ia ʻa Tautuʻa, takai atu kia Lutua. Laku mai pē ʻa Toloa ia. Toloa, kapakau, haʻu mei ai ki he fika 11. Taliʻi ʻo tō ki lalo. Veʻe fuka 22. Laku atu, toʻo mai ia ʻe he fesi ʻo ʻakahi mai ki mui. Hapoʻi mai ʻe Violeti Kolo. Leleʻi atu. Maʻa ʻApifoʻou, ʻakahi atu. ʻAlu atu e pulu. Tō e pulu ʻo teka atu. Teka atu ki he loto laine tataʻo. Aʻu atu ki ai ʻa ʻAkalafu Lutua. Ne 25ʻi ai pē. Kau eni he tifeni, lelei ʻaupito ʻene fakahoko e toloa ko eni. ʻOku ʻilo ko e ngaahi feisi mahalo ʻosi aʻu pē ʻo 10. Fetongitongi pē fōueti ko ē ʻa Foʻou. Hema, ʻalu atu ki mataʻu, foki mai ki Hema. ʻO ne haʻu ko ē ki he tautuʻa ʻo ʻikai fakatolo atu ko ē, haʻu ʻa Toloa ko eni. Kae kehe, teuteu atu eni ki he tolopu 22, Tēvita Taufa maʻa Toloa, tolopu nounou pē. Tuli mai ki ai e toenga tautuʻa, ka hapoʻi mai ʻa Petelo Poʻuhila. Mono mai Poʻuhila taimi ni kia Paula Lolohea. ʻIkai ko Anthony ʻAmato. Pakiʻi mai pulu ia ʻe ʻOneʻone meia ʻAmato. Puke atu ʻe Toloa ʻi ʻolunga. Charles Tonga, laku mai taimi ni. Poʻuhila, Vilo Poʻuhila. Feinga ke ne tukuange mai, ko e ke faingamālie, ne mate pē mo e pulu. Loto 10 ena Toloa. ʻAlu atu taimi ni kia Maʻake. Vilisika Maʻake. Charles Tonga, kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. Monoʻi atu ki heʻene sekeni. Sekeni eni ʻa Foʻou. Tukuange atu ki heʻenau senitā. Toe toko taha ki tuʻa. Tami senitā, foki mai ki loto. Senitā ʻa e Kolisi ʻa Foʻou ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Huelo Sili. Mālie. ʻIkai ke fuʻu loko ai ha tau pehē ke fuʻu loko ai ha faʻahinga lēsoni fēfē. Ko e peisiki pē. Lele hangatonu pē ki he tangata, tukuange ki he tama, draw and pass. Ko e aʻu mai ko ē ki he senitā ko ia ʻa Foʻou. ʻOsi mahino ʻoku ʻi tokanga Toloa ia ki he kapakau he kuo ova. Tami pē ko ē senitā, foki mai ki loto ko e toe ha taha ai. Tō mai ai pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. ʻAumu hake ʻa Foʻou, 15 ki he 19. 15 ʻa Foʻou ki he 19. Toe ʻa e ʻaka loto kolo ke fakahoko ʻe Pātelesio ʻOneʻone, ʻakahi ʻe Pātelesio hū. Ngāue hake pē ʻa e kai. ʻAlu hake ʻa e kai ko ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. 17, 19. Tau mālie ʻaupito. Pehē ke taʻemālie he ko e fainolo foki eni. 19 ʻa Toloa, 17 ʻa Foʻou. Neongo e fefeka e tifeni ko ia ʻa Toloa, kei nofo pē ʻa Foʻou ke nau palani vaʻinga. Ngāue pē he fōueti. Pea naʻe foki mai ko ē vaʻinga ko eni. ʻAlu atu e ʻateki ia kuo ʻosi kamata ke helaʻia ʻa Toloa ia ʻi he tifeni, ka kehe. Tolopu mai ai pē ʻa Toloa, teka mai pulu ʻalu ʻauti. Ngaahi te nau laini ʻauti ai kae pulu ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Fakamālō atu pē foki ki he Tonga Gas. Pehē foki ki he kau sponsor ka kehe. Pulu vave atu pē ʻa Foʻou ia, nau laku atu ai pē. ʻAkahi fakatō mai ki Toloa, toʻo mai ia ʻe ʻAkalafi Lutua, leleʻi mai. Afe mai ʻa ʻAkalafi Lutua, kei lele pē ʻa ʻAkalafi. Mono atu ia ki he taha ʻene kau fōueti. ʻE pehē fakamaau naʻe knock on ʻa Ulavalu. Knock on ʻa Ulavalu, pea te nau sikalamu ai he loto 10 ko ia ʻa Foʻou, kae pulu pē ʻa Foʻou. Kai he fainolo ko ia ʻa e sinia, 19 ʻa Toloa, ki he 17 ʻa Foʻou. Pulu ia ʻa Siaosi Tonga maʻa Foʻou. Lī atu ia ʻe Siaosi Tonga, feinga mai Toloa ke nau ueʻi mai sikalamu. Fale Papālangi, hāfeʻi mai kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. ʻAkahi māʻolunga, ʻikai ko ha ʻaka lelei ia, hifo hifo pē halfway. ʻA e tafaʻaki fakahifo, hapoʻi pē ia Vilisika. ʻE Huelo Sili. Mono mai ki heʻene kapakau. ʻAkahi fakatotolo atu ʻe he kapakau. Toʻo mai ia ʻe ʻAkalafi Lutua. Hū mai ʻa ʻAkalafi. Tuku hifo ki lalo, ofi mai ki he 10 pē ko ia ʻa Toloa. Faʻahi fakahifo. Taufa, tuku atu ia kia Filikitonga. Lakulaku atu ʻene kau fōueti ko ia ʻa Toloa. Fika ʻuluaki ena Toloa, Timote Latu. Nau toe ʻalu pē he palaini. Fika ono Ulavalu, Ulavalu. ʻEne pē ke ne ʻaka, ka ne tukuange atu ʻe ia ki he kapakau, kae pehē fakamaau naʻe forward pass. ʻA ia te na sikalamu ai. Mālie taimi foki atu ko ē vaʻinga ko ē ki he tautuaʻa ʻoku ʻi ai e kau fōueti ko ē ʻa Toloa, nau lakulaku ko ē pango pe ko e kiʻi foʻi forward pass ko eni. Mole ʻa e pulu kia Foʻou. Mita 5 ki he laine ʻauti fakahahake, halfway tonu, Siaosi Tonga lī atu e pulu. Ueʻi mai Toloa sikalamu, vave mai ʻa Siaosi Tonga, tukuʻi mai Kaʻoneʻone, fakalaka mai kia Huelo Sili, nounou atu ki loto ki he sekeni. Sekeni ko ia ʻa Foʻou kia ʻAlatini Vaihū, tui foki ki lalo. 10 ko ia ʻa Foʻou, haʻu mei ai Kaʻoneʻone he taimi ni. ʻOneʻone kia Fale Papālangi. Fale Papālangi, ʻoku taliʻi ʻa hono hoa fika 8 ʻe Halaifonua. Tauteaʻi fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi fakamaau ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange ʻa e tokotaha ʻe tēkolo. Tauteaʻi fakamaau ʻa Toloa. Pea ngali ʻe toe feinga pē ʻa Pātelesio ʻOneʻone ki he kolo. Pātelesio ʻOneʻone, ko e ʻapo ko eni mita nai ʻe 4 ki tuʻa mei he 10 ʻa Toloa. Mita ʻe 7 mei he laine ʻauti fakahihifo. Holomui mai ʻa Pātelesio ʻOneʻone, 19 ʻa Toloa, 17 ʻa Foʻou. Pātelesio ʻOneʻone, pila ki he kolo. Holomui mai ʻOneʻone, mangatu, ʻalu atu, ʻakahi. ʻAlu atu māʻulalo pē pulu, ʻo hala. Kei tuʻu maʻu pē kai, kei taki pē ʻa Toloa, ʻaki ʻa kai ko e 19 ki he 17. Kei tuʻu maʻu pē kai. Kei taki pē ʻa Toloa, 19 ki he 17 ʻa Foʻou. Tēvita Taufa, fesi ʻa Kolisi ko Tupou ke fakahoko ʻa e tolopu 22. Tepiʻi pē ia ʻe Filikitonga mei he 22, nau laku mai pē ʻa Toloa ia. Haʻu he taimi ni ki he kapakau fetahataha. Afe atu ki loto, ka naʻe ʻosi tuʻu hono vaʻe ʻona ia ʻi he ʻauti. ʻIlonga ʻaupito, confident ʻaupito pē ʻa Toloa. Nau lava pē ʻo ʻateki mai pē mei heʻenau matanikolo. Ko ʻenau kiʻi tolopu nounou pē, kiʻi taaʻi pē he huka ia e pulu. ʻOva he 22 nau ʻateki mai ai pē. ʻAlu hake ʻa Hui, Sālesi Hui maʻa e timi ko ia ʻa Foʻou, ʻIsiate Hui kātaki. Ko e taimi ko ē naʻa ne maʻu e pulu naʻe toe tāupe atu ʻa e huhua ko ē ʻa Toloa ʻiate ia, ne tō ai. Mālie pē ʻoku ʻikai ke lavea ʻa ʻIsiate Hui. ʻOku talanoa e fakamaau, fakatokanga ki he kapiteni ko ia ʻa Toloa. ʻO fusi hifo ko ia ʻa Hui pē mei he line out. Tauteaʻi, toe tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa Toloa. Pehē ʻe Pātelesio ʻOneʻone ʻe toe feinga pē ia ki he kolo. 19 ʻa Toloa, ki he 17 ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Pātelesio ʻOneʻone, ʻaka ko eni mei he laine mita 10 pē ko ia ʻa Foʻou. Mita 10 mei he laine ʻauti fakahihifo. 19 ʻa Toloa ki he 17. Fakamālō atu ki he PC Trading Services, Tonga Gas, ʻumaʻā foki ʻa e Frank's Enterprises. Sponsor ia ʻetau vaʻinga ki he efiafi ni. ʻOneʻone, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, nounou. Hapoʻi mai ia ʻe he kapakau ko ē ʻa Toloa, kati mai pē mei he lalo kolo. Taliʻi ia, homo e pulu ki muʻa, toʻo mai ia ʻe Pita Siale. ʻAlu e pulu ki mui kātaki. Toʻo mai ʻe Pita Siale. Sekeni ʻa Toloa. Laku mai he taimi ni kia Halaifonua. ʻIkai ke maʻu lelei Halaifonua. Kae pehē ʻe fakamaau te nau foki ki mui ki he laine mita 5 ko ia ʻa Toloa. Mita 5 ki he laine tatau. Ua e tautea. Ua e tautea, ʻe ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā e ʻuhinga e tautea. Tautea ia ʻe fakamaau ia ʻa Foʻou. Okay. Tēvita Taufa. ke ʻaka ki he ʻauti. Kakahi mai ʻa e Taufa, ʻikai ke ʻauti. Tali atu mei he 10 ia ko ia Toloa Pātele Sio ʻAniʻoni, leleʻi hangatonu mai ʻa Pātele Sio. Nounou atu ki heʻene fika valu kia Fale Papālangi. Tali ia Puketuʻu tuku hifo ki lalo ʻi muʻa pē he 22 ko ia ʻa Toloa. Tuku atu he taimi ni ki he huka. Kia Fau. Nau ʻuluaki ai. Tuku atu kia Vilisika Maʻake. Foki mai Maʻake ki he veʻe ʻuluaki. ʻAlu atu ki ai. Tekelele atu ia ha toenga fōueti ʻo nau mate atu ki he 22. ʻAlu atu he taimi ni. Ko e huka eni, ko Fau. Tuku atu e pulu he taimi ni kia ʻOneʻone, tolopu ʻa ʻOneʻone. ʻAlu atu māʻolunga e tolopu, ʻikai ke hū, hapoʻi mai e fika 11 ko ia ʻa Toloa. ʻO ne ʻakahi mai pē ia ki tuʻa. ʻO ʻauti, ʻa ia ko e lava kakato ai pē ia konga ʻuluaki ʻo e fainolo ko ia e Senior A. 19 ʻa Toloa ki he 17 ʻa ʻApifoʻou. 19 ʻa Toloa, 17 ʻa ʻApifoʻou. Tau mālie ko e fainolo ia, ke tau toe foki mai he konga hono ua. Ka tau kiʻi kolosi muʻa hē, ki he Tungī Colonnade, ʻo mai muʻa ʻa ʻetau ngaahi tuʻuaki mo ʻetau ngaahi fanongonongo, ka tau toki fakaʻosi ʻa e tau mātuʻaki fakaʻolomamata ko eni, vahaʻa ko ia ʻa Toloa pea mo e Kolisi ʻApifoʻou, fainolo eni Senior A, 19 ʻa Toloa, 17 ʻa ʻApifoʻou ʻi he mālōlō ʻa e taimi. Mālō ʻaupito loto. Lotu, foki mai ē. Mai ka ko eni hui mei hanga piki lalo. ʻAi atu ni ke tuʻu tona ke lo. Lotu, foki mai. ʻAmanaki ke fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ko e kai ʻoku kei taki e Kolisi Tongapou, ko e 19 ki he 17. Lotu. Mālō ʻaupito pea ko e ʻamanaki eni ki he konga fakaʻosi ʻa e fainolo ko ia ʻa e sīnia. Vahaʻa ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi ʻApifoʻou. Lolotonga taki ʻa Toloa ko e 19 ki he 17 ʻa ʻApifoʻou he mālōlō ko ia konga ʻuluaki. Lava atu ʻa e ongo timi fakatomo ʻosi ki loto malaʻe. Konga fakaʻosi e fainolo e ʻaho ni. Miniti ʻe 35 mei heni ʻe mahino ai ko hai ʻe hau ko ia. Miniti 35 mei he kick off, mahino ai ʻe hau ko ia ʻi he 2015. Ko fē he ongo timi ni, ʻe kei pukepuke nai ʻe ʻApifoʻou ʻa e hau ko ia ʻa e sīnia, pe ʻalu ia mo e tamaiki ko ia ʻa e Vaotā Koula. Hili ʻa e konga fakaʻosi ko e vaʻinga ni ʻe mahino ai ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e fainolo ni. ʻAlu hake ʻa ʻApifoʻou ki he tafaʻaki fakatonga. ʻI he tokelau pē ʻa Toloa, Pātelesi ʻOneʻone, Toloa patu faifā hake. Tali meʻa ia Taufa. Hafe ʻa Toloa, tukuʻi atu ia kia Halaifonua, ʻano ʻakahi mai Halaifonua. Fika 8 ko ia ʻa Toloa. Tali atu mei he faifā hifo kapakau 11 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mono hangatonu atu pē ki heʻene leʻo kolo. Leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou, Violeti Kolo kae ifi fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa Toloa. Pehē fakamaau naʻe ʻi muʻa e kau tuli mai ia ko ia mei he ʻaka ko ia Halaifonua. Pea ʻoku ʻikai ke toe taimi ʻa ʻOneʻone ia ʻosi tuhu ia ki he kolo ke nau ʻaka ki ai. ʻAka ko eni mei he 22. 22 ko ia ʻa Toloa, mita 19 mei he laine ʻauti fakahihifo. Lolotonga ko ia ʻoku 19 ʻa Toloa, ki he 17 ʻa ʻApifoʻou. Pātelesi ʻOneʻone. Manga atu ʻa ʻOneʻone. ʻAkahi. ʻO hū. Ngaʻunu hake ai ʻa ʻApifoʻou ia 20. 20 ki he 19. 20 ʻa ʻApifoʻou ki he 19, kuo foki ʻa ʻApifoʻou ʻo taki. ʻUluaki miniti ʻe 2 ko ia ʻo e konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga ni. Fainolo eni ʻa e Senior A, taha hake ai ʻa ʻApifoʻou ʻo 20, 19 ʻa Toloa. Tēvita Taufa. Tolopu atu ki he faʻahi fakahake. Tali mai mei ai ʻa Hui, Sālesi Hui. Fika 5 ko ia ʻa ʻApifoʻou, nau ʻuluaki ai. Tukuʻi mai he taimi ni kia ʻOneʻone, tolongi fakalaka mai ʻOneʻone. Ki he senitā Vaihū, mono mai Vaihū, kuo ʻosi hū mai ʻa Violeti Kolo ia. ʻOange ki ai ʻo nau fakamaʻu ai pē he ʻuluaki. Fakafoki atu ki loto, Vilisika Maʻake. Fetaulaki ai mo ʻIsileli ʻIsitolo, tali ʻo tō ki lalo. Nau ʻuluaki ai pē he 10, foki atu ki he fika 7. Tau pē fika 7 ʻo vilo mai ʻo toe ʻalu atu ki he tifeni. Puke ia ai ʻe Toloa. Feinga atu e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou ke nau holoki e molo ko eni. Holo hifo ʻo ʻuluaki. Siaosi Tonga kia ʻOneʻone. ʻAkahi māʻolunga mai ʻOneʻone ki he tafaʻaki ʻa Toloa, ʻikai ke maʻu lelei ʻa Lutua ka teka atu e pulu he taimi ni. Takai atu ʻa Lutua, toʻo mai pē mei loto laine tataʻo. Leleʻi mai ʻo ʻakahi ʻo ʻalu ʻauti. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni. Ka te nau laine ʻauti ai ʻo pulu ai ʻa ʻApifoʻou ia. Fakafuofua ki he mita 15 nai. Ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa, faʻahi fakahihifo eni. Pulu ia ʻa Tavite Fau. Laine ʻauti tokosiʻi pē ʻa ʻApifoʻou. Tolongi atu ia kia Sālesi Hui, tuku hifo ia Sālesi. Popi atu kia Fau, tami ʻa Fau ka ne huʻi atu, maʻu ia ʻe ʻIsileli ʻIsitolo. Puke ia ʻolunga. Tekelele atu ia he fōueti ʻo na tuku hifo pē ʻo ʻuluaki. Lako atu he taimi ni kia Fale Papālangi. Fika 8 ʻa ʻApifoʻou hū atu. Tali ia tō ki lalo. Siaosi Tonga. ʻOatu kia ʻOneʻone, tolopu ʻa ʻOneʻone. ʻAlu atu māʻolunga, kae afe ki he faʻahi fakahake ʻo hala. Hapuʻi mai ai Lutua, ʻateki mai pē ʻa Toloa ia. Mono Atelutua ki heʻene leʻo kolo. Kiʻi heke ʻa e leʻo kolo ko ia Toloa, tō ki lalo, tuʻu makape hake. Ofi mai eni ki he 22. Ruck tafaʻaki fakahake. Tukuʻi mai ʻe Taufa kia Lutua. Akahi mai ʻe Lutua, ʻikai ke ʻauti. Hapoʻi mai ia mei he loto 10 ko ia ʻa Foʻou ʻe Violeti Kolo. Violeti Kolo. Tangaʻi atu he tafaʻaki fakaʻosi. Mono mai he taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻOneʻone ka mole ki Toloa. ʻAteki mai pē ʻa Toloa ia. Sione Teaki, ruck. Pulu vave mai ki tuʻa, laku mai eni ki he fōueti, mono mai ki he matatolu fika ʻuluaki, mei ai kia Halaifonua, Halaifonua, tami Halaifonua, mono fakafoki mai ki loto kia ʻIsitolo, ʻIsitolo, tui foki ki lalo ʻi muʻa he 22, fai fakahifo eni, ʻalu e vaʻinga ki loto, ki he haafe, mei ai ki he fika 7, ʻalu atu mei ai kia ʻEteaki, ki he fika 14. Mate atu e pulu he tului ki fuka fakahake. Ofi atu pē ki he laini tataʻo. Laku mai ʻa Toloa he taimi ni. Timote Latu, hū atu, tali tō ki lalo. Piki vave mai pē ʻe he haafe, haʻu mei ai kia Halaifonua. Tami Halaifonua, Halaifonua, ki he laine tataʻo, tataʻo. Tangi noa Halaifonua. Fika 8 ʻa Toloa. Kiʻi moʻutuʻa ʻa Foʻou. Fesiofaki ko hai te ne tali e fuʻu siana lahi ko eni. Tami pē ʻa Halaifonua, hū atu. Toki tali ia, tō ki lalo. Ka ko e tō hifo pē he loto laini tataʻo, tataʻo. Toe foki ʻa Toloa ʻo taki. ʻAki ʻa e 24 ki he 20. 24 Toloa ki he 20 ʻa Foʻou. ʻAkahi ia ʻe Tēvita Taufa ʻo hala, kae taki ʻa Toloa ko e 24. 24 ki he 20 ʻa Foʻou. Tataʻo mālie ʻene fakahoko ia fika 8. Tangi noa Halaifonua. Pātelesi ʻOneʻone ke fakahoko e tolopu ki kofu. Tolopu atu ai ʻa ʻOneʻone, tō e pulu mafua hake, toʻo mai ia ʻe he huka ko ē Kolisi ko Tupou, nau fakamaʻu ai pē nautolu. ʻE ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ʻa Foʻou. Pea toe kiʻi holomui atu ai ʻa Foʻou ia ki heʻenau faahi malaʻe. ʻAkahi ia ʻe Tēvita Taufa. ʻAlu atu, ʻikai ke ʻauti. Hapoʻi mai ia ʻe he fika 8 ko ia ʻa Foʻou, ne leleʻi mai pē he tapaʻi laini fakahake. Pehē mai ʻo tau he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo he halfway. Laku mai ʻa Toloa he taimi ni, fika 7 eni, hū mai, maʻu ia he tifeni. Tekelele mai ia ʻe Tongatuʻa ki mui. Holomui mai pē ʻa Foʻou ki heʻenau loto 10, nau laku mai heni he taimi ni. ʻAteki atu e fōueti, Pouhila. Nounou atu e Pouhila kia ʻOneʻone. Offload mai ʻOneʻone ia ka ko Timote Latu eni ʻoku ne hapoʻi mai pulu maʻa Toloa, leleʻi mai ki halfway. Laku atu. Tēvita Taufa. Sio atu ki mui ʻoku kiʻi ʻatā, ʻakahi atu ki ai. Tō e pulu ʻo mafua hake, toʻo mai ia Violeti Kolo. ʻAkahi fakafoki mai Violeti ki he faahi ko ia Toloa. ʻAlu atu ia ʻo ʻauti. Holomui mai Toloa ki heʻenau loto laini mita 10. Te nau laini ʻauti ai, pulu ʻa Toloa. Laini ʻauti toko nima pē ʻa Toloa. Tolongi atu ia kia Tanginoa Halaifonua, nau fakamaʻu ai pē nautolu ia ʻi Molo. Molo atu ʻa Toloa he taimi ni. Lele mai mo e toenga ko ia e fōueti ʻo nau tokoniʻi e Molo, nau toe kiʻi tahaʻi atu. Tō atu e Molo ko eni ki he laini mita 10 ko ia ʻa Toloa. Kei ʻalu pē Molo ʻa Toloa. Ngāue atu e Molo ʻa Toloa he taimi ni. Kei lue pē Molo ʻa Toloa, ʻoku ʻi mui ia ʻIsileli Havea. Kae ifi e fakamaau. Pehē fakamaau naʻe ʻosi mapaki e molo ia ko eni, pea toe foki pē ʻo faʻu foʻou. ʻA ia naʻe ʻosi mapaki e konga kimui ia e molo. ʻA ia ko e taimi ʻoku mapaki pehē ni ai, ʻosi taimi leva ke toe ngāue atu. ʻA ia kapau te foki pē ia ʻo toe join e molo ko eni ʻo toe ʻalu foʻou, tautea ai. ʻAkahi mai ia ʻe ʻApifoʻou haʻo ʻauti ʻo ofi atu pē ki he 22 ko ia ʻa Toloa. Faʻahi Hihifo eni. Tavite Fau. Laine ʻauti toko nima pē ʻa Foʻou. Tolongi atu ia, hapuʻi mai pē ia ʻe Paula, lolohe atu hifo ki lalo ki heʻene haafe ʻo ʻalu atu mei ai ki he fika 7. Tā mei he fika 7 ʻa Foʻou ʻo hū atu. Tuku hifo ki lalo kae tauteaʻi. Free kick. Tokolahi ʻa Foʻou ʻi he laine ʻauti. Kamata tepi ʻa Sione Falepālangi ia maʻa Foʻou. ʻOku tuʻutuʻuni he kapiteni ʻe ʻOneʻone ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni. Pulu ia ʻa South Tonga maʻa Foʻou. Hū e sikalamu South Tonga lī atu. Takai mai mo e sikalamu tuku atu kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. Nounou atu ʻOneʻone ia. Fika 11, fika 11 eni ko ia ʻa Foʻou. Kei lele pē fika 11 ʻa Foʻou. Kei lele pē ʻo toki tuʻu mai pē mei he loto kolo tataʻo. Toe kiʻi tāpuha e fakamaau ia ko e fakatātaaʻi ko ē ʻalu ki ʻolunga ki he TV. ʻAi mahalo ko ʻene ʻuhinga pē ʻana ki he ongo fakamaau laine. Nau fetaulaki atu pē ki lalo kolo, nau tauʻaki kamukamu kotoa ai pē. Ifi ai pē ʻo tataʻo. Kapakau fika 11 ʻa Foʻou. ʻAlatini Vaihu, kātaki. Uiki Huʻakau. Uiki Huʻakau. Foʻi lako atu pē mei he, ʻalu atu pē mei he haafe mei he sikalamu. ʻAlu atu pē mei ai ki he fesi. Ki heʻene pē fesi ke lele ki tuʻa ka toki hanga mai ki loto monoʻi mai Huʻakau. Tokoto atu ai pē he loto laine tataʻo, tataʻo. Toe foki ai ʻa Foʻou ʻo taki. 27, 24. 27 ʻa Foʻou, 24 Toloa. Fainolo mātuʻaki fakahā mamata moʻoni, ʻoku ʻikai pē ke fie tukulolo ha taha e ongo timi ko eni. Tuʻu ko ia ʻa e kai, ʻalu hake ʻa Foʻou ʻo toe taki, 27, 24. Uiki Huʻakau foʻi mono atu ko ē ʻe ʻOneʻone ki ai. ʻOsi taha pē ʻene foʻi ʻalu atu. Tolopu atu ʻa Tēvita Taufa. Tali mai ʻa Tavite Fau pē mei he tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou mo e aʻu ki ai tifeni. Nau tekelele pē ʻo holo laki. Mono mai he taimi ni Vilisika Maʻake, ʻalu atu. Haʻu atu ki ai toenga ko ia ʻa e fōueti ʻo maluʻi e pulu, South Tonga, ʻalu ai pē he palaini, mono mai, Tavite Fau. Nau kiʻi taha atu ki he veʻe laine ʻauti, mono nounou mai he taimi ni ki he fika 7. Kia Lavaki ʻAtuekaho. Piki atu ai pē ʻa e fika 8 ia, Sione Falepālangi. Nau leleʻi mai tuku hifo ki lalo laki he laine mita 10 ʻa Foʻou. ʻOneʻone. ʻAkahi mai ki he veʻe 22 ko ia ʻa Toloa ʻoku tali atu mei ai ʻa Lutua. Toe maʻu pē Lutua ʻakahi māʻolunga ʻikai ko ha ʻaka lelei eni. Hifo hifo ia ʻoku hapuʻi mai ia ʻe Uiki Huʻakau. Mei he timi ko ia ʻa Foʻou ʻi he laine mita halfway. Tapaʻi laine fakahihifo. ʻI he laine halfway kātaki. ʻOneʻone. Toʻo e pulu pē mei he laki ʻo ʻakahi fakatō atu ki mui tuli atu ki ai fika 14 ko ia ʻa Toloa. Hapoʻi ʻo ne tuʻu he laine ʻauti ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni he mita 5 ki he laine tataʻo. Pea ko e pulu ia ʻa Foʻou. Fakatokangaʻi atu ʻe ʻOneʻone, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi mui he timi ko ia ʻa Toloa mei he leʻo kolo. Ne toʻo pē pulu ʻo fakatōʻi atu ki ai, teka pē, hapoʻi he kapakau ko Toloa tuʻu ai pē he ʻauti ka kehe. Laine ʻauti mita 5. Tavita Faumāfo, tolongi atu, ʻalu hake ki ai ʻene hua, tuku hifo, faʻu e molo. Tānaki e molo ko ia ʻa Foʻou ʻo lue. Lue atu e molo. Mamio e molo ka ʻoku kei lue pē. ʻAlu atu. ʻAlu atu e molo, holo he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe kiʻi tāpuha pē ʻa e fakamaau. ʻE ʻalu ki he TMO. Talaange he TMO tataʻo. Pea ko e TMO ko e fuʻu kamo pē ko ē ʻa e ongo fakamaau laine, ko e tataʻo ē. Toe aʻu ʻa Foʻou ki he laine tataʻo, lavaki atu e kaho, fika 7. Molo mālie ena fakahoko ʻe Foʻou. ʻIkai ke nau fuʻu hohaʻa, ke nau fuʻu tekelele, ko ʻenau kiʻi tānaki pē ko ē fakamāʻopoʻopo, lue. Feinga mai Toloa ke mioʻi e molo, mapaki pē konga ki muʻa ka kei ʻalu atu pē. ʻAlu hake e kai ko ia ʻa Foʻou, 32 ki he 24 Toloa. Pātelesio ʻOneʻone mei he laine mita ʻe 22, mita 8 mei he laine ʻauti fakahihifo. Manga atu ʻa ʻOneʻone, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻo hala. 32 ʻa Foʻou, 32 ʻa Foʻou ki he 24 Toloa. Mālie ʻaupito e fakatouʻosi ko ia ʻa ʻOneʻone. Neongo e pressure lahi ko ē ʻa e timi ko ia ʻa Toloa, lahi mo e fehālaaki ʻa Foʻou. Hangē ʻoku toe kiʻi fefeka mai e tifeni ko ia ʻa Toloa. Kei nofo pē ʻa Foʻou ia ke nau palani vaʻinga. Tēvita Taufa maʻa Toloa. Ke kick off. 32 ʻa Foʻou. 32 ʻa Foʻou ki he 24 Toloa. Tō atu ki loto ʻa e fika 19 ko ia ʻa Toloa, ʻa Samuela Nonu. Fetongi mai ʻa Kalafi Lutua ʻi he leʻo kolo. Taufa, tolopu atu. Hapoʻi mai ia ʻe he fika 6 ko ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou, nau fakamaʻu ai pē ʻi muʻa ʻi he 22. Ka kuo mole pulu ia ki Toloa he taimi ni, ʻateki mai pē ʻa Toloa. Haʻu he taimi ni pulu kia ʻIsileli ʻIsitolo. Langaʻi mai ʻIsitolo ki he tifeni, nau tuku hifo ia ai ʻo fakamaʻu. Ruck, ʻalu atu tafaʻaki fakahake. Tonga tuʻa, afe mai ki he tifeni. Puke tuʻu ia ʻolunga tuku hifo ki lalo, ʻosi tō atu e vaʻinga ki loto ʻi he 22. Taufa, haʻu mei ai kia Havea. ʻIsileli Havea. Laku mai he taimi ni kia Taufa, tolongi mai Taufa ki he sekeni, Siale, Pita Siale. Kei lele pē ʻa Pita Siale. Tō ki lalo nau ruck ai. Foki atu e vaʻinga ki loto. Fika 6 eni, haʻu mei ai ki he fika 7 kia Havea. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou, laku atu he taimi ni. ʻIsitolo, nounouʻi atu e fika 20. Tuku hifo ki lalo kei nounou pē. Nau toe ʻalu ai pē he palaini. Tanginoa Halaifonua, Tanginoa ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Toloa. Taha hake ai ʻa Toloa. 29, 32. 29 ki he 32. Tataʻo hono ua ia ʻa Tanginoa Halaifonua. Fika 8 ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e tau vaʻinga ni ʻe toki mahino pē ʻi he ifa lolongo ʻa e fakamaau. Tēvita Taufa ke fakahoko ʻa e ʻaka. ʻAlu hake Toloa 29 ki he 32. 29 Toloa, 32 ʻa Foʻou. Tēvita Taufa. Manga atu ʻakahi, ʻalu atu. ʻO hala. Kei tuʻu maʻu pē kai ʻa Toloa, 29 ki he 32. 29 ʻa Toloa, ki he 32 ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Tau mālie ko ia ʻaho ni ʻoatu e angalelei ʻa e Tonga Gas, PC Trading Services, ʻo maʻu foki ʻa e Frank's Enterprises. 32 29, kei taki ʻa Foʻou. ʻOneʻone, ʻe fakahoko ai e tolopu kikofu. Hanga ki he fakahahake ʻo tolopu atu ki ai, ʻalu atu māʻolunga tuli atu ki ai e toenga ko ē timi ʻa Foʻou. ʻAlu hake ki ai e taha kau vaʻinga ʻa Foʻou ʻo ne kaiʻasi mai e pulu Sālesi Hui. Nau faʻo pē laki ai. Mono mai he taimi ni ki he sekeni ko ia ʻa Foʻou. Tuku hifo ki lalo he veʻe 22 pē ko ia ʻa Toloa. Siaosi Tonga. Toʻo mai e pulu, tami pē ʻo toe hū atu ki he veʻe laki ʻo maʻu ia ʻe he timi ko ia ʻa Toloa, tuku hifo ki lalo nau laki ai pē ai. Takai māʻoneʻone ʻo hafe. Mono ʻi atu ki Vilisika Maʻake, nau fakamaʻu ai pē mo e fōueti ai, nau tekelele atu. Tau ki tifeni, faʻo ai e molo, holo hifo taimi ni. Toe mapaki mai pē mo e foʻi toko tolu he tafaʻaki ka kuo tolopu atu ʻa ʻOneʻone ia, ʻalu atu, ʻalu atu ʻo hala. ʻIkai ke ola lelei ia e feinga tolopu ko ia ʻa Pātelesio ʻOneʻone. Tolopu 22 ke fakahoko ʻe Toloa. Monoʻi mai pē ki he huka, tepiʻi pē ia e laine ʻo nau laku atu ai pē tafaʻaki fakahahake. Tanginoa Halaifonua, ʻakahi mai ki mui. Kae ʻalu hangatonu pē pulu ia ʻauti. Pea te nau foki mai pē ʻo laine ʻauti e mita 10 ko ia ʻa Toloa. Tuʻo ua eni hono ngāueʻaki ʻe Toloa e meʻa ni. ʻIkai ke nau tolopu lōloa ka nau tepiʻi pē pulu ʻo ʻova he laine mita 22 nau laku mai ai pē. Pea ke teuteu atu eni ki he laine ʻauti. Faʻo fakahahake, laine mita 10 ko ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Tavite Fau maʻa Foʻou. Tolongi mai ia, ʻalu hake ki ai e hua ko ia ʻa Foʻou, tuku hifo, faʻo e molo. Holo ʻa e konga kimuʻa ko ia e molo, ka kuo ʻosi haʻu e pulu ki mui. Tuku mai ki he fesi, ʻOneʻone, ʻOneʻone, hū atu. Fakamaʻu ai pē ia ʻOneʻone, taimi ni e timi ko ia ʻa Foʻou. Nau tuku mai pē ki he tafaʻaki fakahihifo ki he sekeni. Haʻu mei ai kia Violeti Kolo, Violeti Kolo, Violeti Kolo. Hū ʻa Violeti Kolo. Kei lele pē ʻa Violeti, haʻaki ki lalo, tō ki lalo. ʻI he loto 22 ko ia ʻa Toloa. Mono mai he taimi ni kia ʻAtuekaho. ʻAlu atu mei ai kia Vilisika Maʻake. Aʻu atu ki ai mo e toenga ko ē fōueti ʻo nau tekelele atu ia. Mole pulu ki Toloa he taimi ni kae ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau. Ko e meʻa ʻoku ko ia. Tautea. Tautea e fakamaau ʻa Toloa. Ko e kola. ʻAki e kola. Pehē ʻe Pātelesio ʻOneʻone te nau toe ʻaka pē ki he ʻauti. Ngalingali ʻe toe ʻai ha foʻi molo. Ko e tali ko eni ko ia Violeti Kolo. Feinga mai masi Toloa ke ne haʻaki ʻa Violeti Kolo, toe teke atu ia e kolo. Toe ala ai masi ia he kola. ʻO haʻaki ai ʻo nau ʻalu hifo ai pē ki lalo. Tautea ia ʻe Toloa. Laine ʻauti, mita 5, pulu ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻa Toloa, laine ʻauti kakato pē eni. Tolongi atu he huka, ʻalu hake ki ai ʻene hua, tuku hifo. Tānaki e fōueti, nau molo. ʻAlu atu e molo. Holo konga kimuʻa e molo. Afe e molo he tafaʻaki fakatoʻohema, ʻalu atu. Hangē ʻoku kiʻi pikisia e molo. Mapaki atu e taha kau vaʻinga, ʻalu atu kae nounou pē. Toe foki mai, sikalamu. Sikalamu mita 5. Sikalamu mita 5, fakatokanga e fakamaau ki he kapiteni ko ia ʻa Toloa. ʻA ia naʻe fakatokangaʻi naʻe ʻi ai ha maumau lao ʻi he molo ko eni, naʻe toki ʻosi. Kehekehe. Nau toe foki mai pē ki he sikalamu. Sikalamu mita 5, pulu ʻa Foʻou. Tuʻu ko ia e kai. 32, 19. 32 ʻa Foʻou, 19 ʻa Toloa. Fakataki, 32, 29. 32, 29. Hū e sikalamu. Siaosi Tonga maʻa Foʻou, ʻi atu pulu taʻofi mai ia ʻe Sione Fakapālangi. Naʻa takai mai pē naua he palaini, Siaosi Tonga, tami, hū atu, tali ʻo ʻalu ki tuʻa. ʻAuti. Mālie ʻaupito hono lau ʻe he kau lusi ko ia ʻa Toloa e tifeni ʻi he haʻu ko eni ʻa Fimivalu Hiva ʻi he palaini. Pulu ʻa Toloa, laine ʻauti mita 5, ʻi he laine tataʻo pē ko ia ʻa Toloa. Tolongi atu ia kia Halaifonua, heuʻi mai ʻa Foʻou. ʻAsi mai pulu ʻa e tafaʻaki ʻa Foʻou, kae tautea free kick, tokolahi ʻa Foʻou ia ʻi he laine ʻauti. Tepiʻi pē ia Tēvita Taufa. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki fakahahake, tali atu mei ai ʻene kapakau ʻana, hapoʻi ai pē mo e aʻu atu ki he tifeni, ka kei lele pē kapakau ia ko ia ʻa Toloa. Nau tekelele mai ai pē ia ʻo holo hifo ʻi he 22. Ka ʻoku puke mai ia ʻe he taha kau vaʻinga ko ia ʻa Foʻou e pulu. Ngali kuo mole, ʻio, ʻasi mai pulu tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou, mono atu. Pou ʻUhila, mono atu ki heʻene kapakau. Foki mai ki loto, ʻikai ko Violet Kolo ko e leʻo kolo. Tafaʻaki fakahahake ʻene malaʻe. Foki mai taimi ni kia ʻOneʻone. Mono atu ki heʻene kau fōti ke nau. Kae kehe, ka kuo mole pulu ia, Halaifonua, faʻo pasi. Tali ia tō ki lalo. Laine mita 10 ko ia ʻa Toloa, tautea ia ʻa Foʻou, ʻikai ke tukuange e tangata he tēkolo. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe Taufa. ʻUluaki Taufa. Tolongi mai ia ki he kapakau fika 14 ko ia ʻa Toloa. Foki atu ki loto 14 ko ia ʻa Toloa. Kei lele pē, tali e tō ki lalo, makape toe ʻalu atu. Mono mai pulu he taimi ni, aʻu ki ai toenga fōti. Vahaʻa e 10 mo e 22 ko ia ʻa Foʻou. Tēvita Taufa. Tuku ia atu he taimi ni ki heʻene fika 20. Langaʻi hangatonu atu ki he tifeni ʻa Lotau, nau tekelele atu ia. Holo hifo. Ofi atu ki he tafaʻaki fakahahake. Kei pulu pē ʻa Toloa. Foki mai he taimi ni kia ʻIsileli ʻIsitolo, tami pē ka ne hū atu. Kei maʻu pē Toloa e pulu. ʻAlu atu he taimi ni kia Pita Siale, Pita Siale, hū atu. Tuku hifo ʻa Pita Siale he laine mita 22 ko ia ʻa Foʻou. Foki mai he taimi ni, Tēvita Taufa, monoʻi atu kia Havea, ʻIsileli Havea. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Foki mai he taimi ni e vaʻinga, tolongi mai pulu ka ke maʻu lelei ia ʻe he 19 ko ia ʻa Toloa ka ne toe takai atu ʻo toʻo, nonu. Tapaʻi laine fakahihifo. ʻAlu atu Tēvita Taufa, hāfeʻi mai pulu ki heʻene hāfe, ki heʻene huka. Kia Filikitonga, mei ai kia Havea. ʻIsileli Havea, pulu vave atu ki tuʻa. ʻIkai ke sai ia laku, kau toʻo mai ʻe Tanginoa. Tanginoa ne monoʻi nounou atu pē kia Pita Siale, Pita Siale. Tukuʻi atu ki tuʻa, ka ko e kapakau ia ʻa Foʻou naʻa ne lī mai ki ai. ʻAteki mai pē ʻa Foʻou ia, Violeti Kolo. Tali ia tō ki lalo. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. Tuku mai he taimi ni kia ʻOneʻone. ʻAkahi māʻolunga mai ʻOneʻone. Haʻu e pulu, tali mai mei ai ʻa Samuela Nonu, ʻikai ke ne maʻu lelei. Teka mai pulu ia. Kae tautea e fakamaau ia ʻa Toloa. Knock on ka naʻe muʻa e masiʻi ko ē naʻa ne hapoʻi e pulu. ʻOku ou ʻilo mahalo naʻe fakakaukau pē masiʻi Toloa sai ange ke ne hapoʻi. He naʻe ʻosi taha mai ʻa ʻOneʻone ia ki ai. Kapau naʻe ʻikai ke hapoʻi e masiʻi Toloa ʻe ʻalu ʻa ʻOneʻone mo e pulu. ʻA ia ko e knock on ʻa Samuela Nonu, teka mai pulu ki muʻa, toe hapoʻi pē ʻa e masiʻi Toloa ke vaʻingaʻi. Tautea ia e fakamaau ia ʻa Toloa. ʻIkai pē ke fie tukulolo ha taha he ongo timi ni. Ko e lele mālie naʻe fakahoko ʻe Pita Siale tafaʻaki fakahahake. Ka ko ʻene hanga mai ke mono mai pulu ki heʻene kapakau, tapaʻi laine, tā ko ē ko e kapakau ia ʻa Foʻou. Fetongi atu e fika 20 ko ia ʻa Toloa. Taniela Hūfanga. Hū mai ki tuʻa ʻa ʻIsileli Havea ia. ʻAlu atu mo e 16 ʻa Toloa. Fetuani Kula. Tonga ko ia ʻoku fai tokanga ki he taha kau vaʻinga ʻa Foʻou. Hangē tā ko e fika 11, Uiki Huʻakau. ʻIkai ke laveʻi pe ko e hā e tuʻunga ko ia e taimi. ʻAkahi mai ʻa ʻOneʻone, haʻu ʻauti. Tautea ia Toloa. Laine ʻauti ko eni he vaʻinga mālie, vahaʻa 10 mo e 22 ko ia ʻa Toloa, tafaʻaki fakahihifo eni. ʻA e meʻa foʻou ʻe fakahoko heni. Nau laine ʻauti nounou pē. Tokosiʻi. Tolongi atu ia kia Huihui, ʻikai ke ne maʻu lelei. Kae mole pulu he taimi ni ki Toloa. Vaʻinga mai Toloa he taimi ni. ʻUluaki Taufa, mono atu kia Sione Tongatuʻa. Taufa, pulu vave atu ki tuʻa ki he fika 6, ʻalu atu mei ai kia Pita Siale, Pita Siale, tolongi atu kia ʻEteaki, ʻEteaki. Ka ko senitā, senitā Toloa. Takai mai he tafaʻaki fakahahake ʻo ne ʻakahi fakatō mai ki loto. Hapoʻi ia ʻe he 11 ko ia ʻa ʻApifoʻou, mei he loto 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou, Viki Huʻakau. Nau faʻo ai pē ʻa e ruck ai. Siaosi Tonga, tukuʻi mai kia ʻOneʻone. ʻAkahi fakafoki mai ʻOneʻone. Toe foki mai e pulu ki he laine mita 10 ko ia ʻa Toloa, Samuela Nonu. Toʻo mai pulu. Leleʻi mai ʻo tami pē ka ne toe hū mai. Maʻu lelei ia he tifeni ko ia ʻa ʻApifoʻou, tuku hifo ki lalo he laine mita 10 ʻa ʻApifoʻou. Kei maʻu pē Toloa e pulu. ʻUluaki taufa, haʻu he taimi ni ki he senitā ko ia ʻa Toloa. Mei ai ki he kapakau fika 14 ka Sione ʻEteaki. Foki atu ki loto. Kiʻi fakalaka atu ʻa e vaʻinga muʻa ʻi he 10, tapaʻi laine fakahihifo eni. Foki atu ki loto. ʻUluaki taufa, kia Tanginoa Halaifonua. Pulu vave atu ki tuʻa ki he fika 20. ʻAlu atu mei ai kia Pita Siale. Pita Siale leleʻi mai ki he tifeni, hanga mai, ne offload atu ki tuʻa ki he kapakau fika 11. Foki mai 11 ki loto. Taliʻi ia tō ki lalo. Nau ruck. Haʻu mei ai kia Taufa. Taufa. Tolongi mai he taimi ni ki he kapiteni. Mei ai ki he hafe. Haʻu mei ai kia Tanginoa Halaifonua. Tuku hifo ki lalo, mita 10 ki he laine taʻo, popi hake kae maʻu lelei ia ʻe he taha kau vaʻinga Toloa, knock on. ʻAkahi mai ia ʻe he timi ko ʻApifoʻou, haʻu ki he tafaʻaki ko ena Toloa, ka pehē fakamaau te nau foki nautolu. Foʻi popi hake ko ia Halaifonua. ʻIkai ke maʻu lelei. ʻIkai ke maʻu lelei he hafe ko ia Toloa. ʻIkai ko e hafe, ko e fika 16. Mioko Mafi. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Mioko Mafi. Ka ko e popi hake ko eni mahalo ko e mita nai ʻe 8 pe 10 ki he laine taʻo. Tuʻu ko ia kai, 32 ʻApifoʻou, ki he 29 Toloa, 32, 29. 32 ʻApifoʻou, 29 Toloa. Sikalamu, mita ʻe 7 ki he laine taʻo ko ia ʻApifoʻou. Tapaʻi laine fakahihifo, mita 5 ki he laine ʻauti. Siaosi Tonga maʻa ʻApifoʻou. Hū e sikalamu he taimi ni. Siaosi Tonga lī atu. Hafe mai e fale papālangi kia ʻOneʻone, ʻakahi mai ʻOneʻone. Haʻu e pulu ʻalu ʻauti. Toe kiʻi holomui mai ʻa Toloa. Ki he laine mita 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Tolongi atu ia fika 20 kia Halaifonua, tuku hifo ki hafe, ʻalu atu kia Taufa, Taufa kia Siale, mono nounou atu ʻe Siale ki heʻene fika 6. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe knock on ia Toloa. Mei he foʻi ruck fakamuimui ko eni. Knock on ia Toloa. Pea te nau sikalamu ai pē ʻi he laine mita 10 ʻa ʻApifoʻou. Toe pē ʻa e lau miniti, 32 ʻApifoʻou ki he 29 ʻa Toloa. He vakai ko eni ʻa e motuʻa ni mahalo ko e timi pē ko ē te ne fokotuʻu e poini vave taha mai. ʻE taʻeʻalu ai pē mo e ikuna. 89 atu ai pē tafaʻaki fakahahake. Siaosi Tonga pē mo e fika 8. Mono mai mei ai kia ʻOneʻone. ʻOneʻone kia Violeti Kolo. Tapaʻi laine hake Violeti Kolo. Tafaʻaki fakahahake. Afe mai ki loto. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ai. Violeti Kolo ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Ngalingali, ko e foʻi faʻo ia ki he puha mate. ʻI foʻi 89 pē. Fika 8 ki he hafe, ʻi he palaini, hafe ki he fesi. Pea fiu tuli mai he kapakau ia ʻa ʻApifoʻou, kuo ʻuluaki muʻa mai ʻa Violeti Kolo, ʻe tukuange atu ki ai ʻe ʻOneʻone. Pea ne pehē atu pē ko ia aʻu ki he 22, afe mai ki loto, ʻosi tō ange ʻa e ongo tama Toloa ia ki tuʻa. Haʻu ai pē ki he veʻe kolo tataʻo. ʻAlu hake ʻa e kai, 37, 29. 37 ʻa ʻApifoʻou, 29 ʻa Toloa. Toe ʻa ʻaka fakahū ke fakahoko ʻe Pātelesio ʻOneʻone mei he 22. Manga atu ʻa ʻOneʻone ʻo ʻakahi. ʻO hū. 39 ki he 29. 39 ʻApifoʻou ki he 29 Toloa. Tātāʻi pē ʻa e taimi. 39 ʻApifoʻou, 29 Toloa. Ke maʻu ʻe Toloa e poini ʻe 10 ke fakatatauʻi e kai. Tolopu atu ʻa Tēvita Taufa. Taaʻi mai pulu ki loto e fika 6 ko ia ʻa ʻApifoʻou, tangai atu ki ai e taha kaveinga ko Toloa, piki e pulu ʻo nau ʻateki atu ai pē he tapaʻi laine ka tekeʻi ia ʻalu ʻauti. Laine ʻauti fakavavevave mai pē ʻa ʻApifoʻou ia. Lī mai ki loto kia ʻOneʻone, ʻakahi mai ʻOneʻone. Hapoʻi ia ʻe Tanginoa Halaifonua. Tami pē ʻa Halaifonua. Haʻu hangatonu ki he tifeni. Leleʻi mai Halaifonua, kei lele pē Halaifonua. Kei lele pē Halaifonua. Popi mai he taimi ni. Kae toʻo ia he masiʻi ʻApifoʻou. Mole pulu ki ʻApifoʻou he taimi ni. Tauteaʻi fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Fika 8 vaʻingamālie mo ʻena Toloa, ka kehe. Tepi ʻa Tēvita Taufa. Nounou ia ʻa ʻene fika 20. Taliʻi ia tō ki lalo. Mita 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Lako atu he taimi ni Tēvita Taufa. ʻAlu atu. ʻIkai ke maʻu ia Halaifonua kae toʻo mai ia he kapakau ko ia Talifaki. Foki mai vaʻinga mei he tafaʻaki fakahahake. Toʻo mai ia ʻe he fesi ko ia ʻa Toloa. ʻIkai, ko e hafe Talifaki. Tauteaʻi ia ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi pē ia he 22. Lako mai he taimi ni kia Tēvita Taufa. Fesi ʻa Toloa. Offload mai eni ki he taha ʻene kau fōueti kia ʻUlavalu. Feinga ʻUlavalu ke offload kae ifi e fakamaau. Toe tauteaʻi pē ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Fesi ʻa Toloa tepiʻi. Mono mai ki heʻene fika 16, Mioko Mafi. Afe atu ʻa Mioko Mafi ki loto. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou kei maʻu pē Toloa e pulu. Toe toʻo pē ia he fōueti ʻo toe ʻohofi atu kae pehē fakamaau ʻe knock on. Knock on. Kiate au kapau te u tānaki tuʻunga ʻa e vaʻinga lelei ko ia, ko e man of the match ko ia ʻa e vaʻinga ko eni, te u ʻave au ki he fika vala Toloa. Mei he kamata pē ʻo aʻu ki he ʻosi, tifeni, lele pulu, teʻeki pē ke holo ʻa Tanginoa Halaifonua ia. Kae kehe ʻoku kei muʻa foki e kai ʻa ʻApifoʻou. 39 29. Sikalamu mita 5 pulu ʻa ʻApifoʻou, Siaosi Tonga lī atu e pulu. Haafe mai pē ia he fika 8 kia ʻOneʻone, ʻakahi mai ʻOneʻone. Tali atu ʻa Samuela Nonu pē mei he loto 10, ʻikai ke ne maʻu lelei, kae teka pē pulu ia. ʻAlu ki tuʻa toʻo mai ʻe Samuela Nonu, toe lī mai ki loto, tali ia, homo pulu. Takai atu ki ai ʻa Violeti Kolo ia. ʻAteki atu ai pē ʻa ʻApifoʻou ia. Vahaʻa eni 10 pea mo e 22. Counter ruck mai ena Toloa, mole pulu ki Toloa he taimi ni. Tautea e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. ʻIkai ke hapoʻi lelei ia ʻe Samuela Nonu, kae teka atu ko e pulu ko ē ke ʻalu ki he laine ʻauti, toe lele atu pē ia lī mai ki loto. Ko ʻene tafoki mai ko ē ke ne lele mai ko ē ki he pulu, mo e aʻu atu e masiʻi Toloa tali e homo e pulu, ʻo haʻu ai pē ʻa ʻApifoʻou, kae kehe. Mole faingamālie ʻa ʻApifoʻou ko ia. Nau sikalamu. Ifi atu e taimi kakato mei tuʻa. Pulu fakaʻosi. Pulu fakaʻosi. Tautea e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi pē ia e hafe talifaki ko Toloa, lako atu, ʻUlavalu. Mono atu e ʻUlavalu ka ne tami pē ʻo toe foki mai ki loto. Feinga mai ʻApifoʻou ke tāmateʻi e pulu, knock on. Toʻo ai pē ia ʻe Siaosi Tonga ʻo tolongi ki tuʻa, ka ʻoku tautea foki hono tolongi ʻona e pulu ki tuʻa. Toe tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Toe tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Tepi mai Tevita Taufa, laku mai. ʻIsileli ʻIsitolo, kapiteni faingamālie ʻa Toloa. Nau toe ʻateki atu ai. Laku mai ki tuʻa he taimi ni ki he fika 20. Haʻu mei ai kia Tanginoa. Tanginoa, Halaifonua. Tuku hifo ki lalo, mita 15 ki he laine tataʻo. Mole pulu he taimi ni ki ʻApifoʻou, kae ifi fakamaau ia, tautea ia ʻApifoʻou. Tautea e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Pe ʻe tataʻo, pe ko e hā pē tūkunga ʻoku ʻi ai e fanga foʻi pulu fakaʻosi ko eni ka kuo ʻosi mahino e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e Tau Silani. Nounou atu ʻa Pita Siale, hū atu ʻa Pita Siale. Nounou pē. Tānaki mai fōueti ko Toloa, fiemaʻu ʻe Toloa, neongo e ʻulungia, kae fakaʻosi lelei ʻaki pē ha foʻi tataʻo, toe ʻohofi atu. Kei nounou pē. 39, 29, 39 ʻApifoʻou, 29 Toloa. Ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ia ʻApifoʻou, tuli kāti engenga mai e tokotaha mei he timi ko ia ʻApifoʻou ki tuʻa. Ka ʻikai ke fuʻu loko haʻane uesia ʻana ia ki he ola. ʻIkai, hao pē he tuli kāti engenga. Fika 6 Ulaavalu, tepiʻi, lī atu. Toe kiʻi ulo ʻaupito e tifeni ia ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mita 5 eni ki he laini tataʻo, mona taimi ni Tevita Taufa, tami pē ʻa Taufa, lī atu. Toʻo mai ia ʻe he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa ʻApifoʻou, ka naʻe tā ia ʻe he taha e kau vaʻinga ʻa ʻApifoʻou e pulu mei he nima ko ia ʻa Tevita Taufa. Toloa, tepiʻi ia ʻe Taufa, tami pē ka ne monoʻi atu kia Pita Siale, toe hū ia ʻa Pita Siale, taliʻi ia puke ʻi ʻolunga. Tuku hifo he lalo kolo ka kei nounou pē, nau laku atu he taimi ni, Tanginoa Halaifonua, Tanginoa Halaifonua, tekelele atu e toenga timi, nau holo hifo ki he laini tataʻo. Kei nounou pē. Puli ʻa e pulu. ʻIkai, tataʻo. Tataʻo mālie ko ia. Fika 6. Ulaavalu, ʻalu hake ʻa Kaio 34 ki he 39. ʻA kuo ifi atu foki e taimi kakato. 39. Ko e fānau ako eni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, kuo fiu pukepuke mai ke nau mavahe mei malaʻe kae fakahoko ʻa e ʻaka fakahū. 34 ʻa Toloa ki he 39. Toe ʻa e ʻaka fakahū ke fakahoko ʻe he fesi ko ia ʻa Toloa. ʻA kuo ʻosi foki ʻa e taimi. 34, 39. ʻIkai ke kei lava taʻotaʻofi ʻa e fiefia ko ia ʻa e fānau ako Kolisi ʻApifoʻou. ʻAkahi ʻa Tevita Taufa ʻo hū. ʻAlu hake Kai. 39, 36. Kakato ia ʻa e taimi. Pea kuo fakapapauʻi ai pē ʻa ʻApifoʻou ke toe hoko ua atu ai pē Sila he taʻu ni mei he taʻu kuo ʻosi. ʻI he tau mātuʻaki fakalūmamata moʻoni, ka neongo ia naʻe ʻikai ko ha mālohi faingofua ʻi he fakafepaki mālie naʻe fakahoko ʻe he fānau ako ko ia pe ko e timi ko ia ʻa e Vaotā Koula. Lava kakato ia he taimi, 39, 39 ki he 36. Mālohi ʻa ʻApifoʻou, pea ko e kakato ai pē ia ʻa e kotoa e toʻu vaʻinga ko ia e taʻu ni ʻi he tau fakaako. Ikuna ʻe ko e Kolisi ʻApifoʻou ʻa e grade 1, 2, 3, 4 mo e 5, ikuna ia ʻe Toloa. Pea ko e senior leva, ikuna ia ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Senior B, ikuna ia ʻe ʻAtele. Tā ko e kakato ia ʻa e toʻu vaʻinga ʻo e taʻu ni. Fakamālō atu pē foki ki he ngaahi kautaha sponsor, mālō muʻa e tokoni lahi ʻetau fononga mai ko ia he toʻu vaʻinga e taʻu ni. Lava ai ke tau ʻinasi mo e kāinga ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu, ʻi he ngaahi vaʻinga mālie ko ia mei he Paʻake Teufaiva, pea ko ʻene kakato eni, ʻoku tā tuku ʻaki ia hono ikuna ʻe he timi ko ia Kolisi ʻApifoʻou ʻa e Kolisi ko Tupou he fainolo ko ia e senior, ʻaki ʻa e kai ko e 39 ki he 36. Kakato ai pē ia e fakamafola mei he Paʻake Teufaiva, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fakamafola makehe ʻi he efiafi ko ia ʻo e ʻaho ni. Taimi hoko ʻa e 7 pea ofi ki ai, ʻe fakahoko ai ʻa e feʻauhi sivi ifi, Ka ko ia foki ʻetau ngaahi tuʻuaki mo ʻetau ngaahi fanongonongo, ka tau foki muʻa hē ki he Tungī Colonnade ke fakakakato atu ʻa e ngaahi fatongia ko ia, pea tau talitali ai pē ki he sivifi. Fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē, mo kinautolu e kau poupou, kae kautaha sponsor, Frank's Enterprises, PC Trade and Services, Tonga Gas, pea mo kinautolu kotoa pē naʻe poupou mai ki he fakamafola ko ia ʻo e vaʻinga pē mei he Paʻake Teufaiva. Fakafofongaʻi atu hoa ngāue he ʻaho ni, ko Manatauape, ko au Falemafeaki, ka tau foki leva hē ki he Tungī Colonnade, mālō ʻaupito. Palōmesi Siale. Ko e sipoti ko e ikuna mo e ʻulungia. Ko e mou fakamālō atu, ko e lava e fatongia ʻo e fakamālō lahi ʻaupito atu. Kole ki he kapiteni, ko e timi ʻo Kolisi Foʻou. Ava mo kātaki fakapatesia, mo fakamakamaka. Haʻu pē ke mou tau fakataha pē, mo e fānau ʻo e Kolisi Foʻou. Lava e vaʻinga, ʻai pē tau kei melino, tau fiefia. Fakaʻamu atu ki he fakafalala ʻo e ʻaho ni, ʻe Minisitā ʻo Sipoti, ko e kole ke u hūfanga pē he fakatapu kuo aofaki he ʻaho ni, kae fakakakato ange ʻa e polokalama ni. Ko e hangē ko e meʻa ʻi he fakafalala ni, ko e lava kakato eni ʻa e feʻauhi, pea ko e taʻu ni naʻe ʻi ai ʻa e kalasi ua, ko e tier ua, ko e tier one eni, ko e senior A eni ʻo e ʻaho ni. Pea ko e ngaahi pale, ko e feʻauhi ko ē ʻa e tier ua, ko e ua ne ikuna ia he Kolisi Tailulu. Ko e kapau ʻoku fakafofonga eni e Kolisi Tailulu, kātaki ʻo lava mai ke maʻu atu ʻa e pale ʻo e feʻauhi ʻa e ngaahi timi senior B, ko e tier hono ua. Ua fakafofonga ko e Kolisi Tailulu. Kapau ʻoku ʻikai ko e ikuna ʻo e ipu ʻo e feʻauhi ko ia, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Timi fika ua ʻa e Kolisi Tonga. Mālō. Mālō, mālō, ʻikai ke ʻi heni ʻa e ongo timi ko ia. Ko e feʻauhi leva ʻo e taʻu ni ʻa e ngaahi timi senior A, ne feʻauhi e timi ʻe fitu. Pea ne aʻu mai ki he top four ʻa e timi ʻe fā, ko e tolu ne māhanga ai ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e timi ʻa e Kolisi Lavengamālie. Kātaki ʻo fakasiosio mai kau mena fakafofonga, ka mei he timi ʻa e Kolisi Tonga. Mai Kolisi Lavengamālie. Kapau ʻoku ʻikai. Pea ko e ua ʻi he feʻauhi, hangē ko e kuo mou meaʻi he ʻaho ni, kuo ikuna ia he fānau ko ē mei Kolisi Kotupou. Kātaki ʻo fakasiosio mai e kapiteni, ʻIsileli Solo, maʻu e pale. Vaʻinga mālohi, vaʻinga lelei, vaʻinga fefeka he ʻaho ni. Ikuna e pale hono ua e kapiteni, ʻIsileli Solo, maʻa e fānau ko ē mei Kolisi Kotupou. Kātaki ʻo fakasiosio fakaʻosi mai, ʻIsileli Solo. Ko e timi ʻa e Kolisi Kotupou. Ko e ikuna ʻo e feʻauhi ʻo e 2015. Ko e hau ia ʻi he 2015, ʻi he feʻauhi fakahoko ʻo e Vaʻa Tongatapu, ikuna ia ʻe Kolisi ʻApifoʻou. Kātaki ʻo fakasiosio mai, fakasiosio ʻOneʻone. Kae ʻumaʻā e fānau ko ē mei Kolisi ʻApifoʻou. Kuo nau toe ikuna ʻa e feʻauhi ʻo e 2015. Foaki ki ai ʻa e ipu, ko e ipu ko ia ko e ipu ko e meʻaʻofa ʻe O.P. Samate Junior. Ko e ipu ʻa e fakataha sea pea mo e fakataha kau puleako. Tauʻi fakataʻu ia, fakataha pea mo e ipu ʻa e kōmiti foaki ia maʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō ʻaupito, kātaki ʻo pasipasi mai ʻa ʻIsileli Solo. Fakasiosio ʻOneʻone, pea mo e timi senior ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Fakamālō ko eni, fānau, mou kātaki foki ki lalo ʻo mou kole ki he fakafalala ʻo e ʻaho ni. Ke te fai ha meʻa, ke fai longoaʻa ki he tōʻonga ʻo e uafu taʻengata. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu ki he fakatapu ʻa e fai ʻo e taimi ni. ʻOku ou talitali fakamalumalu pē ʻa e Kōmiti Laulima Ako, Palesiteni Kōmiti Laulima Ako, fakamālō pē Sea, ki he Palesiteni, ʻi he fai poupou ʻa e maʻimoa, ka mo e fatongia mahuʻinga ko eni, ʻi he ʻaho ʻo e fānau. Pea fakafofonga pē muʻa e Palēmia ka mai, pea ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻi he poupou lahi fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau fakamoʻoni kotoa ki he vaʻinga mālie, ʻe Sea mo e Palesiteni, talu e Siokapulu ko eni, ko e talu e tau mālie ka. ʻO lava ʻo fakamoʻoni ki ai ʻa koe. Pea, ko e tuku fakaposa vaʻinga. Pea, ʻofa atu kapiteni. Vaʻinga lelei ka mo e tanga mata ka hona. Mālō lahi, ke pē ko e tenga nia lahi ka lelei. Pea, kai ko e ʻosi ena māmani, ko e tapo ʻo ka mo hoko atu. Tau mo lahi ki he, ko e lahi, kai na ka hoko, kapiteni e kona pou, ka mai ki ma pou. Congratulations ka mo e tala mo e moto. Kapiteni ka mo e kōmiti, ka ko la lahi ako, ʻoku fanongo lelei ki he meʻa ka hoko mai ki he fānau, ko e fānau ke fānau atu ki he fai ka fānau ki he ako. Ka mo e heni pē ka ʻōfisa he ʻaho ni, ka ngā ko ka ko fai sio, ka ke ngata pē ta fā, ta 6, ka fai ka ʻamu ke aʻu mai ki he ta 9, ʻa ia ʻoku tau fakamoʻoni ki he vaʻinga mālie ka ʻi ai he ʻaho ni. Pea, ko e fai ngāue ki ai ko e fā pē taʻu ni, ka ke fuʻu ua taʻu ni, fai leva sio ke fotu. Pea mo faʻafaʻa e kete ni ki he ʻakapulu. Pea ko e tui tau maʻu pē tautolu ʻa e taleni ki Tonga ni. ʻI ai pē ʻoku ʻamanaki ke fai ʻa e sipoti ua taha hiva ki Tonga ni. Pea, mo e ko e kāinga fānau vai mo e fānau atu. Ke maʻu e tau maluʻi ke fai ʻa e ua taha hiva. Maluʻi tau maluʻi tau, ʻo fai ngāue ki ai, ka mo e ngāue, ko e ngāue ngāue ke tenu sā, ʻe monūʻia e ngāue fononga ko e ngāue ka fai, ʻo te moto fānau, ke te ala, ko te ala, he fai ngā ka fai ʻaho ni, ka mālō lahi ke moto, ni ka monū, ʻe hoki ki he kau faiako ʻo ʻApulu, ʻo te mahalo ka fiefia ngā ʻa ka ko e ngāue la, ka hoko ki he kau faiako, ka ko e fakamālō lahi ke moto. Pea pē fāua, ʻo tala ʻo ke moto, moto, le leva fāua mālō. Fakamālō atu ki he fāfā ki he Minisitā ʻo Sipoti, fānau, ko e monū ē kuo tō mai ki he Minisitā, ke te ō pē ki he taʻu kahaʻu. Muʻa ka ko e pasipasi makehe, ʻa e Minisitā, ka ko e ʻofa, ke fai mai ki he maʻimoa ʻakapulu, tau fonua ni. Fakasiʻi ke kiʻi fakamanatu atu eni, ʻi heni ʻe tau kiʻi fili ʻe tau 14, 15, ka mo e 16 ʻapongipongi. Kole ke fakakakato ʻetau polokalama, fakatau lotu. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e tangataʻeiki puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu, fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu. ʻOmi ʻa e fakaʻofoʻofa ko eni. Pea mai e Minisitā ʻo e Sipoti, kau fakataha mo e Sea, kau puleako. Lava mai e ngaahi akoʻanga ʻa e fonua. Ke siʻi mātuʻa tauhi fānau. ʻO manako mamata ʻakapulu. Ngaahi kolisi tutuku. Ko e kakai kotoa pē naʻe fakafua ki he fai. Naʻe pehē ki he faingamālie ke tuku atu he ngāue ʻa e ngāue pē. fakamolemole kotoa pē. ʻOku feʻao kimautolu mo ʻemau fānau ʻi he ʻaho fakafiefia ko eni. Fakamālō atu, kakato ai pē he ʻaho ni. Ko e vaʻinga ʻo e 2015. Fakamālō atu ʻEiki, ko e ngāue tokoi ʻa e kau faiako. Kapiteni, kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga. Nautolu e talēniti. Fai ʻenau ngāue, ʻenau talēniti. ʻEnau ongosia ai. ʻI he kapu. Maʻu ʻe mautolu e fiefia. Maʻu mamata kiate kinautolu. Lotu pē ʻEiki, tāpuaki muʻa e talēniti ʻo e fānau ko eni. Maʻu ai siʻenau kahaʻu. Ko e meʻa tēpū ʻEiki, ke mau mālieʻia. Lāngilangi ai pē ʻAfiona. ʻAi ai foaki e talēniti. Ka mau mātuku mei he ngaahi fefaʻuhi ʻEiki. Mau fononga hao, mau fononga melino. Mautolu kotoa pē, ka ko ʻemau fānau. Mau tutuku. Fiefia kotoa pē ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻOmi faʻahitaʻu. Vaʻinga ke mau fiefia kotoa pē. Tāpuaki ʻOtua Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu ʻaloʻofa kimautolu. ʻAhi, mai ke no tangata. Mālō, fakamālō lahi ki he kau talanoa. Maʻa e sea e Fakatonu Puleako, ʻa e kau Puleako. Mālō, mālō pātoti mai, ʻa e fakafanongo ni, maʻa e kau Puleako, ʻo e kau fānau. Fakamālō atu, fakamālō atu, kapiteni ko Tupou. Mālō, mālō. Fakamālō atu, kapiteni ko Tupou. Mālō ʻaupito e vaʻinga. Mālō ʻaupito kau fānau mo e meʻa mai. Ko e ʻaho ko tautolu ʻi he taimi tatau ʻi he 2016. Mālō ʻaupito mo e meʻa. Okay, okay, sure. Kole pē ki he fānau ko Tupou, ke kātaki mai, ʻo tolonga mai ki he fānau ko Pulu. Kātaki mai fānau ako. Kole ki he fānau ako, fānau ako, mou lava kātoa mai ki muʻa. ʻE fakamanatu atu pē ki he kau fakafofonga ʻo e kōmiti, Mōnite, taimi tatau ai pē, ke tau ʻi he Kolisi Kuini Sālote pē. Kau fakafofonga, fakamanatu atu. Kātaki e fānau ʻo e Kolisi ko Tupou, tāpuaki pē ki lalo ʻi he meʻa ko ia, fakafofonga mai ki he fānau Pita Lahi, Pita Lahi.